Kënne mer ufänken, Paul? Ass alles ok? Leeft et? Voilà, dann e schéine gudden Owend alleguerten hei am Sall, och alleguer déi, déi äis dobaussen nokucken. Bon, ech mengen, ech muss äis entschëllegen, dass d'Sitzung d'lescht Kéier kuerzfristeg ofgesot ginn ass a verluet ginn ass, mee dat war aus Virsiichtsmoossnamen. Dofir huele mer dat dann haut no, wat viru 14 Deeg virgesi war. Et ass elo iwwert e Joer hier, säit mer mat der aktueller sanitärer Kris am gaange sinn, an et gesäit jo och nach esou aus, wéi wann et nach e bëssen domadder géing weidergoen. Et ass awer elo mol un der Zäit, fir, mengen ech, erëm eng Kéier deene Merci ze soen, déi iwwert all déi Joren do Dag fir Dag Onwahrscheinleches geleescht hunn, fir dass mer alleguerte bis elo gutt a gesond duerch déi Kris do komm sinn. Ech mengen allem virop dem Personal aus dem Gesondheetssecteur, déi e ganz grouse Merci fir hiren Asaz. Am Ufank hu mer hinne regelméisseg geklappt, a leschter Zäit ass et méi roueg ginn, mee si sinn nach ëmmer Dag an Nuet am gaangen, fir derfir ze suergen, dass e Maximum u Leit awer dat Ganzt iwwerliewen a fir sech ëm eis Gesondheet ze këmmeren. E ganz grouse Merci op dëser Plaz och nach eng Kéier un eis Regierung, mat un der Spëtzt eisem Premier an och eis Gesondheetsministesch. Ech mengen, zesumme mat hire Beamten hu si iwwert déi leschte Méint ganz Grousses geleescht, fir eist Land an eis Ekonomie um Lafen ze halen, fir derfir ze suergen, datt mer iwwert déi all déi Méint trotzdeem e Maximum hei zu Lëtzebuerg awer u Liewesqualitéit an u Fräiheeten haten, wat net iwwerall am Ausland esou de Fall war. An ech mengen, trotzt alle Kritiken an och a leschter Zäit Attacke vun de verschiddenste Säiten, hu si un hire Konzepter festgehalen a bis elo eist Land ganz gutt derduerch bruet. Der Madamm Gesondheetsminister wënschen ech op dëser Plaz, mengen ech, am Numm vun eis alleguerten eng ganz gutt Besserung. Mee och d'Servicer vun der Gemeng, deene wëll ech awer op dëser Plaz och e Merci soe fir hiren Asaz iwwert dat ganzt Joer. Wat och hei bei äis iwwert dat Normaalt erausgaangen ass, sief et an der Schoul, Maison Relais, och an eisem techneschen Déngscht, an eisen administrative Servicer, well trotz schwéiere Bedéngungen hu si fäerdeg bruet, all déi Zäit awer fir eis Awunner do ze sinn. Si hunn eis alleguerte gehollef, esou gutt duerch dat Joer ze kommen. A fir si war et och net esou einfach. Och fir eis Matbierger war et schwiereg, well vill vun hinnen hu sech missen ëmorganiséieren, wat d'Aarbecht ugeet, wat d'Kanner ugeet, och Leit, déi net hunn dierfen eraus, fir anzekafen. An ech wëll awer och hei emol eng Kéier soen, dass mer och ganz, ganz vill Mercië vu säitens vun eiser Populatioun kritt hu fir déi Hëllef, déi d'Gemeng hinnen an dëse Méint awer elo geleescht huet. Muss een och eng Kéier soen, et war op der Gemeng och net Business as usual. No baussen huet een dat vläicht net gesinn, mee och eis Servicer hunn deelweis missen doheem bleiwen, sief et well mer se net all matenee konnte schaffe loossen, duerch d'Raimlechkeete bedéngt, sief et well d'Leit och hu misse Congé pour raisons familiales huelen, fir sech doheem ëm hir Familljen ze këmmeren. An esou si mer am leschte Joer awer och op ongeféier 5.000 Aarbechtsstonne komm, déi och ausgefall sinn op der Gemeng. Mee mat der aktueller Impfcampagne gesi mer jo elo e bëssen en Enn vun där Situatioun. An deem Kader hu mer jo och deen Impftaxi do organiséiert, deen och ganz gutt ukomm ass bei eisen Awunner, déi sech och beluewen, dass déi Firma, déi mer domadder beoptraagt hunn, dat ganz gutt mécht. Bis elo ware 55 Faarte si bis elo gemat ginn, eng 64 Leit sinn dermat gefuer, fir sech impfen ze loossen an et sinn och elo nach eng Kéier 45 Faarten, déi am Moment elo nach reservéiert sinn. Voilà, am Moment, ech giff dann och nach generell awer och e Merci soen un eis Awunner, déi sech awer och, mengen ech, ëmmer disziplinéiert a verständnisvoll verhalen hunn an äis et och esou erlaabt hunn, fir dann dës méi komplizéiert Zäiten ze meeschteren. A mir mussen awer och weiderhin all zesummen, mengen ech, nach e puer Efforte maachen, äis weiderhin un déi sanitär Reegelen onbedéngt halen. An da wäerte mer an e puer Méint déi Kris hoffentlech gréisstendeels hannert äis hunn. Mir hunn an deem Sënn och elo e Rappell eng Kéier gemat un all d'Benotzer vun eise Gemengeninfrastrukturen, dass se sech wierklech mussen un all d'Moossnamen halen, well do huet een och elo gemierkt, dass et lues a lues dat alles erëm e bësse méi locker gehandhaabt ginn ass. Dat ass elo net, dat ass gutt gemengt, mir hunn hinnen einfach dee Rotschlo matginn an dass dat an Zukunft och erëm alles wäert méi strikt respektéiert ginn. Voilà, wat war elo lass zënter eiser leschter Sitzung? Den drëtte Mäerz hat de Schäfferot eng Entrevue mam Här Ralph Schroeder, dee fir de Centre socio-éducatif zu Schraasseg zoustänneg ass. Ech mengen, Dir hat och elo virun e puer Deeg gesinn, do war en Artikel am Lëtzebuerger Wort iwwert dee Centre socio-éducatif. Dat hu mir jo ëmmer d'Meederchersheem zu Schraasseg genannt. Do sinn awer elo zënter Mëtt d'lescht Joer si keng Meedercher méi do. Do si lo Jongen. D'Meedercher, déi sinn zu Buerglënster, well där waren der net méi vill, déi sinn, hunn déi puer Meedercher sinn op Buerglënster gesat, soudass elo hei dann Jongen zu Schraasseg sinn. Do, Dir hutt an der Zeitung och do gelies iwwert d'Problemer mat den Noperen. Do ass et esou, datt effektiv do hat d'Nopesch och Kontakt mat der Gemeng opgeholl virun enger Zäit. Do war fréier eng Clôture tëscht deem Meederchersheem an den anere Proprietéiten. Déi Clôture war bemol ganz faul a futti. Do huet déi Proprietärin dunn och gemengt, déi misst jo net onbedéngt do sinn. Dat war och alles gutt déi Zäit, wou dat Meederchersheem do war. Mee well elo keng Clôture méi do war, do waren déi Jongen, déi do sinn, do waren déi op hirem Terrain, sutzen déi bemol, well se och net gesinn hunn, datt do eng Grenz wier. Mee do ass de Staat am Gaang, do wäert eng Clôture hikommen. Dir hutt och gelies, datt de Staat géing plange fir do Bungalowen, also deelweis Chaleten op, Pavillon nennen se dat, opzeriichten fir déi Jonk. Dat huet den Direkter mer awer confirméiert, dass dat haaptsächlech fir Dräibuer elo mol prioritär ass, dass zu Schraasseg do elo keng konkret Planunge virleien, fir do elo där Pavillon do zu Schraasseg opzeriichten. Voilà, dee selwechten Dag hat de Schäfferot dann och eng Reunioun mat der Landwirtschaftskommissioun, wou mer verschidden Themae beschwat hunn, ënner anerem iwwert d'Moossnamen an eise Quelleschutzgebidder, wéi et do soll virugoen, wat een och do zesumme kinnt maachen. Mee generell hunn d'Baueren eis och hir Doleancen e bësse gezielt a mir wäerte elo gemeinsam mat hinne kucke fir fir déi eng oder aner kleng Problemer Léisungen ze fannen, mee och fir mat hinnen e bëssen, dass si e bëssen sech no baussen och e bësse besser weise kënnen, och e bëssen hir Problematik no baussen duerstelle kënnen. De véierte Mäerz hate mer eng Reunioun mat der Verkéierskommissioun an dem Klimateam, wou mer d'Bestandsopnam vun der Parksituatioun hei an der Gemeng an och vun der ganzer Parkproblematik virgestallt hunn. Do hate mer och verschidde Léisungsvirschléi, hu mer hinnen do och presentéiert fir déi puer Plazen, wou kleng Problemer sinn. An deem Kader ass och ganz kuerz eng Kéier d'Zon 30 hei virun der Dier virgestallt ginn. Mir waarde elo do nach op den Avis vun der Kommissioun. Si sollen eis do en Avis ginn a soubal mer deen Avis hunn, wäerte mer déi Projeten och hei am Gemengerot da presentéieren. Dann hat den 8 Mäerz, um Dag vun der Fra, hat d'Chancëgläichheetskommissioun hei bei der Schoul Blummen un d'Frae verdeelt. Do wëll ech hei de Membere vun der Kommissioun och Merci soen fir dës flott Organisatioun. Dann hat den 11 Mäerz de Badminton seng Generalversammlung am Centre culturel. Déi waren, dat alles ënnert den néidege Virsiichtsmoossname stattfonnt. Zu esou vill ware mer och do net. Bah, si freeë sech natierlech drop, fir endlech erëm kënnen e bëssen de gewinnten Aktivitéiten erëm nozegoen. Si konnte elo iwwer déi lescht Saison net esou vill maachen. Wat awer positiv ass, dass hir finanziell Situatioun, déi war awer, ass awer net schlecht. Si sinn awer och gutt duerch d'Saison komm. A wéi gesot, si hoffen, dass se elo erëm geschwënn normal kënnen urappen. Dann hat den 18 Mäerz de Schäfferot e Rendez-vous mat der Jugendkommissioun an dem Réseau, fir ze kucken, wéi mer de Jugendkommunalplang iwwerschaffe kënnen. Mir hate jo och eng Kéier hei kuerz, mir hunn d'lescht Kéier den Devis hei gestëmmt, fir dat ze maachen. Do kann een och en Deel vun der Viraarbecht notzen, déi am Kader vum Integratiounsplang gemaat ginn ass an am Kader vum Plang fir den drëtten Alter. A mir wäerte elo, net méi spéit wéi moar, hu mer déi nächste Reunioun, fir elo ze kucken, wéi mer da kënnen virgoen, fir deen Jugendkommunalplang do unzepassen. Dann den 21. Mäerz hat mer am Kader vum internationalen Dag vum Bësch och dëst Joer e Bam fir déi neigebuere Kanner an der Aktivitéitszon geplanzt, wéi mer dat am Fong all Joer maachen. Dëst Joer konnte mer leider d'Elteren an d'Kanner och net op dës Feier Invitéieren. Mir hunn hinnen awer alleguerten eng Foto vun deem Bam geschéckt a mir hunn hinnen och e Bong geschéckt vum, ah, mir hunn hinnen och e Bong geschéckt fir e Bam, dee se sech da kënne siche goen a bei sech doheem dann kënne planzen. Voilà, den 23. Mäerz war d'Generalversammlung vum Gesank. Bah, si hu leider dat lescht ganz Joer ganz missen op hir Aktivitéit verzichten. Finanziell si si awer och, hu se eis och bestätegt, gutt duerch d'Joer komm. An natierlech woarden si och drop, endlech erëm kënnen zesummen ze prouwen an erëm opzetrieden. Dann de 27. Mäerz war eis traditionell grouss Botz, wann och dëst Joer ënner e bëssen enger anerer Form. Et hunn awer nach e ganz Koup Leit do matgemaat an och e ganz grousse Merci un alleguerten déi, déi gehollef hunn, den Dreck an eisen Uertschaften opzerafen. En e ganz grousse Merci un d'Ëmweltkommissioun, déi dat Ganzt hei organiséiert hunn an déi och de ganzen Dag do bei net deem allerbeschte Wieder hu missen duerhalen, fir dann den Dreck entgéintzehuelen an d'Leit do ze verpfleegen. Dann hate mer den 30. Mäerz eng Konferenz iwwer d'Borrelios am Centre culturel hei zu Minsbech. Déi war och ganz gutt besicht. Déi ass natierlech och ënnert de ganz strikte Respekt vun de Covid-Mesuren ofgehale ginn. Do e grousse Merci un d'Membere vun der Familljekommissioun, déi dës awer ganz interessant Konferenz organiséiert haten. Dann hutt Der den 30. Mäerz vläicht op rtl och héieren oder gesinn, dass do eng Verschmotzung an der Bireler Baach festgestallt ginn ass. Dat war awer elo net am Mäerz, wou do d'Bireler Baach, wou eppes do ausgelaf ass, dat war am Februar, wéi et sou staark gereent huet. Do war dat Réckhaltebecken uewen um Findel iwwergelaf. Do sinn dunn ass e ganze Koup knaschtegt Waasser och an d'Dénge gelaf, an d'Bireler Baach. Dat huet de Schmotz sech ofgesat. Deen ass elo awer, wéi et méi waarm ginn ass, huet deen ugefaangen do ze faulen. Deen huet esou eng schwaarz Faarf ugeholl, soudass dat elo do ugefaangen huet ze sténken an do verschidde Leit dorop opmierksam gi sinn. Et ass awer esou, datt, et sinn och Prouwe vun der Baach gemat ginn, dat misst alles esouwäit an der Rei sinn. Et handelt sech hei ëm en technesche Problem, deelweis och e Problem vun der Gestioun, mee do ass de Ministère awer, si mer awer amgaang mat hinnen zesummen ze kucken, och als SIDAST, fir déi Saach do definitiv an de Grëff ze kréien. Voilà, dann hate mer den éischten Abrëll am Kader vum honnertsten Anniversaire vun Natur an Ëmwelt, war d'Ëmweltministesch hei op Besuch. Si huet symbolesch hei dat honnertst Nistkästchen opgehaangen, wat am Kader vun enger Aktioun, déi mer mat Natur an Ëmwelt gemat hate fir hir 100 Joer. De Schmitze Jim war do un eis erugetrueden, ob mir als Gemeng eventuell bereet wieren, fir bei äis 100 Nistkästercher opzehänken. Dir gesitt, déi hänken iwwerall an der Gemeng, déi sinn och alleguerten nummeréiert. An do ware mer an enkem Krees hei, e puer Vertrieder vun Natur an Ëmwelt an, wéi gesot, d'Ëmweltministesch hei zesummen, fir dann symbolesch dann dat honnertst Nistkästchen opzehänken. Dat ass eng ganz flott Aktioun an ech mengen, et wäerten och munch aner Gemeng wäert déi Saach dann och an Zukunft eng Kéier vläicht och nomaachen. Dann ass eis Broschür mat eise Betriber dann och elo endlech verdeelt ginn. Déi ass och ganz gutt ukomm. D'Betriber hunn eis och Merci gesot. Verschiddener vun hinnen hunn mer gesot, dass se och schonn nei Clienten doduerch kritt hunn. Et sinn och an deem Kader verschidde Betriber, déi an der éischter Editioun elo nach feelen, sief et well se sech net manifestéiert haten, verschiddener waren och net direkt ugeschriwwe ginn, well mer do Fichieren hunn, déi net 100 Prozent à jour waren. Mee ech mengen, déi sëtze mer elo alleguerte bei eis op d'Homepage an an der nächster Ausgab wäert déi Broschür dann nach méi komplett ginn. Mee d'Betriber hu sech op jidde Fall belueft, dass dat awer e ganz flott, eng ganz flott Aktioun war. Dann hutt Der och gesinn op eiser Homepage, do si mer jo och amgaangen, de Bierg, eis Gemeng, mat klenge Videoen e bësse virzestellen. Mir haten elo eng Kéier e Video iwwer eis Verwaltung, dat heescht zwee Videoen, eng Kéier iwwer d'Administratioun, iwwer de Service technique. Mir wäerten och elo nach aner Servicer weisen, wéi eisen Atelier, eise Waasserservice, d'Schoulen, d'Maison relais. D'Iddi ass, fir wierklech de Leit ze weisen, wéi komplex awer och d'Aufgabe vun der Gemeng sinn. Ech mengen, déi meescht, déi gesi guer net, wat eis Leit alles vun Aufgaben ze bewältegen hunn. An déi meescht gesinn net hannert d'Kulissen. An hei, mengen ech, ass eng ganz flott Aart a Weis, a kuerze Filmer hinnen awer ze weisen, wat eist Personal wierklech hei all Dag leescht, fir dass eben déi Gemeng hei ronn dréit. Dann hu mer och verschidde Chantieren. déi elo ugefaangen hu respektiv am Lafe sinn. An der Rue de Beyren, do ass de Chantier fir de Kanal ze erneieren, deen ass ugaang. Déi hu elo gëschter ugefaangen do ze schaffen. Do hate mer e klenge Problem, well do war de Maschinist vum Bagger, deen do an der Strooss sollt baggeren, dee war net disponibel, dee war ausgefall, soudass do dommerweis d'Strooss gespaart war e puer Deeg, wou keen do geschafft huet. D'Leit hu missen en Ëmwee maachen an et huet kee geschafft. Et war e bëssen Koordinatiounsfeeler. Ech mengen, muss ee sech och, mussen eis hei och bei de Leit do entschëllegen, déi dann vläicht iwwer Menster hu misse fueren. An Zukunft muss mer oppassen, dass dat besser ofgestëmmt gëtt. Mee dat eent ass Ponts et Chaussées, déi d'Schëlter opriichten, dat anert sinn dann déi Leit, déi do ënnen de Chantier geréieren. Dat huet net geklappt, wéi et sollt. An der Rue du Village, do ginn d'Aarbechte gutt virun. Do schaffen am Moment zwou Ekippen. Engersäits ass et eng Ekipp, déi de Kanal mécht, déi aner Säit d'Ekipp, déi d'Strooss nei mécht. Och hei biede mer d'Awunner ëm hiert Versteesdemech, wann et heiansdo net direkt geet, fir eran an erauszefueren. Do war e bësse Gewulls e gewëssene Moment. Muss een och heiansdo vläicht eng Minutt waarden, wann e Bagger an der Strooss steet. Prinzipiell passe mer op, esou gutt ewéi méiglech déi Accèsen do ze garantéieren. Wéi gesot, et geet gutt virun, de Chantier leeft gutt a mir hoffen, dass mer do och esou séier wéi méiglech dann derduerch kommen, dass d'Aarbechten ofgeschloss sinn an dann gëtt dat och alles erëm méi einfach. Wat eis Quellen ugeet, do leeft dee Chantier och. Do ass d'Haischen elo d'lescht Woch fäerdeg gegoss ginn, fir de wou déi technesch Installatiounen drakommen. Deemnächst wäerten dann och déi Buerunge kënne gemat ginn. fir dann ënnert der Strooss erduerch d'Quell nei unzebueren. An der Rue de Senningen um Neihaischen, do ginn am Moment och nach Buerunge gemat. Do mussen nach eng Kéier Buedembuerunge gemat ginn, well do gëtt déi Kanalstatioun an deem Wee, wou et erof an d'Lache geet, déi soll jo nei gemat ginn. An do si se am gaangen nach Buerungen ze maachen, fir d'Stabilitéit vum vum Hang do nach eng Kéier genee ze kontrolléieren, fir ze wëssen, wat do musse vu Verschalunge gemat ginn, fir déi Statioun do ze erneieren. Dann d'Aarbechte fir d'Verleeën hei vun der Baach zu Minsbech, d'Minsber Baach hei vis-à-vis vum Profi. Do hutt Der gesinn, do steet och schonn d'Aarbechtsgeschir op der Plaz. Dat leeft och elo un. Déi Aarbechten, déi wäerten an nächster Zäit, also wéi gesot an den nächsten Deeg geet et do lass, dann gëtt déi Baach verluet an do gëtt och dann dat Retentiounsbecke gebaut, wou dann de Kanal, de Kanal opgefaang gëtt an d'Ofwaasser zeréckgehale gëtt, fir dass et net bei gréissere Reenfäll direkt an d'Sir leeft. De Projet Vëlospist tëscht Minsbech an Nidderaanwen, do hutt Der gesinn, op der Nidderaanwener Säit ass do schonn e gudden Deel vun der Aarbecht gemat ginn. Do sinn am Moment nach Diskussioune mat der Ponts et Chaussées amgaangen, wéi mer déi Aarbecht elo am beschte koordinéieren ënnert der Autobunnsbréck an op der Héicht vun deem Echangeur, well et ass awer elo erëm relativ vill Verkéier an do muss mer wierklech gutt oppassen, dat däerf net op d'Autobunn zréckstauen. Do si se am Gaang nach ze kucken, wéi se dat maachen, ob se dat eng Kéier iwwert de Weekend nuets maachen, wou mer de Verkéier kënnen deviéieren. Mee do wäert deemnächst wäerten déi Aarbechten och ausgefouert ginn. Dann hu mer hei nach de Chantier hannert der Schoul, do wou mer elo déi zwee Büroen hei solle bäibauen. Do si mer och e bëssen elo hannendra geroden, well déi Firma, déi dat, deen Holzbau soll maachen, déi huet do Problemer, well um Moment ass um Moart vum Holz, do komme se net richteg no mat liwweren, do sinn och Enkpäss, mee dat misst deemnächst och virugoen. Mee wéi gesot, do hu mer e klenge Retard, wat dee Chantier ugeet. A Saachen Urbanisteconcours vum Zentrum vu Schëtter, ech mengen, do hutt Der alleguerten de Flyer kritt. Dir hutt gesinn, dass do d'Presidentin vum Jury, déi wäert elo den zweeten Abrëll dann online offiziell déi 3 Projete virstellen, déi do zréckbehale gi sinn. An dat kann een dann op eiser Homepage kucken, dat kann een och um Fernseh kucken. An Dann kritt och elo nach all Haus, all Bierger kritt elo nach e Questionnaire, wou se dann, wou en dann och ka seng Remarken a seng Virschléi zu deenen jeeweilege Projeten ofginn an dann op d'Gemeng eraginn. An déi, déi Virschléi an Iddien, déi wäerten dann och, wäerte mer och weiderginn un déi 3 Ekippen, déi dann, dann erëm op hire Projeten och eng Kéier solle schaffen. Voilà, wat d'Schoulausbau ugeet, och do, do lafen d'Planungen, esou datt mer do an den nächste Méint och éischt Resultater hunn, déi mer dann och do dem Gemengerot hei kënne virstellen. Souwäit dann hei zu deem, wat ech elo wollt soen als Alaf. An da kënne mer, Serge, du wollts och nach eppes soen, pardon, dann kriss du d'Wuert elo. Majo, an der, am Entrée-Courrier war a sech och e Bréif vun der UGDA-Direktioun iwwer déi staatlech Subventioun vun der Museksschoul Syrdall fir d'Coursen 2019, 2020. D'Museksschoul Syrdall kritt insgesamt oder krut insgesamt eng Subventioun vun 878.108 Euro zougesprach. Den Deel vu Schëtter wieren dann 177.817,93 Euro, an dat insgesamt fir eng knapp 3.000 Minutten, déi jo verrechent ginn. Bon, an dann wollte mir Iech nach e klengen, kuerze Video, de Jean-Paul huet virdru vun de Videoe geschwat vun eise Servicer, mir hunn awer och nach e klenge Video, an zwar iwwert en Equipement, wat kaaft ginn ass, an zwar de Cribbleur. Dës Acquisitioun vum Equipement hat jo d'lescht Joer virum Vott fir Diskussioune gesuergt, wou d'DP-Fraktioun jo Bedenken hat, ob gerechtfäerdegt wier, fir esou deiert Material ze kafen oder net. Voilà, de Cribbleur gouf kaaft, gestëmmt, also gestëmmt an duerno kaaft a gëtt och benotzt. Mëttlerweil sinn, gemäss den Informatioune vum Chef vun eiser Regie, méi wéi 40 Meter Kibb Buedem gefiltert ginn. A wann een déi 40 Meter Kibb do hëlt, dat ass menger Rechnung no, kommen ech do op 4 Chargë vun dräiachsege Camion, wat jo an sech scho keng kleng Camionen sinn. Wou soss. Soss hätt jo an sech missen mat esou ville Camionen de Buedem ugeliwwert ginn. Dat weist dann och, dass déi Acquisitioun, wat jo och de But vun deem Ganze war, der Ëmwelt zegutt kënnt. Voilà, dat war et an sech zum Kribbele. De Video leeft nach, Dir gesitt, et ass flott Equipement. Et ass Equipement, wat och bei de Mecalac kaaft ginn ass, wat eben adaptéiert do dropper kaaft ginn ass a wat säin Zweck sënngemäss an eisen Aen erfëllt. Gutt, Merci Serge. Jemp, du wollts nach eng Remarque soen? Ech wollt ganz kuerz dozou soen, dass d'DP-Fraktioun, wéi jiddwereen hei ronderëm den Dësch, interesséiert ass, wann esou en deiert Gerät kaaft gëtt, dann informéiert ee sech, wat fir en Zweck dass et ass, firwat et gebraucht gëtt, ob et opportun ass. A mir waren net do dergéint, mä bei esou engem Gerät muss ee kënne Froe stellen an da muss een och Äntwerte kréien. An ech sinn awer och nach frou, dass meng Propos ugeholl ginn ass, dass dat aalt Gerät, wat mer haten, ech mengen, dat ass nach do an dat gëtt och nach gebraucht. Dat heescht, d'DP-Fraktioun ënnerstëtzt dat selbstverständlech, fir eis Aarbechter hir Aarbecht besser ze maachen, awer et muss erlaabt sinn, an et ass och erlaabt, fir Froen ze stellen zu esou enger deier Acquisitioun. Ech mengen, domat ass dee Punkt gekläert. Den Apparat leeft. Dann, jo, Nico. Jo, ech wollt just soen, dass ech Ufank Mäerz e Bréif vum Schäfferot krut, dee mech felicitéiert, dass ech säit 18 Joer hei Member vun deem Schäfferot sinn. An ech soll och e Kaddo kréien an dofir wollt ech hei dem Schäfferot formell Merci soen an ech proposéieren, dass d'Gemeng de Géigewäert vun deem Kaddo un zwou gemengnëtzeg Associatiounen gëtt, dat heescht un Île aux Clowns an SOS Village Enfants du Monde. Jo, merci Nico. Ech mengen, et si vill Leit, déi dat maachen a leschter Zäit, déi dann hir Donen, déi léiwer dann en Don hätten, en Don géinge maachen, wéi e Kaddo. Ech mengen, dass jidderengem, wéi gesot, fräigestallt. Mir kucken da fir dat da sou ëmzesetzen, wéi s du dat wëlls maachen. Serge. Jo, ech wollt nach eng Kéier kuerz zrëckkommen op de Rapport vun der Gemengerotssitzung. Ech mengen, mir haten do ugefrot als DP-Fraktioun, fir déi Sitzung kënnen entweder iwwer Videokonferenz ze maachen oder eben ze verleeën. An dofir wollte mer hei einfach extra eng Kéier dem Schäfferot an Iech alleguerten Merci soen, datt Der do bereet waart, fir dat ze reportéieren. Ech mengen, et war eng Virsiichtsmoossnam am Kader vun der Crise sanitaire an dofir e Merci eng Kéier vun eis un Iech all. Merci. Ech mengen, dat ass gär geschitt. An och äis ass et awer wichteg, fir esou Punkte wéi mer um Ordre du jour hunn, hei kënnen ënnerteneen ze diskutéieren, well jiddereen, deen där Visiokonferenze matmécht, weess, dass dat oft méi ustrengend ass an dat hei awer besser ass, mengen ech, wann ee kann hei beineesëtzen a matenee fräi diskutéieren. Voilà, da kimme mer zum éischte Punkt vum Ordre du jour. Do geet et dann ëm de Projet vun der Wunnengshëllef. De Projet, pardon, jo, fir Logementer fir Jonker hei, dee mer wëlle mat der Wunnengshëllef asbl hei um Schënnbierg realiséieren. Ech mengen, als alleréischt giff ech de Georges Andrade hei begréissen, fir als Vertrieder vun der Wunnengshëllef, dass hien eis elo mol wierklech eng Kéier hei dann d'Wunnengshëllef virstellt, eis e bëssen seet, wéi si schaffen, och wat hei um Schënnbierg virgesinn ass, ier mer dann zum Punkt vum Accord de collaboration An och zum mam Contrat de bail kommen. Georges, ech géif dir dann direkt d'Wuert ginn, da kanns du äis e bëssen erzielen, wat dir maacht a wéi der dee Projet hei wëlles hutt. Ass dat hei? Funktionéiert dat esou? Ok. Gudde Mëtten, mäin Numm ass Georges Andrade, ech si Chargé de direction bei der Wunnengshëllef. D'Wunnengshëllef asbl ass eng Associatioun vu 26 aneren Associatiounen, wou eis Missioun ass, Haiser, Appartementer unzelounen, fir déi da weider zur Verfügung ze stellen u Leit, déi net selwer kënnen eng Wunneng fannen. Mir hunn 3 verschidden Departementer, wou mer hëllefen. Dat ass an, wat mer klassesch Wunnen nennen, dat si Familljen an erwuessen Eenzelpersounen, wou mer dann Appartementer, Haiser zur Verfügung stellen. An dann hu mer en zweete Volet, wat d'Jugendwunnen ass, wou mer Jonker tëschent 18 a 27, déi nach an der Schoul sinn, also am Secondaire oder an enger Léier, An dann dee Moment, déi nëmmi kënnen doheem wunnen, duerch wat fir verschidde Grënn, där ginn et der ganz vill. an dann deenen en Zëmmer zu Verfügung stellen. Mir hunn d'Konzept vu Wohngemeinschaften erausgesicht, fir mat deene Jonken zesummen ze schaffen, well si sech selwer do an enger Wunngemeinschaft och kënnen kënnen hëllefen. Och eng Manéier fir, well mer déi Jonk jo awer och nach mat betreien, dass mer dat dann esou a verschidden, also an engem Haus kënnen kënne maachen. Do huet all Jonken huet säin eenzelt Zëmmer. Si deele sech dann d'Kichen, d'Sanitären, d'Partie communen am Haus. A mir kucken, dass si am Fong hire Projet maachen, dass dat mat der Schoul klappt, dass d'Grupp och am Haus funktionéiert, dass och nom Haus gekuckt gëtt, dass d'Haus propper gehale gëtt. An esou sinn déi WGs-Projeten, déi dann zustane kommen. Wéi eng Jonker kommen do dohinner? Wéi gesot, déi, déi an der Schoul sinn. Dat heescht, de Kontakt gëtt ëmmer an der Schoul hiergestallt. E Jonke gëtt opfälleg an der Schoul duerch seng Punkten, duerch seng Motivatioun, vläicht och heiansdo mam Verhalen. An da kënnt en an der Kontakt mam SEPAS, mam Service psychologique. An do stellt sech dann eraus, dass d'Wunnsituatioun vläicht net net ideal ass oder dass wéint der Wunnsituatioun de Jonken ufänkt an der Schoul net méi dat ze maachen, wat e soll maachen, an doduerch kënnen si bei eis eng Demande maachen. De gréissten Deel vun de Jonken, déi an eise Wohngemeinschafte sinn, kommen esou duerch d'Schoulen a Kontakter bei eis. Déi Jonk hunn e ganz klenge Revenu. Si hunn hiert Kannergeld an dann kréien se och e Subside de maintien scolaire, dass se dann zesummen e Budget vun 1.100 Euro, dat hänkt vun hirem Kannergeld of, an domadder bezuelen se dann de Loyer zréck, dee mir dem Proprietär bezuelen, an deem heite Fall wär dat hei d'Gemeng. An eben d'Chargen, dat heescht, si bezuelen de Forfait, wou dat ganzt Internet, Dreckskëschte, Waasser, Heizung, Elektresch am Haus ass. An et bleift hinnen nach en Deel Rescht, wou si selwer da mussen akafe goen, de Frigo fëllen, fir selwer ze kachen, Kleeder an esou weider an esou fort. Voilà. An dat ass e bëssen dee Projet, dee mer am Schënnbierg wëlle maachen. Mir si scho mat engem éischte Projet elo hei ënnerwee an der Gemeng, an der neier Cité Alleien. Hu mer zwee Appartementer a all Kéiers 4 Jonker, wou mer dann dee Moment och dat selwecht Konzept wäerten applizéieren a wou d'Gemeng dann un eis erugetrueden ass, fir deen dote Projet hei och kënnen ze maachen, passt dat fir eis och am Fong ganz gutt, well mer dann op eng op eng Zuel vu 15 Jonker géinge kommen, wou mär dann en hallwe Poste, en Educateur hunn, deen am Fong exklusiv fir d'Projeten hei an der Gemeng Schëtter géing an der Woch schaffen. Voilà. Präsenz si mär an den Haiser eemol an der Woch ass fest, dat heescht, dass eemol an der Woch ee Moment, wou mer déi Jonk alleguerte wëlle gesinn a kënne gesinn. Dat heescht, dat si festgeluechten Zäiten. Déi ginn dann och gekuckt mat deene Jonken, wéi hir Schoulprogrammer, dat heescht wéi hir Horairë sinn, fir déi ze fixéieren, esou datt jiddwereen d'Méiglechkeet huet, och do dobäi ze sinn. An doriwwer eraus si mär ëmmer present, wann néideg ass. Dat heescht, wann eppes am Haus ze reegelen ass, sief et elo technesch oder sozialer Natur, dann intervenéiere mär méi oft, esou datt mär net nëmmen déi zwou Stonnen oder déi eng Kéier an der Woch do sinn, fir mat den Jonken ze schaffen, mee och doriwwer eraus méi oft. Et geet awer och drëms, datt déi Jonk sollen autonom liewen an och léieren. Dofir probéiere mär, esou mann wéi oft, esou mann wéi méiglech do ze sinn, awer esou vill wéi néideg. Dat heescht, soubal eppes ass, ech mengen, dat ass ëmmer d'Crainte, wann ee seet, okay, déi Jonk sollen dann autonom sinn a mir wëllen net do sinn. Dat heescht, mir probéieren dat ze respektéieren, mee soubal mir gesinn, datt d'Saachen net esou klappen, wéi se solle klappen, da si mär méi oft och sur place. Voilà. Jo, merci Georges. Ech mengen, et ass och esou, et sinn och schonn, d'lescht Kéier hate mer jo och rieds vu iwwert déi Jugendlech aus der Gemeng. Et ass vläicht wichteg awer och ze soen, dass och regelméisseg Jugendlecher hei aus der Gemeng och Demandë bei Iech maachen, dass der och bei Iech schonn gewunnt hunn oder wunnen. Jo. Also ech hat d'Zuele jo duerchginn, ech hunn se elo net méi am Kapp an ech hat se net méi, dass mer awer eng Rei Demandë vun der Gemeng hunn. A mir haten och schonn souwuel Famille wéi Jugendlecher an eise verschiddene Strukturen, sief en zu Esch. an der Stad oder zu Jonglënster, Jonker, déi hei an der Gemeng scho gewunnt hunn, déi ware schonn an eise Strukturen. Ech hat och elo Kontakt mam Office social, dee mech och kontaktéiert huet, wou e wousst, dass de Projet, dass deen anere Projet zu Schëtter an der neier Cité elo opgeet, ob do Plaze wären. An do mam Office social och verbliwwen, dass soubal dat elo start, wéi gesot, och mam Jonke kucken, well wann de Jonken an d'Schoul geet, da gëtt d'Demande iwwert d'Schoul gemeet, well mär schaffen herno weider zesumme mat der Schoul. Dat heescht, de Partner, deen dann d'Demande mécht fir de Jonken, dat kënnt iwwert d'Schoul, dee bleift weider am Kontakt. Mär këmmeren eis ëm d'Saachen, déi haaptsächlech doheem passéieren, an d'Schoul huet ëmmer de Bléck op de Jonken an der Schoul. A mär gesinn eis dann och reegelméisseg mat der Schoul zesummen, dat hat ech elo virdru vergiess ze soen, a warscheinlech keen onwichtege Punkt, dass mär dee Kontakt mat der Schoul hunn, fir dass eben, d'Zil ass jo, dass de Jonke soll säin Diplom zum Schluss kréien, wann e bei eis fäerdeg ass, fir dono kënnen eng Schaff ze fannen an dono eng besser Wunneng, wou en eis dee Moment net méi brauch. Voilà. Merci fir déi Explikatiounen. Ech mengen, ganz kuerz zum Projet elo hei zu Schëtter. D'lescht Sitzung hu mer hei de Pläng an den Devis gestëmmt, fir dat Haus um Schënnbierg ëmzebauen. Et ass du gesot ginn, Dir hätt sollen, firwat läit keng Konventioun vir mat der Wunnengshëllef? Dunn hu mer gesot, dee Moment hu mer gesot, jo, fir d'éischt wollte mer elo mol hei den Accord vum Gemengerot fir dat Haus ëmzebauen, éier mer elo da mat der Wunnengshëllef Kontrakten aushandelen. Dat ass hei gestëmmt ginn. Ech mengen, et ass och nach näischt geschitt an deem Haus. Déi Baugenehmegung wäert elo eréischt ausgestallt ginn. Natierlech hunn och Nopere, wéi se dat héieren hunn, mir haten dat zwar d'lescht Joer schonn eng Kéier hei gesot, dass mer dat wëlte maachen. Ech verstinn och, dass net jiddereen ëmmer alles matkritt, wat mir hei soen. Verschidden Noperen hu sech bei äis och gemellt, well si sech awer elo e bësse Suergen a Gedanke gemat hunn. Mir verstinn och selbstverständlech, dass d'Leit sech op eemol Gedanke maachen, wann et heescht, do komme 7 Jugendlecher da wunnen hei an en Haus an eis Cité. Mir haten dunn och eng Reunioun mat den Noperen, dat war den zéngte Mäerz. De Georges, hie war dunn och hei als Vertrieder vun der Wunnengshëllef. Mir hunn d'Noperen hei gesinn. Mir hunn hinnen nogelauschtert. Si hunn dann e ganz Koup Bedenken hei geäussert, ënner anerem, dass dann déi Jonk esou vill Autoe sollten hunn, jidderee mat engem Auto, dass och Kaméidi an Zirkus kinnt entstoen. Si hunn sech natierlech och gefrot, Wat sinn dat fir Jugendlecher? Sinn dat der elo, vu wou kommen déi hier? Mir hunn hinnen alles e bëssen erkläert hei. Um Enn vun der Sitzung, also vun där Reunioun, si mer dunn ausernee gaangen, dass mer zu hinne gesot hunn, éischtens emol, mir gingen, si wollte wëssen, ob dat juristesch och an der Rei ass, wa mir do esou déi Zëmmere verlounen, mir gingen dat ofklären. Dat hu mer mat eise Juristen ofgekläert, dat ass kee Problem, dat kann ee maachen, dat ass ganz kloer duerch d'Gesetz erlaabt, dass ee esou Zëmmere verlount. Vun deem Punkt hier ass et kee Problem. En anere Punkt, deen awer dunn och hei opkomm ass, wou d'Leit gesot hunn, Jo, Dir maacht elo e Kontrakt, wéi laang soll dee Kontrakt lafen? Natierlech d'Wunnengshëllef, wa si esou eppes maachen, da wëllen si natierlech, musse si investéieren, si musse Mobilier an déi Haiser setzen. An duerfir war mir am Fong, huet de Georges eis gesot, mir brauchen u sech e Kontrakt awer vun 3 Joer, well mer awer esou vill an dee Mobilier investéieren. Mir kënnen awer net no zwee Méint do erëm apaken an alles op den Tipp féieren. An dunn hu mer de Leit awer gesot, Mir wäerten kucke fir e Kontrakt ze maachen, dee mir, sollt dat wierklech elo deen Zirkus do uewe ginn, wat, wou ech iwwerzeegt sinn, datt dat net de Fall ass a wou, wat och a kengem sengem Interessi ass, do hu mer gesot, mir wäerten awer e Kontrakt maachen, dee mer direkt kënnen opléisen. Dat heescht, Dir hutt dat och gesinn, mir kënnen mat engem Préavis vun 3 Méint kënnen mir dee Kontrakt opléisen. Dee Moment iwwerhuele mir de Mobilier, deen am Haus steet, wat haaptsächlech eng Kichen ass, an dann sinn déi Zëmmere miwwléiert, egal wien duerno och drakënnt, dee wäert och dee Mobilier dann erëm brauchen. Dat heescht, dat ass am Fong en Arrangement, wat mer mat hinne fonnt hunn. Mä duerno sinn och nach, d'Leit hunn äis och Bréif geschriwwen mat hire Bedenken, déi louchen och all am Dossier, koumen och nach herno Maile wou ech muss soen, dat war, do si Saachen dann geschriwwe ginn, déi vläicht net grad esou eriwwerkommen, also net grad esou waren, wéi se do an där Mail stinn. Mir hunn zum Beispill, steet do, mir hätte gesot, mir géifen eis ëm näischt këmmeren an d'Leit missten dann d'Police ruffen. Dat war awer och net grad esou, wéi mer dat gesot hunn. Ech mengen, de Georges huet elo gesot, do solle Jugendlecher hikommen, dat si jonk Erwuessener, déi sollen och wéi Erwuessener do liewen. Ech mengen, déi wësse ganz genau, si hunn hir Schoul respektiv hir Léier fäerdeg ze maachen, déi wunnen do, déi hu sech ze organiséieren. An do war awer. d'Fro hei, jo wann nuets Party ass, rufft mer dann de Schäfferot, de Buergmeeschter un oder wéi? Do hu mir natierlech gesot, jo wann nuets Party ass, rufft Der d'Police un an dann kënnt d'Police, wéi wann iergend en aneren Noper nuets Party mécht. Ech mengen, dat ass ganz kloer. Et ass awer och esou, dass, ech mengen, Dir hutt jo all déi Dokumenter elo kritt, Dir hutt den Accord de collaboration, Dir hutt dann och de Kontrakt, dee mir mat der Wunnengshëllef hunn, mee Dir hutt och all déi Kontrakte, déi si mat deene Jugendlechen hunn am Kader vun der Mise à disposition vun deenen Zëmmeren. An do steet och ganz kloer, dass och een do kann erëm erausgesat ginn. Dat heescht, dat ass elo net, dass do Wochen a Méint Zirkus ass. An mir hu wierklech probéiert, den Noperen d'Angscht e bëssen ze huelen. Et ass kloer, et kënnt eppes ganz aneres dohinner. Mir kënnen och net soen, dass 100 Prozent alles ëmmer beschtens. Ech mengen, déi Garantie ka keen iwwerhuelen. Mir hunn och elo hei Saachen um Campus futti geschlo kritt. Dat ware ganz normal Kanner, déi normal hei wunnen. Dat ass einfach esou. An ech mengen, et soll een awer elo wierklech sech och do net ze vill Suergen a Gedanke maachen. A wéi gesot, et läit äis alleguerten, mengen ech, um Häerz, dass do eppes geschitt, wat wat net stéiert, wat am Interesse vu jidderengem ass. An ech mengen, mir hunn d'lescht Joer, ware mer eis hei jo awer och eens, dass et och wichteg ass, dass mer eppes fir fir déi Jonk maachen, fir Jonken eng Chance ze ginn. Mat deem, wat haut d'Zëmmeren an alles kaschten, ka kee sech méi eppes leeschten. Ech mengen, iwwert dee Wee hei wäerte mer awer munch engem hëllefen, dass e seng Léier fäerdeg mécht, dass e seng Schoul fäerdeg mécht an dass en do op de richtege Wee an d'Liewe kënnt. Ech mengen, dat si mer eiser Jugend schëlleg. An heiansdo muss een eben dann och einfach sou Décisiounen huelen. Mee wéi gesot, och nach eng Kéier hei ëm den Dësch, ech mengen, et soll ee lo net den Däiwel hei un d'Wand molen a maachen, wéi wann do der Doud an der Däiwel wier. Ech mengen, Dir hutt gesinn, zu Schraasseg hunn ech éinescht gesot, do sëtzt, do si Jongen elo zënter Mëtt d'lescht Joer, dat huet nach kee Mënsch gemierkt, do huet nach keen eppes gesot, déi waren eng Kéier an dee falsche Gaart do gaangen, mee méi ass och do net geschitt. Ech mengen, duerfir soll ee mol ëmmer dervun ausgoen, dass dat awer alles klappt. An. dass dass mer, mengen ech, do eng ganz flott Noperschaft kréien. De Georges a seng Leit, si wäerten herno och Kontakt mat de Jugendlechen a mat den Noperen ophuelen. Souwäit ech weess, Georges, gëtt dat och net direkt, kommen net direkt siwe Jonker dohin, dat gëtt och lues a lues. Nee, wann esou en Haus mer nei besetzen, fänke mer net direkt mat Full House, mee dat geet da lues a lues, dass dass deen éischte Jonken oder déi zwee éischt da kommen an da waarde mer erëm e puer Wochen an da kommen der erëm bäi, sou dass dat normalerweis bei siwe Jonker dauert dat zwee Méint, bis dann zum Beispill en Haus voll ass an dass si sech dann déi eng an déi aner gewinnt hunn. An dann och en eppes, wou mir och drop Wäert leeën, ass ëmmer d'Zesummenaarbecht mat de lokale Veräiner oder Servicer, déi an enger Gemeng bestinn. Wéi gesot, viru schonn den Office social, dee mat eis Kontakt opgeholl huet. Ech ka mer och virstellen, dass mer hei Kontakt mat engem Jugendhaus ophuelen, wann do Aktivitéite sinn oder Projete wären, wou eis Jonker och kéinten dovunner profitéieren oder och mol einfach, dass si sech kenneléieren, dass se de Wee vläicht an d'Jugendhaus kënne kënne fannen, wa se eppes brauchen, sief et just fir Fräizäit oder och fir Informatiounen ze sichen. Jee, hei Schëtter ass eng Gemeng, déi ganz aktiv ass, wou immens vill Veräiner sinn, wou ech och fannen, wou déi Jonk do och Méiglechkeeten hunn, sief et am Sportsberäich oder soss am kulturelle Beräich, wa se wëllen enger Aktivitéit nogoen, dass hei an der an der heiter Gemeng och Saache sinn an dass mer do och wäerten, wéi gesot, mir leeën Wäert drop, dass do esou Zesummenaarbechten och kënnen stattfannen, wann dat och vun deene Jonken dee Moment och akzeptéiert a gewënscht gëtt, dass si einfach wëssen, wat d'Optioune sinn. Genee. En anere Punkt, deen och ugeschnidde ginn ass, dat war d'Problematik vun den Autoen. Ech hat d'lescht Kéier gesot, zu keng Autoen. Natierlech kann een net garantéieren, datt kee vun deenen en Auto huet. De Georges huet awer virdru gesot, wat hir Revenuen sinn. An ech mengen, do weess jiddereen hei, datt ee sech net mat 12 oder 1.500 Euro de Mount och nach déck en Auto leescht. Och do, mengen ech, gi mer de Leit an der Strooss d'Garantie, dass do alles an der Rei bleift. Ech mengen, do wäert schonn net 15 Autoen do permanent an der Strooss stoen. Och do, mengen ech, soll ee lo net sech ze vill Suerge maachen. D'Iddi ass och, e Wee ze maache vun uewen erof, dass déi Jugendlech direkt vun uewen erof hei op d'Gare kënne kommen, dass se den öffentlichen Transport optimal notze kënnen. Ech mengen, hei kritt ee Bussen fir iwwerall hin. An sou dass, dass mir der Meenung sinn, dass dat wierklech eng flott Léisung ass, fir an dat Haus do e Minimum vu Stéierung, meng ech, fir d'Noperen, wann eng Famill do wunnt, déi fënnef, véier, fënnef Kanner huet oder esou, ech mengen, dat ass dat selwecht. Dat ass elo wierklech, soll ee sech do net onnéideg Suerge maachen. An dat Ganzt, meng ech, solle mer all zesummen hei positiv ugoen. Wéi gesot, mir sinn alleguerten do, fir, sollt iergendwéi do Problemer entstoen, fir do eng Léisung ze fannen. An wann et wierklech ganz, ganz schlëmm ass, wat ech iwwerzeegt sinn, dass dat net de Fall ass, hu mer jo zesummen decidéiert, dass mer dann ëmmer nach kënnen do d'Noutbrems zéien a soen, gutt, dann da probéiere mer op soss engem Site dat ze maachen an da probéiere mer eppes anescht an dat doten Haus ze maachen. Mee wéi gesot, mir sinn der Jugend dat awer och schëlleg, dass mer hinnen awer och Méiglechkeete ginn. An et ass schwiereg fir vill der, déi dann awer an eng Schoul ginn, déi da vläicht och net direkt all Joer direkt gepackt hu fir déi dann ab engem gewëssenen Alter doheem, wou et dann awer net einfach ass laanschteneen ze kommen. An et ass net nëmmen schwéier fir déi Jugendlech, mee mir hunn och oft Elteren, déi eis kontaktéieren, fir déi et heiansdo grad esou schwiereg ass. An dat do si ganz flott Léisungen. An ech mengen, et ass jo net onbedéngt, datt déi Jonk am Schlechten doheem fortginn. Do sinn der jo och derbäi, déi einfach hir Fräiheet wëllen. An wéi gesot, Georges, du kanns. Just nach e puer Wuert dozou soen. Also, déi, also am Moment, mir wëssen alleguerte wéi de Marché, de Logementsmarché ass. Mir hunn immens och vill vun eisen Demandë betreffe Jonker, wou dann doheem Konflikter dann entstinn, well se op ze vill enkem Raum wunnen. D'Famillje kënnen sech näischt méi Grousses leeschten, d'Kanner gi méi grouss oder et kommen nach Kanner dobäi an de Stot. An dat ass och eng e Problem, wou viller konfrontéiert sinn. An dat si lo net, datt déi Jonk elo Problematik sinn an deem Sënn, datt se elo Délinquanten sinn oder iergendeppes Schlechtes gemeet hunn. Mee ech mengen, dat ass jiddwereen, dee Kanner huet oder Jugendlecher, weess, wéi schwiereg dat dann ass an a verschidde Situatiounen. Do gëtt et keen aneren Auswee, wéi datt d'Kanner dee Moment da vun deem fortginn. Voilà. Gutt, ech mengen, ech hat d'lescht Kéier och hei gesot, bon, et ass gesot ginn, déi Jugendlech hei hätte keen, keen Virrecht, fir hei an déi Struktur ze kommen. Ech mengen, d'lescht Kéier hat ech gesot, dass dat déi Jugendlech vu Schëtter wuel geholl gi wann déi do sinn. D'Haus wäert awer elo net, mir wäerten net d'Zëmmeren do eidel stoe loosse fir wann eng Kéier vu Schëtter sollt an de Fall kommen. Et gëtt och all Kéier gekuckt, dass déi Persoun, déi sech mellt, dass déi och an dee Grupp passt. Do ass d'Wunnengshëllef och, si sinn och do derhannert, si surveilléieren dat och alleguerten. Mee et steet awer ganz kloer dran, wann ee vu Schëtter do ass, dass deen awer eng Prioritéit kritt op ee vu soss enzwousch, wann en natierlech dra passt. Ech mengen, dat hu mer jo och an eisen Accord de collaboration do drageschriwwen an och an de Mietvertrag, dat ass awer och ganz kloer. Ech mengen do. Dat ass esouwäit alles, mengen ech, wat ech dozou ze soen hunn. Mir kënne vläicht eng Kéier duerch déi verschidden Accorde kuerz goen. Bon, en Accord, en Accord vun eiser Zesummenaarbecht, dat heescht, do schreiwe mer dran, dass mer wëllen déi Jonker ënnerstëtzen, déi doheem mussen eraus, fir hinnen e bëssen ze erlaben, an d'Erwuesseliewen eranzekommen an e bësse méi onofhängeg ze ginn. Voilà, den Immeubel, dat ass fir jeune Adulten da just, an maximum si 7 Zëmmer an deem Haus. Dann de Gestionnaire, deen, dat heescht d'Wunnengshëllef, déi wäerten dann och de Contrat d'hébergement maachen, dat heescht do gëtt keng weider Locatioun gemaat, dat ass och wichteg. Bon, d'Haus ass just d'Haus um Schënnbierg, wat si verlount kréie ronderëm deen Deel, deen déi wäert d'Gemeng och notzen. Alles wat d'Gemeng brauch, deen ënneschten Deel ass net do mat dran an den, ech mengen dat eenzegt wat hei zur Verfügung steet, dat ass d'Haus an dann hannendrun de Wues. Ech mengen do ware mer eis, si mer eis eens, dat wäerte mer och deementspriechend kloer do eng Kéier ofgrenzen dann. Jo, wat evident ass, wa mir d'Haus iwwerginn, muss et de Kriterie vum Gesetz vun 2019 iwwert d'Logementer, d'Chambres données en location entspriechen. Do, dat mécht dee Projet och, dee mer d'lescht Kéier jo hei als Gemengerot hei ofgeseent hunn. Dann, gutt, de Gestionnaire mécht ebe wéi gesot d'Kontrakter. Si mussen d'Logementer en bon père de famille geréieren, dat ass kloer. Dann steet och do, dass am Prinzip de Kontrakt iwwer 3 Joer geet, mee dass awer, sollt d'Gemeng, sollten do Problemer kommen, kann d'Gemeng virun den 3 Joer mat engem Préavis vu 6 Méint kann déi dat zu all Moment opléisen. An deem Moment muss mir awer dann, wéi gesot, d'Fraie fir d'Miwwelen iwwerhuelen. De Loyer, hat mer gesot, 200 Euro pro pro Zëmmer, dat heescht 1.400 Euro Loyer kritt mer fir dat Haus. Voilà, an dann, mir hunn näischt mam Haus direkt ze dinn, mir sinn net Gardien oder Surveillant, dat heescht, dat musse si maachen, de Gestionnaire an dann och d'Personnel encadrant, déi si do zur Verfügung hunn op deem Site. Voilà, dat ass och e bëssen dat selwecht, wat, dat widderhëlt sech deelweis, de Contrat de bail an d'Déngen, den Accord vun eiser Zesummenaarbecht, den. Voilà, si däerfen, am Contrat de location steet dann nach, dass näischt däerf do gemat ginn ouni eisen expressen Accord, also eisen Accord express. Den, bon, dass d'Gesetz, dass d'Dénge muss, den, d'Gesetz vum 20 Dezember 2019 muss respektéiert ginn. Wéi gesot, dass de Kontrakt uleeft, wann deen éischten eranzitt, den éischte vun deem Mount, wou deen, wou d'Haus da fäerdeg ass, fir dass et ka bewunnt ginn. Voilà, ech mengen, dat ass dat de Gros. De Contrat type d'hébergement, dee louch och am Dossier, dee gehéiert och heizou. Dass och keen, keng Sous-locatioun ass, dat ass nach eng Kéier explizit hei opgefouert. An dann och, dass de Service technique vun, vum Locataire dann och déi kleng Reparaturen an alles mécht. Ech mengen, dat hat ech och schonn hei gesot. Si hunn technesch Servicer, déi sech och ëm alles këmmeren, dass d'Haus ëmmer an der Rei ass, déi och kucke ginn, dass et ëmmer propper ass. An voilà, dat souwäit dann dozou. Dann géife mer Ech proposéieren, dass mer elo dann dee Contrat de bail do an deen Accord de collaboration hei haut géingen ofseenen an dann de Projet dann ulafe loossen. An, wéi gesot, den Noperen hu mer probéiert, mengen ech, gi mer hei awer d'Garantien, dass do elo net dee gréissten Zirkus entsteet, dass dat schonn alles a geregelte Bunnen ofleeft, dass mir och do wäerten oppassen, dass dat an deem Sënn ofleeft. Nico. Jo, ech mengen, et ass evident, dass mir als DP-Fraktioun fir all sozial Projeten offe sinn, all sozial Projeten ënnerstëtzen. A mir sinn och frou, dass et esou eng Associatioun an alliéiert Associatioune ginn, wéi d'Wunnengshëllef, fir eebe Jonken, déi Schwierigkeeten hu fir e Logement ze fannen, ënner Daach ze kommen, eventuell doheem Problemer hunn, fir deenen ze hëllefen, fir deenen ze hëllefen, hir Zukunft an hir Studien an esou weider ze organiséieren. Ech hat am leschte Gemengerot gefrot, ob Jonker vu Schëtter eng Prioritéit kënnte kréien. A Jean-Paul, du kanns dech ganz gutt erënneren, deemools has de gesot, dat géif net goen. Dofir hu mir als DP eng Motioun fir déi Sitzung, déi elo fir 14 Deeg soll stattfannen, agereecht. A mir si frou, dass elo d'Positioun vum Buergermeeschter sech geännert huet an dass mer haut en Text um Dësch leien hunn, dee virgesäit, dass Schëtter Jugendlecher eng Prioritéit fir esou e Logement kënne kréien. Et ass mir zwar nach ëmmer net kloer, wat d'Bedéngunge sinn, déi ee muss erfëllen, fir e Logement ze kréien, mee dat doten ass awer eng wichteg Ausso. Mir wëssen all, dass, an dat ass schonn elo hei ugedeit ginn, dass Projete wéi en Haus fir Jugendlecher mat Problemer kënnen en Impakt hunn op d'Zesummeliewe vum Quartier, an deem esou en Haus soll installéiert ginn. Ëmsou méi wichteg ass eng Berodung an eng Concertatioun mat den Awunner vun deene Quartieren. Dat gouf fréier oft gemaacht. Ech denken zum Beispill un d'Sëtzung, déi mer fréier mat den Awunner vum Pratel, déi Strooss vum Pratel haten, vun der Rue du Village, mat der Rue de Senningen, oder wou mer eng Strooss aménagéiert hunn, oder mat den Awunner vum Groussbuer a Leiebierg, wéi mer d'Spillplaz do geplangt hunn. All déi Berodungen, dat huet zwar Zäit kascht, déi hunn derzou bäigedroen, dass konnte Konflikter vermidde ginn. An an dëser Affär um Schënnbierg huet de Schäfferot e Projet lancéiert an decidéiert, ouni den Awunner hir Meenung ze froen. D'Awunner hu sech missten no der leschter Gemengerotssëtzung beim Schäfferot melden, fir Informatiounen iwwert de Projet ze kréien. Eenzelner si souguer an d'Press gaangen, hunn do vun der Dominanz vun enger Partei an der Gemeng geschwat an hir Suergen zum Ausdrock bruecht. Duerfir huet d'DP fir déi heutig Sitzung eng Motioun iwwert dee Sujet agereecht. An deeër Motioun froe mir, dass, ier de Projet ugefaange gëtt, eng öffentlech Informatiounsversammlung mat den Awunner aus deem Quartier stattfënnt. De Schäfferot den Awunner hir Argumenter lauschtert a versicht en Arrangement mat hinnen ze fannen. Et wier flott a politesch méi korrekt gewiescht, wann de Schäfferot ons Motioun virun de Punkt vun der Entscheedung iwwert d'Konventioun mat der Wunnengshëllef gesat hätt, anstatt déi Motioun einfach op de Schluss vun der Dagesuerdnung ze setzen an domadder ze weisen, dass dat, wat d'Minoritéitsparteie soen, him net vill wäert ass. De Schäfferot, an dat wëll ech mol nach eng Kéier erënneren, drun erënneren, bezuelt vill Suen un e Mediateur, fir ze hëllefen, Noperschaftskonflikter ze besäitegen. Am Fall vum Projet vum Schënnbierg, wou zwëschent den Anrainer an dem Schäfferot Meenungsverschiddenheete bestinn, léisst de Schäfferot et op e Konflikt ukommen. Dat ass bedauerlech an ech widderhuelen nach eng Kéier d'Propositioun vun der DP, dass ier eppes an deem Dossier ëmgesat gëtt, eng Informatiounsversammlung an Dialog mat den Anrainer muss stattfannen. A mir schloe vir, dass ons Motioun fir d'éischt op der Dagesordnung behandelt gëtt, ier mer iwwert déi Konventioun schwätzen. Ech wëll och hiweisen op e grave Widdersproch vun den Aussoe vum Buergermeeschter, wat de Wunnengsbau ugeet. Jean-Paul, du kanns dech erënneren, dass d'DP proposéiert hat, wéi mer iwwert den neie PAG geschwat hunn, dass een an den Hub I-Zonen, dat sinn déi Zonen, wou Maisons unifamiliales haaptsächlech stinn, dass een do och kënnt bifamilial Haiser bauen. Du hunn d'Parteie vun de Schëtter Bierger, LSAP an déi Gréng, dat verworf mam Argument, da géif de Bevëlkerungszouwuess ze grouss ginn. Um Schënnbierg, do hutt Der awer keng Hemmung, an enger Maison unifamiliale siwe Wunneenheeten ze schafen. An dat Beispill, dat wäert Nachahmung fannen, well elo wäerte vill Maisons unifamiliales an der Gemeng ëmbenotzt ginn an de Bevëlkerungszouwuess, dee wäert massiv ginn. A wéi ass et da mat onsen Infrastrukture wéi d'Schoul, Maison Relais, d'Crèche an esou weider fir déi et nach ëmmer keng Projete fir d'Erweiterung ginn an och net um Dësch leien. Nach eng Kéier, d'DP fuerdert, dass ier dëse Projet ugefaange gëtt, eng ëffentlech Informatiounsversammlung mat den Awunner aus deem Quartier stattfënnt, de Schäfferot den Awunner hir Argumenter lauschtert a versicht en Arrangement mat hinnen ze fannen, fir dass mer dee Fridden och an deem Quartier behalen. Voilà, merci Nico fir deng Bemierkungen heizou. Als alleréischt wëll ech emol soen, datt ech hei net esou gesot hunn, déi Schëtter Kanner hätte kee Virrecht hei. Ech hu gesot, déi hunn net Prioritéit. Ech hunn awer klipp a kloer gesot, datt keng Zëmmeren eidel bleiwe fir datt mer därer permanent kënnen huelen. Wann der vun auswäerts wieren an därer vu Schëtter, géifen déi Schëtter geholl ginn. Ech hunn net esou radikal dat gesot, wéi dat elo hei duergestallt gëtt. Ech mengen, dat kënnt Der gär eng Kéier nolauschteren, well dat ass nämlech de Virdeel, wann alles opgeholl gëtt, soudass ech do, mengen ech, awer klipp a kloer gesot hunn, dass mer net d'Zëmmeren eidel stoe loosse, fir dass därer vu Schëtter kënne kommen, dass wa besat ass, dass da besat ass a mir net da kënnen en aner eraussëtzen, fir ee vu Schëtter dann do eranzesëtzen. Ech mengen, du ziels och hei elo Projete, bewosst Projete vu Stroossebauprojeten op, wou mer ganz generéis dann d'Leit geruff hunn, wou mer Consultatioune gemaat hunn, wat kloer ass, eng Strooss gebaut hunn, wou d'Leit hiren Interesse hunn. Du hues nëmme Stroossen hei opgezielt. Mir hunn awer och zu Schraasseg zum Beispill, hu mer, de Georges huet et gesot, hu mer deeselwechte Projet gemaat. Do hu mer och d'Noperen net geruff, fir hinnen ze erklären, wat do kënnt. Do hu mer och net d'ganz Strooss zesummegeruff. Ech mengen, op der Kiercheplaz hu mer siereg Familljen an den Haiser vun der Gemeng gesat. Do hu mer och net jiddereen zesummegeruff, fir dann dat ze erklären an de Leit do ze soen, wat alles dohi kënnt. Well ech soen Iech eent, Do wier dee gréissten Zirkus lassgaangen, och do, an do wier keen hikomm mat därer Method, fir dann ëmmer d'ganz Duerf zesummenzeruffen. Wéi ass et gaangen? D'Leit sinn dohinner komm. Déi virdrun hir Bedenken haten, waren déi bescht Kollege vun deenen, déi do wunnen. Jidderee war, huet sech belueft iwwert déi Familljen. A sou wäert dat hei och mat deene Jonke goen. Ech mengen, mir loossen eis net hei ënnerstellen, datt mir net demokratesch sinn, net mat de Leit schwätzen. Mir hunn d'Noperen, déi hir Bedenken, mengen ech, ugemellt hunn, mir hu se geruff, mir hunn hinnen hei klipp a kloer gesot, wat eis Iddie sinn. A mir hunn hinnen och gesot, datt mir wäerten alles maachen, fir dass do net iergend e Problem opkënnt. Mee ech mengen, et kann een awer och net ëmmer géint alles sinn a wou ee mengt, kinnt iergend eng Klengegkeet kommen, dann ufänken, vu vir eran alles hei ofzewieren. Da kënnt dat éiwegt Beispill vun de Maisons bifamilialen. Ech soen nach eng Kéier, Mir hunn hei Maisons bifamilialen, huet d'Majoritéit gesot, mir wëlle keng Maisons bifamiliale, well den Innenministère äis och gesot huet, dass dat guer keng glécklech Léisung ass, well eng Bifamiliale ass eng Copropriétéit zu zwéin. Wann een do net. enger Meenung ass, dann ass Kaméidi an der Bifamiliale. Dat war ee vun den Haaptpunkten. Do ass och eng Circulaire vum Ministère de l'Intérieur, dat hunn ech och schonn oft hei gesot, ass komm, wou dunn, wou drasteet, dass dann sollen, dass mer wa méiglech dat solle vermeiden. D'Bifamiliallen, dat anert Argument vun de Bifamilialle war natierlech och, well mer gesot hunn, da ginn herno an de Wunnquartiere ginn herno Terrainen an zwee gedeelt. A lo maache mer jo Jumeléeën, mee wann awer een eng Villa do stoen huet an niewendrun ass eng Bifamiliale an et ass en Appartement, dat wier jo en Appartement um Rez-de-chaussée, eent um éischte Stack, An hu mer gesot, dat wier net ganz glécklech, wann d'Leit dann um éischte Stack sitzen, do op der Terrass, a se giffen deem aner niewendrun andauernd an den Terrain kucken. Dat waren zum Beispill Argumenter, déi do opgefouert gi sinn, muss ee fairerweis och emol hei soen. Da wëll ech awer och soen, wa mir an en Eefamilljenhaus, wat mer elo do hunn, sëtze elo siwe Leit dran. Ech mengen, Dir kennt alleguer d'Gréisst vun deem Haus an Dir wësst alleguer, do ass ouni Problem kann eng Famill mat siwe Leit do an dat Haus wunne goen. An déi Kim och do dra wunnen. Ech menge virdrun huet eng Famill mat zwee Leit do dra gewunnt, mee ech mengen dat war eben einfach dee Moment esou. Do ass awer guer kee Problem, datt do siwe Leit och kënnen an deem Haus wunnen. Do gëtt guer näischt mat vill méi Densitéit. An och, et ass ganz kloer, déi, déi Zëmmeren do, dat ass eng Regierung, déi dat doten erméiglecht. Ech mengen, dat kënnt net vun der Schëtter Gemeng, hunn ech d'lescht Kéier schonn hei gesot. Mir dreschen hei souwisou ëmmer dat selwecht Stréi. Do ass ganz kloer, hunn ech gesot, dat kënnt net vun der Schëtter Gemeng, dat ass eebe méiglech vun der Regierung aus. Et sinn och Leit, déi Haiser, grouss Haiser, wou genuch, muss jo och genuch Zëmmeren do sinn, an ob déi eenzel verlount ginn oder ob do dann dann eng Famill esou vill Memberen dran huet, dat mengen ech hieft d'Populatioun awer elo och net enorm. Wéi gesot, et ass einfach hei, mir hunn als. Mir hunn, mir waren eis all eens hei ëm den Dësch, fir dat do ze maachen. Et ass net eng Partei hei am Gemengerot, déi per force wëll iergendeppes dohisëtzen. Ech mengen, et ass ëmmer flott, wann een deenen aneren esou déi Saache kann ënnerstellen. Et huet kee Mënsch e Wuert hei gesot, wéi ech hei gesot hunn an der Gemengerotssitzung d'lescht Joer, mir wëllen do Wunnechte fir Jonker maachen. Et war jiddereen d'accord. A mir sinn och ëmmer all d'accord, fir eppes fir déi Jonk ze maachen. Et huet keen e Problem, fir Suen ze huelen, wa mer alles kënne kafen. Mee da musse mer awer och emol de Courage elo hunn an eng Kéier hei da vläicht emol eng Kéier de Kapp och eng Kéier duerhalen, fir déi Jonk dee Projet mat ugoen. A wéi ech et gesot hunn, sollte Problemer kommen, wäerte mer eppes do, wäerte mer eppes ënnerhuelen. Mir wäerten net eppes dohisëtzen, fir déi d'Leit ze schikadéieren. Ech mengen, dat ass schonn am Intérêt vu jidderengem, wou mer dat maachen. Mee loosse mer awer elo net ufänken hei, ech mengen, et ass de bonne guerre, datt mir hei elo Politik maachen. Mir kënnen och iwwer Är Motioun ofstëmmen. Mee et kann och net sinn, dass mir Projete bréngen an da virdru kommen ëmmer Motiounen, wou da op eemol hei grouss gesot gëtt, mir wëllen hei, mir wëllen do, Saachen, déi jo scho virleien. D'lescht Kéier hu mer virgeworf kritt, Dir bréngt de Projet, da bréngt Der den, duerno kënnt richt den Accord, hätte mer den Accord. Ech mengen, egal wéi mir alles hei maachen, mir ginn et anscheinend ëmmer falsch un. Mee nach eng Kéier hei, hei ass et elo wierklech net, do gëtt keng méi dicht Densitéit. Gutt, et kinnt sinn, dass elo nëmmen eng Famill mat 5 do wunne kënnt, dat ass richteg, et sinn der elo ebe 7, déi do wunnen. Mee et si keng 25, déi do wunnen. Mir solle lo net maachen, wann do elo eng rise Résidence oder esou eppes dohinner kënnt, et wäerte 7 Leit do wunnen, déi wäerten och net permanent der 7 do wunnen, et wäerten der eng Kéier méi oder manner do sinn. D'Kanner, déi Jugendlech vu Schëtter, déi kommen do ran, wann et nëmme geet. An dat ass et. An wann Dir wëllt, datt mer elo iwwert déi Motioun ofstëmmen, kënne mer gär iwwert déi Motioun ofstëmmen. Mee dat dréit näischt zu deem Dossier hei bäi. An ech wier wierklech och frou, wann Dir vläicht e bësse méi éierlech wier an deene Saachen an net Dir einfach nëmme schreiwen, de Buergermeeschter huet gesot, déi hätte keng Prioritéit. De Buergermeeschter huet dat scho ganz net esou krass gesot. Deen huet scho ganz genau erkläert, a wat fir engem Sënn déi Jugendlech vu Schëtter och do kënnen erakommen. Gutt. Nico. Jo, stëmme mer dann elo fir d'éischt iwwert déi Motioun of. Am Prinzip brauche mer et net, wann Dir drop haalt. Wéi? Wann Dir drop haalt, mir kënnen iwwert déi Motioun ofstëmmen, dann huele mer se no vir, decidéiere mer, fir d'Motioun dann elo ofzestëmmen. Mee wéi gesot, Den Dossier ass fir äis kloer. Wann Dir méi berouegt sidd, wa mer dat elo ofstëmmen, da maache mer dat. Mir si jo demokratesch hei. Serge. Jo, ech wollt nach just elo kuerz, ech ginn elo net op de Punkt fir ofzestëmmen of, ech wollt just eng kuerz technesch Informatiou ginn. Dat heescht, mer sinn an der Konfiguratioun vum ganze Konferenzraumsystem hei si mer, gi mer e bësse méi an Automatismen eran. Dat heescht, all Keers wann Der Iech elo mellt fir ofzestëmmen, Dréckt jo fir d'éischt op de Knäppchen, datt äre Mikro fräigeschalt gëtt, an dann dee Moment schalt och d'Kamera eriwwer. Dass d'Bild, dat ass en Automatismus, deen well agereet ass. Dat ass a sech just elo eng kleng technesch Erklärung, fir eben, dass d'Qualitéit vun deem Ganzen, vun där Iwwerdroung hei awer propper ass an dass direkt dee Moment, wann en Toun kënnt, och déi Persoun am Bild ass. Dat war just klengen, kleng technesch Info. Jo. Jo, ech mengen, wa mer iwwert d'Motioun ofstëmmen, da soll een och vläicht e Wuert iwwert d'Motioun soen. Ech hu se zwar scho bal duergeluecht. Et sinn also zwee Punkten. Deen ee Punkt ass, dass Jugendlecher vu Schëtter eng Prioritéit solle kréien oder musse kréien, wann Zëmmere vermiet ginn. Déi Konditioun ass jo tant soit peu erfëllt an deem Kontrakt, dee mer virleien hunn. An deen zweete Punkt ass, dass ier iergendeppes an deem Dossier do geschitt, dass do virdrun eng Informatiounsversammlung mat deene Leit aus deem ganze Quartier gemaach gëtt. Dat sinn also déi zwee Punkten, iwwer déi mer elo ofstëmmen. Bon, als éischt géife mer elo mol ofstëmme fir dann de Punkt vun der Motioun dann no vir ze huelen. Dann, deen ech scho gezunn, dat wier de Claude Marson, Liliane Ries, De Serge Thein, Nico Welsch, Jo. Gilles Altmann, Jo. D'Ali Altmeisch, Jo. De Vic Back, Jo. Serge Eicher, Nora Forgiarini, Jo. Ech och, an de Jemp Kauffmann. Jo. Voilà, an da géinge mer dann iwwert d'Motioun ofstëmmen. Ech mengen, dass, wéi den Nico gesot huet, d'Motioun, déi freet, also d'DP-Fraktioun freet, Mir sollen eng Reunioun mat de Riverain maachen, fir hinnen ze erklären d'Objektiver an de Projet. Ech mengen, dat hu mer gemaach, dat hunn ech gesot. Den zéngte Mäerz hate mer eng Informatiounsversammlung hei mat de Riverainen. Dat ass gemaach. Mir hunn och hiren Observatiounen esou wäit wéi méiglech Rechnung gedroen. Mir hunn natierlech net gesot, si wëllen net an da maache mer et net. Dat ass ganz kloer. Ech mengen, mir hunn hinnen erkläert, mir wäerten, mir sinn deelweis op hir Fuerderungen agaang. Mir hunn de Kontrakt esou gemaach, dass en all Moment kann opgeléist ginn. Mir wäerten, ech mengen, et ass u sech esou, dass mer deelweis op hir Fuerderungen agaang sinn, dass mer awer net elo kënne komplett soen, si wëllen net, da maache mer et net. An dann, wat déi Jugendlech vun der Gemeng ugeet, do hat ech d'lescht Joer scho klipp a kloer gesot, dass déi och hei eng gewësse Prioritéit hätten, mee dass déi net absolut Prioritéit hätten, dass wann dat Ganzt géif besat ginn, dass dann, Wann dat, dass dat Ganzt besat wier, dass net ee vu Schëtter, wann deen dee géif erageholl ginn, da géif en anere misste mer fortschécken. Voilà. An en anere Punkt, deen och nach vun de Riverainen gefrot gi war, fir do wierklech ze klären, ob dat juristesch an der Rei ass, dat hu mer och gemat, wéi mer dat mat hinnen ofgemat hunn. Dofir gesi mir net an, firwat mer déi Motioun hei solle stëmmen. Fir äis ass dat hei elo erfëllt. An ech mengen, et ass elo um Gemengerot ze soen, ob e mat bereet ass, mat op dee Projet, dee Projet do mat ze droen. fir deene Jugendlechen hei eng Chance ze ginn. A wéi gesot, ech hunn elo haut den Owend oft genuch gesot, mir kucken all zesummen, dass dat gutt geet. A wann do wierklech gréisser Problemer sinn, da wäerte mer do och eng Léisung fannen. A mir hunn ëmmer nach deen allerleschten Auswee, fir dann eppes anescht eng Kéier an dat Gebai ze maachen. Och déi Transformatiounen, déi gemat ginn, déi sinn net verluer, wann herno eng normal Famill eng Kéier do dra wunnt. Dat ass guer kee Problem. Et sinn haaptsächlech, mengen ech, Transformatiounen, fir d'Haus méi sécher ze maachen, op déi nei Standarden ze maachen. Esouwäit ech weess, ass dat den Haaptpunkt. Voilà. Dann géif ech proposéieren, dass mer iwwert déi Motioun ofstëmmen. D'Fro ass, Sidd Der fir déi Motioun, jo oder nee? Ali Altmeisch? Dann Vic Back? Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Nee. Ech och net. Jemp Kauffmann? Claude Marson? Nee. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Nee. Nico Welsch? Jo. A Gilles Altmann? Jo. Gutt, dann domat ass déi Motioun dann ofgeleent an da géif ech soen, da stëmme mer of iwwert de Contrat de bail, dee mer dann, den Accord de collaboration tëscht der Gemeng an der Wunnegshëllef, wéi e virläit. Claude. Ech wollt awer och nach eppes zu deem Punkt soen. Ech mengen, et ass elo e bëssen hin an hier gaangen, wéinst der Motioun an esou weider. Ech mengen, et versteet een d'Leit, wa se sech do Suerge maachen. An ech si frou ze héieren, dass de Schäfferot dat ganz eescht geholl huet, datt ee sech op der Plaz gesinn huet, datt déi Punkten diskutéiert gi sinn. An ech mengen, de Buergmeeschter huet et elo kloer nach eng Kéier gesot, Mir dreschen d'Stréi nach eng Kéier. Mee ech mengen, dass alles dat ënnerholl ginn, wat een an esou engem Fall ka maachen, schwätzen an opklären. An ech mengen, dass dat, wat hei dee Punkt ass, dee wichteg ass hei, d'Opklärung. Ech mengen, et héiert een direkt, et mengt een, et kimm eppes Extraes do, ass eppes Spezielles do. Ech hu bei, wunnen an enger Strooss, wou och eng WG ass, wou och 6 oder 7 Jonker zesumme wunnen. Do war nach ni e Problem. Dat geet ouni Weideres erof. An ech fannen et esouguer flott, datt mer haut déi Mixitéit do hunn an der Strooss. Wat fréier eng eng Strooss war, wou praktesch kee Liewe méi war, ass awer elo emol erëm e bëssen Liewen do. An ech mengen, dat ass dat, wat mer als Gemeng sichen. Mir maachen immens vill Efforten fir d'Integratioun vun alle Leit. Mir organiséieren Noperschaftsfester, mir sichen nei Wunnformen, mir maache gestalten ëffentlech Plazen, mir maache rekreativ Méiglechkeete mat Spillplazen, Sportméiglechkeeten an esou weider. Do kann een och all Kéiers erëm Problemer gesinn. Meeschtens stellt sech awer eraus aus der Experienz, dass dat gutt Erfahrunge sinn, dass mer eng Plus-value u Liewensqualitéit kréien, dass mer eis an déi richteg Richtung do weiderentwéckelen. A wann emol heiansdo kleng Problemecher sinn, da ginn déi och geléist. An d'Gemeng ass ëmmer déi éischt, mengen ech, déi do ass, fir do ze hëllefen an déi Saachen dann an d'Rei ze bréngen. Et kann een also haut nach net vun engem Konflikt schwätzen. Ech mengen, et huet ee vläicht eng aner Meenung iwwer e Projet, deen hei soll entstoen, mee et ass awer sécher nach kee Konflikt. A wa spéider eng Kéier Konflikter wieren, dat ass jo elo oft genuch hei gesot ginn, vun der Gemeng, déi sech dann engagéiert huet, de Buermeeschter, fir dann do och dann ze kucken, wat een, wat ee ka maachen, fir datt d'Situatioun geregelt gëtt schnell. Elo zu eisem Projet. Ech mengen, et ass awer eng Chance, datt mer dat Haus do niewent dem Schoulsite konnte kafen, mat 100 Ar Terrain, mat enger Méiglechkeet, fir elo dee Wee do ze maachen, fir d'sanft Mobilitéit. Dorobber warne mer schonn esou laang. An ech mengen, dat Haus, wann et elo un en anere verkaaft gi wier, dann hätte mer hei wahrscheinlech vill gekrasch a gesot, do ass eis hei erëm eng Chance entgaangen. An dat ass awer elo dës Kéier net de Fall. A mir si frou, datt mer d'Haus hunn. An och do ware mer eis, mengen ech, alleguer eens, datt et wichteg a richteg a gutt wier, fir dat Haus do ze kafen. Natierlech kënne mer et net eidel stoe loossen. Natierlech muss et bewunnt ginn. Et ass e grousst Haus. Dat sinn net vill Persounen, déi an dat Haus do wunne kommen. An ech mengen, ech wäert elo net widderhuelen alles, wat hei gesot ginn ass, dass dat gutt wäert iwwert d'Bün goen, dass et bestëmmt eng ganz flott Noperschaft ka ginn. Firwat kann een et net positiv gesinn, wou och emol deen deen aneren hëlleft? Ech gesinn dat bei eis an der Strooss och, wou déi Jonk mol eng Kéier hei upaken oder do bei den eelere Leit, déi vläicht net méi de Kiwwel net méi gehuewe kréien oder esou Geschichten. Dat fonctionnéiert alles ganz gutt. An ech mengen, et soll een deem Projet eng Chance ginn. An ech ënnerstëtzen op jidden Fall deen. An ech mengen, datt et eng Plus-value an eng gutt Saach fir d'Stëmmung an där Strooss wäert sinn. Merci. Jo, merci Claude fir déi Wierder. Ech mengen, du hues Recht, besonnesch duerch dës Diskussioune wäert d'Lat ganz héich leien, fir äis och als Gemeng an ech mengen och fir d'Wunnengshëllef, déi dat Haus do bedreiwen, fir wierklech och do mat den Noperen eng gutt Entente ze kréien a fir och derfir ze suergen, dass do wierklech alles beschtens erofgeet. An ech mengen, du hues och Recht, mir schwätzen ëmmer vun neie Wunnformen, vu matenee wunnen, Gemeinschaftswunnen an esou. Ech mengen, hei ass dat. Dass hei ass et net an engem Haus, mee hei ass et awer an enger Strooss. An et ass, mengen ech. Voilà, da géife mir iwwert den Accord de collaboration ofstëmmen. Hoppla. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. De Jemp Kauffmann. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Enthalen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Enthalen. Altmann Gilles. Ech enthale mech. D'Ali Altmeisch. Jo. De Vic Back. Jo. De Serge Eicher. Enthalen. Voilà, dann hu mer deen domadder ofgeseent. Da kéime mer nach zum Locatiounskontrakt. Nico Welsch. Nico? Jo. Ech enthale mech. Ok. Nee, wat ass dat? Dat doen ass dat selwecht dach. Nee, et ass de Contrat de bail. Dat anert war den Accord de collaboration. Steet nëmmen ee Punkt hei um Ordre du jour. Nee, et steet do, dass déi zwou Saachen. Et steet awer nëmmen ee Punkt do. Da kann also nëmmen eemol ofgestëmmt Steet do ginn. Approbation de l'accord de collaboration et du contrat de bail. Ma ech hu gemengt, dat wier elo mateneen decidéiert ginn. Gutt. Et sinn zwee Punkten. Ech menge mir stëmmen déi zwee eenzel of dann. Bon, dann enthalen ech mech nach eng Kéier. Voilà, Gilles Altmann. Ech enthale mech. Dali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Enthalen. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Enthalen. De Claude Marson. Jo. D'Liliane Ries. Enthalen. An de Serge Thein. Jo. Voilà, da soen ech Iech alleguerte Merci, déi Der matgehollef hutt, dat heiten droen. Wéi gesot, nach eng Kéier eis Versécherungen un d'Noper, dass mer wierklech wäerte probéieren, do mat hinnen zesummen dat esou gutt wéi méiglech ze maachen, och do si wann do Doleancen oder esou sinn. An ech sinn iwwerzeegt, dat dote gëtt e ganze flotte Projet an ech si wierklech och frou, dass mer dat awer fäerdeg bruet hunn, dat elo hei gemeinsam op e gudde Wee ze bréngen. Georges, dir och Merci fir dass de hei wars, fir eis d'Explikatiounen ze ginn. An dann géif ech soen, op all zesummen op eng gutt Zesummenaarbecht. Voilà, Jemp. Jo, ech wollt nach eng Propos maachen, wann dann do dann dat Haus dann awer, wann déi 7 dann do sinn, dass awer dann eng Reunioun soll gemaat ginn mat deene Jonken, mat den Noperen, fir sech selwer virzestellen, fir dann de Kontakt awer ze kréien, fir da mat deenen ze schwätzen an dass dann awer eng Verbindung entsteet, dass d'Leit déi kenneléieren, dass déi am Haus sinn d'Leit kenneléieren, dat géif derzou bäidroen, scho, dat wier scho fërderlech fir herno e gutt Zesummeliewen. Merci fir déi Propos, Jemp, mee dat war virdru gesot ginn, dass dat awer ee vun de fundamentale Punkten ass, dass d'Wunnengshëllef wäert mat de Leit herno de Kontakt sichen, dass dat do op der Plaz alles geschitt. Dat ass scho esou geplangt an ech mengen, et ass wierklech wichteg, dass mer do elo alleguer zesummen op e gudde Wee ginn. Voilà, dat war dee Punkt. Dann komme mer zum nächste Punkt. Do geet et ëm d'Inscriptioun, jo Georges, merci. Do geet et drëm, fir de Kredit. Kredit an de Budget ze schreiwen am Kader vun dem Kaf, vum Verdeele vu Bons d'achat fir eis Awunner. Ech mengen, dat ass den nächste Punkt. Déi zwee Punkten hänken zesummen. Mir haten als Gemeng jo schonn am Kader vum Dag vum drëtten Alter, hate mer jo schonn Bonge verschenkt un eis eeler Matbierger, well den Dag vum drëtten Alter net konnt an där traditioneller Aart a Weis konnt gefeiert ginn. Mir hu gesot, dann gi mer de Leit da Bongen, fir datt si kënnen eleng oder zesummen an e Restaurant goen oder e Café vun der Gemeng eng Kéier iesse goen, vläicht a méi engem enke Krees sech do kënnen treffen. En Deel vun deene Bongen ass och ageléist ginn. Déi Sue sinn, d'Geld ass bei eise Caféen a Restaurateuren ukomm. Et war natierlech leider esou, datt kuerz duerno si bemol d'Caféen an d'Restauranten zougemat gi, soudatt do dann awer nach e ganze Koup Bongen opstinn. Mir haten och d'lescht Joer hate mer jo weider keng Feierlechkeeten an der Gemeng, do ass alles praktesch ausgefall. A mir haten als Schäfferot d'Iddi, als Majoritéit villméi, pardon, d'Iddi och fir eise Bierger dann einfach e Bon eng Kéier ze gi fir 20 Euro, fir datt si domadde kënne bei de Commercen hei an der Gemeng akafe goen. Einfach fir d'Commercen, d'Firmaen ze ënnerstëtzen op där enger Säit. Mir wëllen awer och, ech mengen, mir schwätze vill, herno hu mer dee Punkt jo och nach um Ordre du jour, mir schwätze vill ëmmer vun de Firmaen hei ze ënnerstëtzen, mee et muss een och soen, dass awer och privat Leit méi schlecht ënnert dëser Kris finanziell leiden. Ech mengen, do sinn der och, déi net dee selwechte Verdéngscht hunn, déi méi Käschten hunn an esou, déi ëm hir Aarbechtsplaz baangen, hir Aarbechtsplaz verluer hunn. An och deene Leit wëlle mer ënnert d'Äerm gräifen, soudass mer gesot hunn, da kritt all Bierger vun der Gemeng e Bong vun 20 Euro. Dee kann domat akafe goen, dee muss awer elo net an e Restaurant oder an e Bistro domadder goen, mee dee kann an all Betrib vun der Gemeng akafe goen. Lo kënnt Der soen, gutt, et si Betriber an der Gemeng, wéi zum Beispill en Akafszenter oder esou, déi vläicht an der Kris awer elo net direkt finanziell Aboussen haten. Op där aner Manéier soe mer awer, dass et awer och muss méiglech sinn, eng Famill mat e puer Kanner, wann déi déi Bonge kritt, dass, an déi net vill Geld huet, dass déi déi Bongen awer och muss kënnen huelen, fir Liewesmëttel ze kafen, fir Pamperse vläicht ze kafen, egal, dass jiddereen awer soll, souwuel d'Awunner wéi och d'Betriber an der Gemeng sollen dovu kënne profitéieren. Ech mengen och, mir gi jo heiansdo no dobaussen dann duergestallt, wéi wa mir elo d'Betriber hei an der Gemeng net wëllen ënnerstëtzen, wa mir hei déi Béis wieren, déi näischt fir hir Betriber maachen. Dat ass och net esou. Ech menge mir hëllefen eise Betriber iwwerall, wou mer nëmme kënnen. Mir hunn hinne gehollef, wéi elo d'Terrassen, wéi d'Wieder erëm hunn dierfen d'Terrassen opmaachen. Mir sinn hinnen entgéintkomm, hunn hinne Material zur Verfügung gestallt, wéi gesot d'Strooss deelweis, also en ëffentlech Plaz hinne ginn, wou se kënnen Terrasse maachen. Och soss, wa Betriber hei Problemer hunn, komme se op d'Gemeng duer. Et ass eng ganz flott Zesummenaarbecht mat hinnen. An ech mengen, iwwert deen, de Wee vun deem Bong hei vun 20 Euro, dee mer elo wäerte verdeelen, do wäerte mer de Betriber dann awer alleguerten hëllefen. Ech mengen, do wäerte geschwënn ginn d'Bistroen, ech hoffe mer, dass d'Restauranten an d'Bistroen dann och erëm eng Kéier ganz opginn. An ech sinn och iwwerzeegt, dass déi meescht Leit dann awer och nach méi wéi déi 20 Euro do ewechginn, déi se vun äis als Bong kréien, mee wa se bis do sinn, dass dann och lénks a riets méi kafen. Mir hunn déi Geschicht mat de Bongen, dat ass och mam Ministère des Classes moyennes ofgeschwat ginn, dat ass och vun hinne positiv begréisst ginn. Ech mengen, si hunn äis och gesot, dass hir Aktioun mat hire Bonge vu 50 Euro fir d'Hotellen, dass dat e ganz grouse Succès war. Si hunn dat jo elo nach eng Kéier verlängert, déi Aktioun. An dat ass fir si och de Wee, deen ee soll goe fir wierklech d'Betriber ze ënnerstëtzen, nieft deene Subventiounen, déi se jo vum Stat kréien. Si kréie jo e ganz Koup Aiden. vum Staat, fir iwwert d'Ronnen ze kommen, wou se ganz Koup Ausfäll kompenséiert kréien. An dat hei ass dann e gudde Wee fir als Gemeng, dee mer och kënnen problemlos goen, fir hinnen dann do ënnert d'Äerm ze gräifen, wou se och net riskéieren, datt se déi Aiden ofgehal kréie vun deenen Aidë vum Staat, well wann d'Gemengen déi Aidë ginn un d'Betriber direkt, déi ginn deelweis, mussen déi herno erëm ofgehale ginn, well déi Aiden, déi mir ginn, mussen och signaliséiert ginn bei de Classes moyennes, an deemno wéi kritt d'Betriber déi herno ofgehal vun de staatlechen Aiden, déi se souwisou zegutt hätten. Mir hunn am Mäerz och e Schreiwes kritt, och vum Horesca-Secteur, deen äis virgeschloen huet, Bongen ze maachen. Déi haten allerdéngs virgeschloen, fir se just fir Caféen a Restauranten ze maachen. A mir waren awer der Meenung, dass dat awer vläicht net de Wee ass, fir just d'Caféen an d'Restauranten ze ënnerstëtzen eleng. Déi hei gëllen och selbstverständlech an de Caféen a Restauranten, mee mir wollte wierklech, dass all Bierger dervu soll profitéiere kënnen an dass och jiddereen dann och eben dat ka kafen, wat e wëll an eben och vläicht een, dee manner Geld huet, och liewes-, méi liewesnoutwendeg Saache ka kafen, wéi grad an e Restaurant oder an e Bistro domadder ze goen. Wéi gesot, deen éischte Punkt, dat ass dann e Kredit hei ze stëmmen, fir déi Bongen do, fir déi Bongen ze finanzéieren. An da géife mer dann och proposéieren, fir dann all Bierger elo e Bong ze schécken, mat deem en da kann hei an der, an der Gemeng bei d'Betriber akafe goen an dann och esou déi Betriber kann ënnerstëtzen. Voilà. Nico? Hei hunn. Ech wëll mech emol fir d'éischt deene Mercien uschléissen, deen s du un d'Regierung an un all déi Leit adresséiert hues, déi an der Kris hei gehollef hunn, gehollef hunn deenen, déi krank woren oder gehollef hunn deenen, dass se net solle krank ginn. Ech mengen, dat ass eng grouss Leeschtung a mir stinn do als DP-Fraktioun och 100 Prozent hannert deem, wat s de gesot hues. Ech begréissen och an dësem Dossier am Fong de Sënneswandel vum Buergermeeschter a vum Schäfferot, well ech hat am Januar virgeschloen, dass d'Gemeng de Commerçanten, déi ënnert der Kris leiden, eng finanziell Hëllef soll ginn, nom Modell vun anere Gemengen. Jean-Paul, du has mäi Virworf, mäi Virschlag, mäi Virschlag kategoresch verworf, well du hues behaapt, d'Regierung wier do fir d'Geschäftsleit finanziell ze ënnerstëtzen an net d'Gemeng Schëtter. Duerfir sinn ech am Fong haut frou, dass neierdéngs eng Ouverture ze erkennen ass, fir mäi Virschlag vum Januar mindestens ze berücksichtigen. Déi Ouverture, déi schéngt awer e Krempels kascht ze hunn, well se koum eréischt, dat ass wahrscheinlech en Zoufall, den Dag nodeem d'DP zesumme mat der csv eng Motioun op d'Gemeng geschéckt hat. D'Ouverture koum och erëm nodeems iwwer 100 Leit an engem Facebook-Grupp sech fir d'Zukunft vun de Betriber an der Gemeng Schëtter agesat haten. An der Motiou vun csv an DP gëtt virgeschloen, deene Commerçanten, déi ënnert der Kris leiden, dat sinn se jo net all, eng Hëllef vu minimum 1.500 Euro ze gewähren, an dat, wéi ech scho gesot hunn, nom Modell vun anere Gemengen, déi dat scho viru laangem gemaach hunn. Wéi beim Punkt virdrun ass d'Motiou vun csv an DP op de Schluss vun der Tagesordnung gesat ginn an domadder weist de Schäfferot nach eng Kéier, wéi wéineg wichteg him et ass, wat d'Minoritéitsparteie soen. Et ass a mengen Aen schrecklech bedauerlech, dass scho mindestens ee Betrib, an onser Gemeng seng Aktivitéite wéinst der Kris definitiv huet misste stoppen. Dat war e flotte Betrib, wou mer all gären higaange sinn. An ech mengen, et ass am Interessi vun ons alleguerten, all de Biergerinnen a Bierger vun dëser Gemeng, esou alles ze ënnerhuelen, dass esou Fäll sech. net méi répétéieren. Ech denken och all Dag un all déi Commerçanten, déi sech Dag an Nuecht mat der Fro beschäftege mussen, wéi et mat hirem Betrib weidergeet, déi gewinnt woren, Dag an Nuecht fir hire Betrib ze schaffen an elo während Méint näischt méi oder nëmme vill manner konnte maachen, well hire Betrib keng Clienten duerft empfänken oder vill manner Cliente komm sinn. Ech weess net, ob déi, déi hei ëm den Dësch sëtzen an eng fest Pai hunn, sech dat kënne virstellen. Wa Betriber zoumaachen, dann ass dat e grousse Verloscht fir d'Liewensqualitéit an de sozialen Zesummenhang an onser Gemeng. Ech hat dat schonn am Januar gesot. An dofir wor ech deemools immens enttäuscht, wéi de Buergermeeschter am Januar net op meng Propos agaange wor, fir de Commerçanten, déi ënnert der Kris leiden, finanziell ënnert d'Äerm ze gräifen. Lo proposéiert de Schäfferot, dass all Bierger vun der Gemeng e Bong vun 20 Euro kritt, mat deem en an engem Geschäft vun der Gemeng akafe kann. Ech freeë mech fir all Bierger, deen esou e Bong kritt. Vun deem Standpunkt aus gekuckt ass dat eng gutt Saach. An ech kann och verstoen, dass Leit, déi elo Verloschter vun der Pai hunn, ganz frou sinn, esou e Bong ze kréien. Wann de Bierger awer domadder an de Supermarché akafe geet oder an e Geschäft geet, wat nach méi Ëmsaz hat wéi virun der Kris, an dat wäert de Fall sinn, dann notzt dat absolut de Betriber näischt, déi ënnert der Kris leiden oder gelidden hunn. Dofir si mir als DP der Meenung, dass een nieft de Bonge geziilt eng finanziell Hëllef de Betriber, déi leiden, zoukomme soll loossen. Jean-Paul, Dir hat Iech an dat éiert Iech mat dem Ministère des Classes moyennes a Kontakt gesat, wann ech dat elo richteg verstanen hunn. Et wier natierlech flott gewiescht, wann een am Dossier och déi Äntwerte vun deem Ministère gehat hätt. Dat wier e bësse méi transparent gewiescht. Do muss een awer vläicht e bëssen nuancéieren. Et gi jo zwou Aart a Weisen, fir de Betriber eng finanziell Hëllef zoukommen ze loossen. Dat ass de Fonds de relance et de solidarité, dat ass deen een Typ, an dat anert, dat ass, wat een nennt de Système des coûts non couverts vum Gesetz vum 19. Dezember 2020. Deen éischte System, Fonds de relance et de solidarité, seet, E Betrib, an dat sinn normalerweis déi kleng Betriber, handwierklech Betriber, déi keng ganz grouss Comptabilitéit an esou weider hunn, déi kréien 1.250 Euro pro Mataarbechter pro Mount an ech mengen 200 Euro pro Mataarbechter, deen am Chômage partiel ass, och pro Mount. Fir déi spillt déi Aide do vu 1.500 Euro, mécht dat keen Ënnerscheed. Wat wouer ass, dat ass beim System vun de Coûts non couverts. Mee bei de Coûts non couverts, do ass et awer esou, dass déi Betriber nëmmen 70 Prozent bis 90 Prozent vun de Coûts non couverts iwwer finanziell Hëllefe vum Stat gedeckt kréien. Do bleift also nach e Lach. An da kënnt derbei, dass se an hire Charges d'exploitation d'Amortissementer net kënne bäirechnen. A mir wësse jo, e Betrib, dee keng Amortissementer mécht, dee mécht keng Reserve fir an der Zukunft z'investéieren. An deen ass an der Zukunft och nach weider schlecht drun, soudass ech mengen, dass wa mir als Gemeng do an déi 1.500 Euro oder e bësse méi, dat ass nach nëmmen e symbolesche Gest, mä esou e Gest, dee kann awer derzou bäidroen, dass e Betrib an der Zukunft eng Zukunft ka behalen an eng anständeg Zukunft ka behalen. An ech mengen, do musse mir all dodrunner interesséiert sinn. Voilà, duerfir plädéieren ech derfir an ech bedauern och erëm, dass ons Motioun dann erëm ganz zum Schluss higekippt ginn ass. Et hätt een déi Motioun och elo an deem selwechte Kontext hei mat sollen ofstëmmen. Jo, merci Nico, och nach eng Kéier fir dann deng Remarken heizou. Ech mengen, mir diskutéieren hei iwwert déi 20 Euro fir d'Bierger, fir iwwert dee Wee eis Commercen ze ënnerstëtzen. Du sees, ech wier radikal géint deng Propose gewiescht deemools. Ech hunn deemools gesot, ganz genau, mir hu kee Problem dermat, fir 100.000 oder 200.000 Euro soll de Stat äis ofhalen, se sollen dat un d'Betriber verdeelen. Mee ech hu gesot, mir sinn net à même hei Reglementer duerchzezéien, fir einfach ze kucken, wat fir Betriber, du hues et selwer gesot, wat fir Betriber hu gelidden, wat fir hunn net gelidden. Ech mengen, dat geet ganz einfach iwwert d'Kompetenzen eraus. Du sees, Dir hutt riicht eppes gemat. Wéi ëmmer maa mir ëmmer jo just riicht eppes, wann d'DP mat gudden Iddien a mat Motioune kënnt. Deem ass awer net esou. Nodeem mer dat am Gemengerot hei diskutéiert hunn, hu mir bei de Classes moyennes gefrot, Wéi kënne mir als Gemeng gewuer ginn, wat fir Betriber. wat fir Betriber méi schlecht do stinn a wat fir net. Ech mengen, mir sinn net déi, déi guer näischt maachen an déi hei de Betriber net wëlle weiderhëllefen. Mä mir hunn do nogefrot a mir hunn bei de Classes moyennes kloer gesot kritt, Mir ginn de Betriber gi mir Subventiounen. Déi kréien, wéi s du sees, déi krin d'Ausfäll bezuelt. Se kri vläicht net alles, mä déi kri méi Subventiounen, wéi se iergendwou am Ausland kréien. An ech mengen, et si jo net just dee Facebook-Grupp, deen, ech mengen, Dir kennt jo déi Leit tiptop, déi dat och alles, dee Facebook-Grupp gehollef hunn grënnen. Ech mengen, d'Argumenter, déi hei gezielt sinn, si jo déi selwecht, wéi déi do och gepost ginn. Do ka jo och jiddereen nokucken, wien déi Saache post. Dat ass ze soen, déi mat den décke Paien, déi wësse jo net, wat an de Betriber ofgeet. Esou Spréch, also ech mengen, et ass trauereg, datt mer erëm op deem Niveau Politik sinn. Dat ass wierklech, ech muss soen, et ass wierklech trauereg. Virdrun ass gesot ginn, Merci alleguer déi, déi sech mitgemat hunn an deene ganze Covid-Zäiten. Mee ouni Problem ginn déi alleguerte fäerdeg gemaach op allen Niveauen. D'Politik fänkt erëm esou richteg un. politesch ze ginn. Dat mécht mech trauereg, mä dat ass eng aner Saach. Dann ze soen, dass ee Betrib hei am Duerf, dee leider huet missen zoumaachen, dee Betrib huet awer net missen zoumaachen, well d'Schëtter Gemeng em keng 1.500 Euro iwwerwisen huet. Dee Betrib huet missen zoumaachen, well de Proprietär esou giereg war, dass deen deem Mann keen Euro nogelooss huet u Loyer. An. Dat muss ee mol hei soen. Ech hunn och mat deem Proprietär geschwat. Also mengt net, mir géifen net mat de Betriber schwätzen. Ech hu mat ville Betriber geschwat. Et huet nach net een eenzege Betrib offiziell beim Schäfferot oder bei dëser Majoritéit gefrot no enger Primm vu 1.500 Euro. Au contraire, mir hu mat Betriber geschwat, déi soen eis, déi 1.500 Euro retten eis net. Déi soen eis, wat de Lëtzebuerger Staat fir äis mécht, mir kënnen nëmme frou sinn, datt mer déi Aiden alleguerte kréien, dass mer deen Ausfall bezuelt kréien, wéi s du elo just gesot hues. A mir hunn och, d'Classe moyennen hunn äis gesot, deemno wat, deemno wéi kri si, muss mir dat ofhale vun den Aiden, déi mir ginn. Et ass ganz kloer definéiert, wat fir Aiden d'Betriber kënne kréien. D'Gemenge sollen och de Betriber en, en, also wéi gesot, d'Gemenge musse, wa se de Betriber eppes ginn, musse se dat signaliséieren beim Stat, dee muss dat matgedeelt kréien. Mir sinn och net déi, déi näischt maachen. Du sees, et war d'Motioun vun der DP, déi Iech elo hei wakereg gerëselt huet. Et war och de Bréif vun der Horesca, déi eis geschriwwen hu, Maacht eppes fir eis, fir eis Restauranten an eis Caféen. Dorophin hu mer och gesot, Da komm mir probéiere vläicht, mir kënnen deene jo net einfach soen, Dir musst da vläicht kee Waasser oder esou bezuelen. Da komm mir ginn deenen eng eemoleg Primm, wéi eng Nopeschgemeng et och gemat huet. Och do hate mer de Projet erageschéckt an de Ministère. Do hunn déi gesot, Nä, dat do gëtt Dir herno ofgezu vun hiren, also vun de Frais non couverts, déi se kréien, déi kris Der manner, well d'Gemeng dat bäiginn huet. Ech mengen, et ass net fir hei ze maachen, wéi wa mir déi leschte Kleesercher wieren. Dir hutt zwee Reglementer hei bäigeluet, eent vun der Stad Lëtzebuerg, Ech mengen, dat ass eng Stad Lëtzebuerg, eng Risestad, déi Servicer do sëtzen hu fir déi Saachen ze maachen, eng Gemeng Schëffleng, déi wäit iwwer 10.000 Awunner huet, déi wahrscheinlech och Servicer hunn. Ech mengen, déi hunn dat och gemaach. A frot, hutt Der da gefrot, wéi vill do ausbezuelt ginn ass un d'Veräiner? Hutt Der gesi wéi, vun de Veräiner un d'Betriber, wéi wéineg dann awer och, wéi vill dat do och ausgeklamert war? Ech mengen, dat ass vill méi komplex an et ass net fir hei einfach ze maachen, wéi wann dat elo einfach hei e Reglement aus dem Aarm ze rësele wier. Do gëtt ganz vill Contrainten. Ech si lo nach d'Iwwerzeegung, dass et haaptsächlech um Ministère läit an un eiser Regierung, fir eis Betriber ze ënnerstëtzen. A se hunn et jo och gutt gemaach. Ech mengen, si hëllefen de Betriber. An wann ee mat de Betriber schwätzt, déi sinn zefridden an déi sinn immens frou iwwert déi Aiden, déi se kréien. An ech mengen esouguer, wann Der um Fernseh d'lescht Kéier do gelauschtert hutt, wéi och de Vertrieder vum Horesca do geschwat huet, deen och awer direkt och gesot huet, dach, d'Regierung mécht immens Efforten, mir kréien déi Suen iwwerwisen, also do geschitt scho vill. An ech mengen, mir kënnen elo hei eng Politik maachen, wéi ëmmer mer wëllen. Mir kënnen och soen, dass nëmme well d'DP elo hei dat gefrot huet, elo kritt d'Leit déi 20 Euro Bongen. Nee, mir hunn d'lescht Joer schonn iwwert déi Bonge geschwat. Et si Leit, déi gesot hunn, jo, national Feierdag, et gëtt iwwerall eppes gemat. Mir hu gesot, wann d'nächst Joer net besser ass, kucke mer fir och eppes ze maachen. Ech mengen, Dir kënnt elo hei dat duerstellen, wéi wann dat alles an Ärem Gaart gewuess ass. Ech wëll awer soen, déi Majoritéit hei steet och zu hire Bierger, steet och zu hire Betriber. Mir wäerten och den Dialog mat de Betriber nach verstärken an och d'Entente si mer amgaangen, fir ze kucken, fir déi auszeweiten, fir ze kucken, wéi kënne mer eise Betriber nach besser hëllefen, wat sinn hir Soucien, hir Ängschten an hir Bedürfnisse. Dat leeft. Wéi gesot, mir hunn eng Entente an der Zone d'activité. Mir wäerte kucke fir d'Betriber aus der Gemeng och do mat eranzehuelen. Och eis Broschür, do sinn och Betriber, déi einfach elo Clientë kritt hu wou Leit bei se gaange sinn. Also. Et ass net, datt mir näischt maachen, datt mir hei äis géint alles wieren. An ech wëll nach eng Kéier soen, ech hunn net deemools gesot, mir sinn, mir wëlle kee Geld ausgi fir Betriber. Ech hu gesot, mir ginn net Reglementer maache fir hei esou Primmen ze maachen, well dat immens komplex ass a well egal wat mer maachen, dat hunn ech och gesot, hu mer et herno falsch gemaach. An ech mengen, mir hunn eist, mir hunn eist gemat mat deene Bongen hei ass e gudde Wee, wou mer jiddereen ënnert d'Äerm gräifen. An de Punkt hei ass iwwregens och de Bong, an dat anert kréie mer jo dann herno, deen nächsten, de Punkt vun de vum Reglement, deen ass jo dann herno um Ordre du jour, da schwätze mer do dodriwwer. Ech géif awer elo emol proposéieren, dass mer hei als alleréischt de Kredit ofstëmmen, fir dann déi, déi, déi Bongen do kënnen ze finanzéieren an duerno dann iwwert déi Bongen ofstëmmen. Serge, du wollts och nach eppes? Jo, ech wollt am Fong just nëmmen e klenge Commentaire zum, zu deem Facebook-Grupp bréngen. Et gëtt esou déckeg dovunner geschwat, wéi vill Zoulaf dass en huet, hat, respektiv gëtt awer net doriwwer geschwat, wéi vill Memberen dass de Grupp scho verlooss hunn, nodeems dass se hannet d'Fassad an sech gesinn hu vun deem, vun deem Facebook-Grupp, wat jo an sech d'Geschäftsleit soll vertrieden, wat à la base jo eng gutt Idee ass, mee wat herno tëschent den Zeilen domadder gemaach gëtt, ass awer eppes ganz aneschters. An duerfir sinn eng Abberzuel Leit, déi sinn och schonn erausgetrueden, an et wäerten nach méi Geschäftsleit dat nämmlecht maachen, wa se bis matkréien am Detail, wat, dass eeben dee Grupp mëssbraucht gëtt, fir Politik ze maachen. Gutt, ech mengen, Gilles, Gilles, jo. Jo, ech wollt fir d'éischt nach eng Kéier mech de Wierder vum Nicolas uschléissen. Hien hat et gesot, als csv droe mir déi Motioun jo mat. Dir hat dat all gesinn, datt mir als csv mat do dorobber stinn. Op där aner Säit wëll ech awer och dann allgemeng eng Kéier dem Schäfferot Merci soen, fir awer dee Schrëtt, dee se gemaach hunn a proposéiert hunn, esou e Subsid ze froen an de Leit e Bong auszestellen, mat deem se d'Commercen da kënnen ënnert d'Äerm gräifen an do hir Suen da kënnen investéieren. Allgemeng schéngt et mer, wéi wann et liicht e Manque de communication zwëschent dem Schäfferot an dem Gemengerot géif ginn heiansdo. An ech wéilt gär proposéieren, datt ee vläicht eng Genre Aarbechtssëtzung eng Kéier aberifft, fir iwwert dee Punkt do separat eng Kéier ze diskutéieren an ze kucken, wat d'Iddië vun de Gemengeconseiller sinn a wat de Wëssensstand vum Schäfferot ass. Well de Schäfferot schéngt iwwert d'Situatioun vun de Betriber gutt Bescheed ze wëssen an d'Gemengeconseilleren, déi dann hei d'Motioune froen, schéngen dee Wëssensstand dann net ze hunn. An datt een einfach eng Kéier neutral iwwert déi Saache schwätzt a kuckt, Wéi ass d'Situatioun vun de Betriber? Wat ass de Schäfferot an de Buergermeeschter vun de Betriber gewuer ginn? Wéi ass déi aktuell Ënnerstëtzung vum Staat? Wat hunn d'Betriber vu Bedarf? A wa se dann tatsächlech kee konkrete Bedarf am Moment hunn, datt ee sech dann villäicht concertéiert a kuckt, wéi kéint een dann awer an Zukunft, wann déi Pandemie esou laang nach undauert, awer maache fir d'Betriber an iergendenger Form doriwwer eraus ze ënnerstëtzen. Merci Gilles. Ech menge mir sinn als Schäfferot, wësse mir net esou vill iwwert d'finanziell Situatioun vun de Betriber. Ech mengen d'Betriber, et wier wierklech interessant mol eng Kéier genau gewuer ze ginn, wat fir Aidë kann e Betrib kréien a wat fir Aidë kann eng Gemeng, kann eng Gemeng, oder wat geschitt mat Aiden, déi d'Gemeng eventuell gëtt. Well et ass immens komplex, et ass net fir dat esou einfach hei ze maachen, wéi elo stëmmt Der e Reglement. Dat ass ganz komplex an ech soen Iech, mir sinn net outiléiert, fir déi Saachen ze maachen. A wann et esou einfach wier, mengen ech, hätte mer jo hei och schonn e proppert Dokument kritt, e Reglement, wou gesot gëtt, hei dat do ass et, maacht dat elo. Et ass awer net esou einfach. An et sinn zwou Gemengen, zwou Gemengen, déi bis elo esou eppes gemat hunn. An d'Stad Lëtzebuerg, déi huet dat Reglement och scho gemat, ier déi nei Aiden a Kraaft waren. An dat ass et einfach. A mir wäerten och elo kucke fir fir déi Betriber eng Kéier zesummen ze ruffen. Mir haten elo just rieds vun deem Facebook-Grupp, wou verschidde Betriber da sech zesumme gedoen hunn, déi wou och vill Leit aus der Gemeng dann dat gutt fannen. An à la base ass dat och gutt, datt d'Leit d'Betriber do gesinn, datt d'Leit déi déi ginn an dee Facebook-Grupp, well se einfach gesinn, ah et geschitt eppes, et si Betriber aus eiser Gemeng. Ech mengen, et dréit och derzou bäi, datt d'Leit bei déi Betriber ginn. An Et ass awer e bëssen einfach ëmmer hei äis duerzestellen, wéi déi, déi näischt wëlle maachen. Well ech mengen, jiddereen, deen äis kennt, weess ganz genau, dass mir fir all eis Betriber Dag an Nuet do sinn. Mir hëllefen hinne wierklech vill an d'Gemeng ass ëmmer op fir jiddereen. An duerfir soll een eng Kéier, also ech hu kee Problem, fir dass mer eng Kéier eng Reunioun organiséieren, wa mer dann ee fannen, deen eng Kéier emol ganz klipp a kloer, wier vläicht och gutt fir d'Betriber, fir deenen emol eng Kéier ze erklären, wat kritt Der vun Aiden, esou eng Versammlung ze organiséieren. Mir hate schonn doriwwer nogeduet, fir e Comptabel oder ee vun enger, jo, enger Fiduciaire ze ruffen, fir dat ze maachen. De Problem ass awer, fir elo 30, 40 Betriber zesummenzeruffen, ass och net ideal. An ech mengen, de Stat mécht jo och relativ vill awer och fir d'Opklärung. Mee mir kënnen eis iwwerleeën, a wat fir enger Form mer eng Kéier kënnen vläicht d'Betriber zesummeruffen an eng Kéier kucken. Mee wéi gesot, d'Betriber soen äis 1.500 Euro, an ech mengen, den Nico huet selwer gesot, dat ass nëmme symbolesch. A mir sollen äis elo net hei mat deene 1.500 Euro éiweg ophalen. A mir kënnen och net Honnertdausenden ginn. A wéi gesot, de Stat, mir hunn hinne proposéiert, gëtt et net e Wee fir einfach ze soen, d'Gemeng gëtt do esou vill bäi. Do ass awer gesot ginn, nee, dat geet net esou einfach, well dann gëtt d'Gemeng dat bäi an de Stat gëtt dat da manner, an wat alles kee Sënn mécht. Jo, Nico? Jo, ech mengen, dem Gilles seng Propositioun ass ganz flott an dat misst een onbedéngt maachen, well et ass, wéi hie seet, déi Législatioun do ass net einfach, mee se ass um Internet, ka jiddweree se consultéieren. An ech sinn dervun ausgaangen, dass, wann Der scho mam Ministère des Classes moyennes do Kontakter hat an dass, wann Der eng Propositioun hei op den Dësch leet, wou Der mengt, dat wier déi bescht, dass Der Iech dann awer renseignéiert hutt, wéi dee System vun den Aidë vum Stat fonctionnéiert, well en ass ganz einfach, et ginn zwee Typen. Ech hunn virdru gesot, dass de Fonds de relance et de solidarité, do muss ee mindestens eng Perte vu Chiffre d'affaires vu 25 Prozent vis-à-vis vun deem Mount vun deem Joer 2019 hunn, da kritt een do déi 1.250 Euro plus 250 Euro pro Salarié am Chômage. An dat ass onofhängeg vun deem Subsid, deen d'Gemeng gëtt. Wann d'Gemeng also deenen Entreprisen do e Subsid gëtt, dann hu se deen ze gutt, da gëtt dat net ugerechent. An ech mengen, et sinn och Entreprisen, déi ënnert deene 25 Prozent leien, déi awer eng Perte maachen, déi kënnen och dee Subsid do vun der Gemeng ouni Problem kréien. Bei dem Coût non couvert, do ass et effektiv e bësse méi problematesch an do hänkt et dervun of, ob a wat fir engem Mount een dee Subsid do ausbezuelt. An do kann een och eng Léisung fannen, fir dass dat dann net beim Stat u senge Subsiden ugerechent gëtt. Et ginn also genügend Moyenen, et muss ee sech just eben e bëssen d'Méi maachen. Dat ass scho wat ech gesot hu mat deem Reglement, dat fält net vum Himmel, hunn ech d'lescht Kéier gesot. Do muss ee sech eng Kéier dohinner setzen an da muss een e Reglement ausschaffen. Et huet ee Virlage vun deenen anere Gemengen do virleien. Dat ass also net esou komplizéiert. Mee hei ass méi en einfache Wee mat de Bongen. Do hutt Der ee Saz geschriwwen, eng Deliberatioun a fäerdeg ass et. Dat ass mat der Géisskan iwwert de System an dat ass net ponktuell fir deene Betriber, déi et wierklech brauchen, ze hëllefen. Här Welsch, wann et esou einfach wier, wéi Dir hat hei sot, et ass ëmmer einfach hei esou Saachen ze behaapten. Et ass net esou einfach. Ech mengen, da gitt eis d'Lëscht emol mat deene Betriber, déi, wësse mer dann, kenne mer dann d'Situatioun vun de Betriber? Ech mengen, dat do, éischtens ass dat elo net en Thema, deen hei zur Diskussioun steet. Mir kommen herno nach eng Kéier op déi Dénge. Mee et ass, ech mengen, nach eng Kéier, et ass net der Gemeng hir Missioun, dat huet, dat bestätegt de Ministère äis och. An duerfir maachen net méi Gemengen et, well soss hätt all Gemeng, wann et esou einfach wier, hätt jo all Gemeng am Land schonn laang déi Reglementer geholl an da giff all Gemeng dat maachen, well ech menge keng Gemeng bleift u 1.500 Euro hänken. Mee fir äis ëmmer hei ze ënnerstellen, mir wëllten hei net, mir wëllten do net, ech mengen, mir hunn net d'Moyenen, mir hunn net d'Personal, mir kënnen net eist Personal wochelaang drop sëtze fir elo déi Saachen do auszeschaffen. A wann dat esou einfach ze kréie wier, hätt mer dat jo vun enger anerer Gemeng kopéiert. Mee déi Reglementer, déi Der eis ginn hutt, déi funktionéieren awer net méi. Dat geet awer net esou einfach wéi dat. Mir kënnen net dat aus der Stad iwwerhuelen. Gutt, mir kommen elo emol zréck als éischt op de Punkt vun de Bongen. Nee, komm, mir, mir diskutéieren elo emol eent nom aneren. Mir maachen emol d'Bongen an dann, jo, da so nach. Ech mengen, dem Gilles seng Propositioun, fir eng Kéier zesummenzekommen an doriwwer, ouni datt dat elo hei grouss kommunikéiert gëtt, ze fair a serein ze diskutéieren, Déi ënnerstëtzen ech. An ech hat dat schonn deemools gesot, Komm, mir maachen eng Aarbechtsgrupp, déi iwwerparteilech déi Saach do kuckt. Well mir hunn als Partei d'Schwierigkeet, fir e Reglement op den Dësch ze leeën, well mir wëssen net, wat der Betriber hei an der Gemeng sinn. De Buergermeeschter huet d'Lëscht vun de Betriber. Dat ass deen eenzegen, deen d'Lëscht huet vun alle Betriber, déi hei Impôt commercial an der Gemeng bezuelen. An de Buergermeeschter kann ons soen, wat der Betriber hei an der Gemeng sinn. An dat wësse mir net. An duerfir brauche mer esou eng Aarbechtsgrupp, fir dat doten ze maachen. De Buergermeeschter däerf emol näischt soen. Déi Lëscht kritt de Buergermeeschter an do steet ganz kloer, ënnerschreift hien, datt dat confidentiel ass, datt dee kengem déi Lëschten do gëtt a weist an dat seet. An ech mengen, wéi gesot, et ass einfach hei, dee behaapt hei iergendeppes. D'Fro ass wierklech, d'Betriber soen, mir kënnen eis net op déi 1.500 Euro un, Domadder rett mer keen. Dir acharnéiert Iech hei, fir dann elo mat op déi 1.500 Euro ze goen. Ech mengen, mir gi elo déi Bonge vun 20 Euro. Un all Stot. Domadder maache mer e grousse Schrëtt. Ech mengen, de Gilles, deen huet, ech kann dem Gilles och Recht ginn, dass mer emol eng Kéier eis informéieren, wat, dass mer vläicht probéieren, eng Déngen ze organiséieren, eng Reunioun, fir emol eng Kéier, dass een eis erkläert, wat kréien d'Betriber genau vu Subventiounen. Mee mir fänken hei u mat 1.500 Euro fir e puer Betriber, maache mir hei e risen Hallodrio. Dann hu mer besser, mir ginn nach eng Kéier e puer Bongen de Leit, fir nach eng Kéier bei d'Betriber kafen ze goen, dann hu mer eppes gemaach. Mee wéi gesot, mir sinn net dergéint, géint de Betriber eppes ze ginn. An et ass och ni gesot ginn, mir sinn dergéint. Et ass ëmmer gesot ginn, et ass net eis Aufgab, ganz kloer. An ech hu vun Ufank u gesot, mir hu kee Problem, wa mir 200, 200.000 Euro mat mussen op den Dësch leeën, fir d'Betriber ze ënnerstëtzen. Mee da soll de Stat dann vläicht dann och mat de Gemenge kucken, och deelweis, fir dann awer de Gemengen ze hëllefen, fir dat auszebezuelen. An Duerfir hu mer och de Ministère kontaktéiert an de Ministère huet äis gesot, dat si giffen d'Betriber ënnerstëtzen. An fir de Ministère ass de Wee vun de Bongen dee beschte Wee a wou am meeschten derbäi erauskënnt a wou d'Leit och nach Geld un d'Betriber ginn. Gutt, mee et ass awer, mir wäerte kucken, ob mer iergend eng Méiglechkeet hunn, eng Kéier esou eng Reunioun ze maachen, wou emol eng Kéier ganz genau een äis erkläre kënnt, wat d'Betriber vu Subventiounen kréien. Serge, du wollts och nach eppes soen? Jo, ech kommen dann zréck op d'Bongen, dann halen ech meng Kommentaren zu der Motioun fir bei der Motioun. Bei de Bongen, hei steet an der Resolutioun par habitant, du soos elo vum Stot, dofir war just fir kloerzestellen, ass et da lo pro, fir all Member vun enger Famill, also och fir d'Kanner, oder ass et ab 18 Joer oder ass et pro Stot? An déi zweet Fro ass, ech mengen du hues och elo e puermol gesot, deen Aarbechtsopwand, deen dann ass och fir d'Gemeng, fir zwar e Reglement auszeschaffen, mee hei ass jo och e groussen Aarbechtsopwand, deen duerch déi Bonge generéiert gëtt, well en fin de compte streckt jo hei de Commerçant dann d'Sue vir, well wann de Bong ageléist gëtt, da kritt de Commerçant keng 20 Euro a seng Keess, mee e kritt e Bong, à moins datt de System aneschters ass, mee dee kritt e Bong. Dat heescht, him feele mol 20 Euro an éischter Etapp a senger Keess an dat ass fir notamment fir déi, déi immens concernéiert sinn duerch déi heite Kris, e Problem, wa se elo och nach Liquiditéiten net direkt disponibel hunn, wa se awer schonn trotzdem hir Prestatioun geleescht hunn. An do ass dann eben d'Fro, Wéi ass do virgesinn de System, inwiefern an a wéi engen Délaië ginn déi Bongen op der Gemeng ageléist respektiv oder ofginn an inwiefern, wéi séier kënnen dann déi Commercen rembourséiert ginn, fir datt se net nach Deeg, Wochen op hir Sue musse waarden, well dat ass trotzdem e vum Liquiditéits. Niveau e Problem fir déi Commercë wahrscheinlech. Bon, ech mengen, Dir wësst jo, dass mir elo net déi éischt Gemeng sinn, déi dat do maachen. Mir hunn och schonn där Bonge ginn. D'Betriber kënnen all Dag de Bong bréngen. Esou wéi mir et bis elo gesinn hunn, waren d'Betriber awer net esou schlecht drun. Déi hunn déi Bonge gesammelt, déi hunn déi heihi bruet an déi kréien déi an engem absolut kuerzen Délai bezuelt. Et ass och, ech mengen, et steet hei an der Délibératioun, do steet 20 Euro fir all Habitant, dat heescht och fir dat klengste Kand, deen, deen zwee Méint huet, dee kritt 20 Euro an dee ka sech Mëllech derfir kafe goen oder Pampers oder wat och ëmmer e wëll. Et wäert all Mënsch ee kréien. Mir wäerten dat schonn ausschaffen. D'Commercen, déi kritt och Bescheed gesot. Also dat leeft schonn. Ech mengen, Dir traut äis guer näischt zou. Dir mengt wierklech, mir ginn heihigestallt, wa mir déi leschten Häipi wier, wa mir net e Minimum organiséiert kriten. D'Nopeschgemeng huet et gemaach, mir hunn et scho gemaach, mir krin dat hin. An ech sinn iwwerzeegt, d'Betriber, déi si frou iwwert déi Hëllef, déi se vun äis kréien. A wéi gesot, Mir ënnerstëtze se op ganz anere Borden och nach. Mir deelen hinne Flyeren aus, mir hëllefen hinnen, wou mer nëmme kënnen. A mir kréien och vill Mercië vun de Betriber, dat wëll ech och mol hei soen. Net, datt mer hei stinn, wéi wa mir do déi wieren, déi hei eppes géint de Commerce an der Gemeng hätten, well mir mat eisen décke Paien eis jo keng Suerge brauchen ze maachen. Deet mer leed, dat do, dat ass en Ëmgang, dat huet keen hei néideg. An Dat deet mer leed, dat ass ënnert der Gürtellinie. Mee dovu elo mol ofgesinn, stëmme. Just kuerz, ech hat just zwou Froe gestallt. Ech hat kee beschëllegt, keen accuséiert. Also du hues elo do ausgeholl, dat kann sinn op aner Remarken. Ech hunn zwou Froe gestallt. Déi eng war net ganz kloer, ob et pro Habitant fir all Mineur oder och Majeur ass. An déi aner war, wéi de System ass, datt dat vun der Liquiditéit geet. Et waren zwou einfach Froen, déi ech mer erlaabt hunn ze froen. Nee, dat ass och an der Rei. Deng Froen hunn ech scho beäntwert. Steet jo och kloer an der Deliberatioun. Gutt, komm mir stëmme elo of iwwert de Kredit. Dat ass de Kredit vum, wou ass de Kredit? De Kredit vun 100.000 Euro vun Charlotte. Dat ass näischt, wann een ze vill Leit trëllen huet. Nico Welsch. Jo. Altmann Gilles. Jo. Ali Altmeisch. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. An Serge Thein. Jo. Voilà, an dann als nächst géife mer ofstëmmen, fir en all Awunner aus der Gemeng e Bong ze gi vun 20 Euro, an deen ass valabel bis den 31 Dezember 2021. An dat ass dann de Claude Marson. Jo. D'Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Den Tali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Voilà, do wier mer dann och domadder duerch. An dann komme mer op e Contrat de mise à disposition fir Logement zu Schraasseg 8, Fuussebuer. An do géif ech, wéi? Logement à coût modéré, déi Ah, Critèren. Pardon, jo, d'Kritäre fir de Logement à coût modéré, dat ass virdrun nach. Du kriss awer d'Wuert, Nora. Nico. Jo, wann Der erlaabt, ass, de Serge Thein huet jo gesot, hätten esou vill Leit dee Grupp verlooss. Ech hunn dat elo nochecke gelooss, et ass eng Persoun, déi dee Facebook-Grupp bis elo verlooss huet. Voilà, ech wollt dat awer präziséieren, fir dass net hei Leit falsch Informatiounen hunn. Gutt, komm, ech mengen, de Facebook-Grupp ass, mengen ech, net d'Thema hei. Dee Facebook-Grupp ass, ass jo flott. Ech mengen, d'Leit, déi ënner, do weist jo awer, dass vum Bierger d'Ënnerstëtzung kënnt fir d'Betriber hei an der Gemeng. A mir wäerten och mat deene Betriber elo kucke fir do Kontakt opzehuelen a mat deenen och kucke wéi mer an Zukunft virufueren. Nora, du kriss awer elo mol d'Wuert fir d'Kritären. Merci. Also an dësem Reglement hu mer d'Kritären, laut deene mir ons sozial Wunnengen hei an der Gemeng verloune, liicht ofgeännert. Mir haten en Avis vun der Familljekommissioun ugefrot an déi hunn ons och e positiven Avis ginn. Si haten nach zwou zousätzlech Froe gestallt, wou mir dann och drop äntwerten, datt wann och een Ierwen nëmmen en Deel vun enger Wunneng duerch déi Ierfschaft kritt, dann huet en leider och kee Recht op eng sozial Wunneng. Déi aner Fro, do ass et iwwert d'Wunnenge vu 50 plus gaangen an do ass et dann, falls an enger Koppel déi Persoun, déi iwwer 50 ass, sollt ewechfalen, dann däerf déi aner Persoun, also de Partner, deen dann vläicht awer nach keng 50 Joer huet, däerf deen awer weiderhin an der Wunneng bleiwen. Dat fir déi zwou Froen. A wat nieft de generelle Kritären, déi ee laut modifizéiertem Gesetz vum 25. Februar 1979 iwwert d'Aide au logement erfëlle muss, dat ass natierlech, et muss een eng Personne physique sinn an et däerf ee weder Besëtzer nach Usufruitier nach Emphytéote vun enger anerer Wunneng hei am Land oder am Ausland sinn. Am Artikel zwee ginn d'Prioritéite festgeluecht, déi an d'Spill kommen, wa sech méi Interessente fir déi nämmlecht Wunneng do sollte sinn. Do hunn e Virrang hu Leit ënnert 40 Joer, dat hu mir elo gehéicht vu 35 op 40, well et eben opgefall ass, dass vill Jonker méi spéit ufänke Kanner ze kréien. An Also op d'mannst eng Persoun aus dem Stot, déi op der éischter Plaz vun der Prioritéit sinn déi, déi mindestens 20 Joer hei an der Gemeng wunnen. Déi zweet Prioritéit geet da fir d'Leit, déi op d'mannst 10 Joer hei wunnen. An déi drëtt Prioritéit ass da, wa se manner wéi 10 Joer hei wunnen. An do gëtt dann d'Prioritéit pro Joer, wou een hei wunnt, geholl. Dono kënnt een, deen op d'mannst zwee Joer hei wunnt a wou awer vläicht een aus dem Stot mindestens säit 5 Joer hei an der Gemeng schafft. An dann als op der fënnefter Plaz kommen déi, déi also nach guer net hei wunnen, wou keng Prioritéit spille kënnen. Innerhalb vun dëse Kategorië gëtt Prioritéit u Kandidate mat Kanner, fir déi si och Allocation familiale kréien. A wann d'Unzuel vun de Kanner nämmlecht ass, da kritt deen dee Kandidat Prioritéit, deen den niddregste Loyer bezilt. Deen huet da Virrang. An de Loyer gëtt jo op Basis vum Revenu vun der Famille laut Reglement vum 16 November 98 gerechent. Am Artikel 2.2 geet et ëm d'Appartementer 50 plus. Dës Appartementer sinn ausschliisslech fir Leit iwwert 50 Joer an d'Prioritéite sinn déi nämmlecht wéi déi fir déi aner gemengesozial Wunnengen. Also et hänkt vun of, wéi laang datt een hei an der Gemeng wunnt. Fir esou eng Gemengewunneng ze kréien, mussen awer déi zwee Partner iwwer 50 Joer hunn. D'Loyere gi laut Reglement grand-ducal vum 16.11.98 gerechent an all Bénéficiaire muss d'Wunneng wärend der ganzer Locatiounszäit als Haaptsëtz bewunnen. Voilà, wann hei nach Froe sinn. Serge. Jo. Jo, déi éischt Fro ass, Am Gesetz gëtt ëmmer vum Ménage bénéficiaire geschwat. An dem Reglement, wéi mer et och virdrun ëmmer applizéiert hunn, war och am Artikel ëmmer eent ëmmer gesot, datt de Ménage bénéficiaire géif gekuckt ginn. Dir hutt dat elo ëmgeännert, datt et vun engem Kandidat rieds ass. A fir eis ass et awer wichteg, an ech mengen och den Esprit vum Gesetz ass ganz kloer, datt ee seet, wann en Ménage bénéficiaire, all déi Leit, all déi Leit, déi an där Wunneng wunnen, mussen déi Konditioune vum Artikel 1 erfëllen, respektiv mussen hir Saachen iwwert hire Salaire noweisen, an datt et net ka sinn, datt just deen, deen d'Demande bei der Gemeng stellt, dat muss noweisen, mee datt et am Fong soll sinn, esou wéi et am Gesetz och virgesinn ass, datt de Ménage bénéficiaire, also de gesamte Ménage, déi Konditioun muss erfëllen. Dat ass evident. Firwat, firwat hutt Der et da geännert? Alain, Dat ass net bewosst geännert ginn. Ech mengen. Jo, et war e Feeler vun enger, vum Fong a vun der SNHBM. Genau. Also mir hate jo awer en Text, deen ëmmer applicabel war, wou dat kloer geregelt war an. Dat sollt och stoe bleiwen. Gutt, dat ass, ech mengen, dat ass am Copy-Paste dann eng Kéier mat geännert gi well do war d'Intentioun net dat ze änneren. Nico. Jo, e bëssen déi selwecht Remarque wéi de Serge. Dir hutt e Règlement grand-ducal do vum 16 November 98, wat Der jo dann praktesch als Basis huelt. Mee wéi wat, ech di mol de Mask aus, da geet dat besser, dee Reglement vun 98, do steet och dran, dass dat e Ménage muss sinn, an Dir schwätzt vun enger eenzelner Persoun, eng Personne physique, wat jo eppes komplett aneschters ka sinn, net muss sinn. An dat Zweet ass, hei steet och am Règlement grand-ducal, dass nëmmen déi kënnen esou e Logement kréien, qui ne jouissent d'aucun droit d'habitation dans un autre logement. Firwat hutt Der dat gestrach? Dat steet dach dran. Dat steet am Artikel 1 awer dran, zweeten Tiret, Ne pas être propriétaire ni usufruitier ni emphytéote. Nee, nee, et ass net. Am Gesetz steet och que les ménages qui ne sont ni propriétaires ni usufruitiers ni emphytéotes d'un logement et qui ne jouissent d'aucun droit d'habitation dans un autre logement. Deen Deel qui ne jouissent d'aucun droit d'habitation dans un autre logement hutt Der gestrach. Firwat? Dat géif jo heeschen, dass een, deen iergendwou gelount huet, dass deen net erakënnt. Jo, dee schonn eng Wunneng huet. Jo, mee wéi wat steet et am Gesetz oder am Règlement grand-ducal? A mir huelen et net. Wann een, dee schonn eng Wunnecht huet, da ka jo kee méi heikommen, deen eng. Hutt Dir dat Recht, en anere Mode z'applizéieren, wéi am Règlement grand-ducal steet? Kënnt Dir e Règlement grand-ducal einfach iwwer Bord werfen? Et steet jo dran, dass muss. Konform sinn zum Règlement Dofir géif ech virschloen, komm mer huelen den Text vum Règlement grand-ducal. Wann Der schonn en Text huelt, deen no bäi ass, firwat en net intégralement ze huelen, wéi en am Règlement grand-ducal ass? Wann dann e Problem sech stellt, da kënnt Der Iech ëmmer dodrobber referéieren. Jo, kee Problem. Jo, dat, u sech ännert dat jo näischt méi. Dann hu mer de Reglement. Dat ass gutt. Well dem Gesetz no kënnt Der d'Prioritéiten als Gemeng fixéieren, mä Der kënnt net den Esprit vum Règlement grand-ducal änneren. Ech mengen, do si mer ons jo eens. Dat eenzegt, jo, de Règlement grand-ducal gëllt. Ech mengen, dat ass d'Basis heivun, dat steet jo och virdran. An de Règlement grand-ducal ass d'Application souwisou. Ech mengen, dat Reglement hei ka jo, ech mengen, de Règlement grand-ducal priméiert souwisou ëmmer. Ech mengen, dat Reglement hei ka jo net iwwert den Déngen ewechgoen, ausser dass mer d'Konditiounen eben, wéi s de sees, Ech mengen, dann huet et jo och kee Sënn, e Reglement virzeleeën, wa mer e communalt Reglement virzeleeën, wat net d'selwecht ass wéi de Règlement grand-ducal. Dat ass gutt. Ok, soss keng Remarken dozou? Jemp? Bah, ech wollt just d'Madame Nora froen, Wann ech gutt nogelauschtert hunn, hues de gesot, bei den 50 plus, déi zwee Partner mussen iwwerall iwwer 50 Joer sinn. Dat ass net richteg. Ee Partner geet duer. Well an dem Dénge steet jo, wann e Partner do ass, deen iwwer 50 ass an dee muss an d'Spidol oder ewech an deen aneren huet nach keng 50, dee ka bleiwen. Duerfir musse se net allen zwee iwwer 50 sinn, wa se dohinner kommen. Dat, du schwätz elo vun den Appartementer vun Eifelhaus. Mir hu lo d'Kritäre festgeluecht fir déi Appartementer 50 plus vun der Gemeng. An do soe mir, an do soe mir, déi zwee mussen iwwer 50 hunn. Nee, dat ka jo net sinn, well wann elo een, wann elo e Partner do ass, deen huet 60 Joer a seng Partnerin 40, an da muss dee vu 60 Joer, dee geet an d'Spidol. Dee kritt et net, dee kritt et jo net, well seng Partnerin réischt 40 Joer huet. Majo, an der Convention cadre vum drëtte Mee 2017 stung dat awer dran. Dat war ëmmer diskutéiert, dass wann ee géif ewechfalen, da kënnt deen aneren awer bleiwen. Mee dat sinn zwou verschidde Saachen. Ech mengen, et gëtt eng Convention cadre, wéi dee ganze Bau geréiert gëtt. Dat heescht, privat Leit, déi bei, beim Promoteur do kafen, wann do een iwwer 50 ass an deen huet een Partner, dee méi jonk ass, Dann däerf de Partner, dee méi jonk ass, genau wéi s du sees, do bleiwen, wann dee méi eelere geet. Mee hei ass et awer esou, wa mir als Gemeng dat verginn mussen, mir hu gesot, mir maachen eppes fir 50 plus, dat heescht jiddereen, dee vun der Gemeng aus do eng Wunneg kritt, muss 50 plus sinn. Wann eng Koppel dohinner geet, mussen déi zwee iwwer 50 sinn. Et ass elo net, datt een do 20 huet oder 25 an een iwwer ee 50 huet. Dat geet net. Dat ass einfach geduet. Ech mengen, mir hu jo gesot, dass fir Leit iwwer 50, an mir halen dat och, mee dat ass der Gemeng hir Kritären. Jo gutt, okay. Da wollt ech nach froen, den Avis vun der Commission de la Famille, wéi, dee leschten Ofsatz do, wéi steet dann do de Schäfferot dozou? Un couple de 60 et 40 ans habite dans un logement de type appartement, appartement 50 plus. Do hat ech awer drop geäntwert. Jo, wéi dann? Mee jo, do hat ech drop geäntwert. Dat ass déi, wéi mer erkläert hunn, wann ee bei de Promoteur geet, natierlech, wann deen ewechfält, däerf déi aner Persoun dann drableiwen. Jo, mee d'Leit steet jo och an hirem Avis vu 40 Joer. Jo. Déi kréie jo dann näischt, he? Déi, wa se bei d'Gemeng, vun der Gemeng aus, kommen déi guer net eran, also well si allen zwee net iwwer 50 hunn. Awer wa si bei de Lokalen, bei de Promoteur ginn an déi hätte gär eng Wunneng an do ass dann deen, dee méi eeleren huet iwwert 50 a seng Partnerin huet der ebe réischt 40 an deen iwwert 50, dee fält dann ewech, dann däerf natierlech d'Partnerin drableiwen. Dat ass da kloer ze verstoen, bei deene 4 Wunnenge vun der Gemeng Schëtter muss jiddweree vun deenen zwee iwwer 50 sinn a bei deene restleche Wunnengen ass et esou, well ech hunn nämlech d'Convention cadre gelies, do ass dat anescht, mee dann ass dat war eng Kloerstellung. Merci fir d'Informatioun. Gutt, Serge, jo. Just wa mer bei deem Sujet sinn, kéint een eng Kéier eng Informatioun kréien, wou mer dru si mat de Sozialwunnengen, déi mir bauen, respektiv och wou déi Wunnengen oder déi Appartementer am 50 plus dra sinn? Well wann ech richteg an Erënnerung hat, war do am Fong virgesinn, datt déi sollte fir den 31. Mäerz fäerdeg sinn. Jo. Mir wäerten do eng Kéier den Etat maachen. Mir wäerten do elo deemnächst eng Kéier den Etat maachen. Déi sinn och esouwäit fäerdeg. Mir waren elo do eng Kéier kucken. Do ginn d'Kichen elo nach agesat. Dat hat alles natierlech e bëssen Retard kritt. Déi éischt Leit, mat deene si Kontrakten haten, privat Leit, déi bei hinne kaaft hunn, déi sinn, meng ech, och esouwäit, datt déi kënnen eraplënneren. Et ass awer nach Chantier. Mir waren elo kuerz eng Kéier kucken. A mir hate jo och hei gesot, mir giffen eng Kéier mam Gemengerot emol all déi Haiser kucke goen, well mir konnten dat nach ni maachen. Mir organiséieren dat, kucke fir dat ewell ze iwwersieren. Meng ech kann een da duerchgoen, well ouni Problem. Do misst d'Trapen iwwerall alles dra sinn. Schraasseg, dat geet och erëm Enn zou. An de 50 plus, dat hate mer mat hinne geschwat, esoubal d'Kiche elo dra sinn, gi mer deen eng Kéier mat Iech kucken an da gëtt dat och ausgeschafft. Mee just vun der Visibilitéit ganz grob, fir datt d'Leit aus der Gemeng och ongeféier wëssen, wéini erëm Wunnengen disponibel ginn. Déi Haiser ginn all 2021 fäerdeg, also just vum Planning. Ech wëll keen prezisen Datum an ech wäert och net dono nofroen den Dag selwer, wann et heescht, just fir en Trimester ze soen vläicht, datt d'Leit sech awer wëssen, ob se sech kënnen Wa se vläicht am Moment an der Situatioun sinn a si soe sech, a mir brauchen eng nei Plaz, well mer Nowuess kréien, ob se dann solle soen éischter, komm mir waarden nach e bësse well et komme Wunnenge vun der Gemeng, just en Ordre de grandeur ze kréien, wann ech gelift. 50 plus kënnt an fir de Juni, Juli misst d'Schraasseg och fäerdeg sinn. Déi 3, déi gi lo fäerdeg. Dann 50 plus, déi géif ech soen, ass och fir d'grouss Vakanz missten déi och fäerdeg sinn. Iwwersieren, dat ass schwiereg. Also Et ass ëmmer schwiereg ze soen. Déi sollten och fäerdeg si fir Enn des Joers. De Problem ass awer, mir hunn och andauernd, wéi ech virdru gesot hunn, wou dann op engem Chantier ebe emol eng Equipe ausfält an dann, do waren d'Installateuren ausgefall, déi a Quarantän waren, do ass do alles erëm no hanne geréckelt ginn. Mee prinzipiell misst dat och fir Enn des Joers fäerdeg sinn. Gutt, jo. Liliane, jo. Jo, et wier e Wonsch vun der Familljekommissioun Affaires sociales, fir emol eng Kéier gewuer ze ginn, de Relevé vun alleguer den, ah, fir, jo, jo, mir gi, jo, och nach de Mask, mir géife gären e Relevé kréien oder eng Opstellung vun alleguer den soziale Wunnengen an alles, wat et an der Gemeng gëtt. Well et weess een nit wéi vill an esou. Et wier interessant fir dat gewuer ze ginn, mol einfach esou als Statistik. Jo, dat ass guer kee Problem, dat kann den Alain Iech schécken, dat hu mir. Wat fir, also wat fir Haiser mir verlount hunn am Moment. Jo, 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 wat alles d'Gemeng alles do zur Verfügung stellt. Dat kënne mer der Kommissioun ginn, dat ass guer kee Problem. Merci. Ma gär geschitt. Voilà, dann esou vill dann zu deene Kriterien. Da kéinte mer déi ofstëmmen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. An d'Liliane Ries. Jo. Gutt, domadder leechen d'Kriterien da fest an dann géif ech dem Nora nach eng Kéier d'Wuert gi fir dann déi Mise à disposition vun deem Haus zu Schraasseg um Fuussebur. Jo, an dësem Punkt geet et ëm d'Verlängerung vum Kontrakt fir d'Mise à disposition vun enger Wunneng 8 beim Fuussebur un eng syresch Famill. An der leschter Sëtzung vum 24. Februar hate mir schonn d'Verlängerung vum Contrat de bail mat der Famill Lehnert-Bertrand gestëmmt. De Kontrakt mat der Famill Ossa, dee géing Enn Abrëll vun dësem Joer oflafen, mee vue que datt d'Sich no enger neier Wunneng duerch dës Krisesituatioun elo nach ëmsou méi schwéier ass, gëtt de Kontrakt ëm ee Joer verlängert a leeft dann elo bis den 30. Abrëll 2022. Ech géing Iech also bieden, dëser Verlängerung zouzestëmmen. Merci. Do si keng Remarken. Géife mer dee Punkt ofstëmmen. Serge Eicher. Jo. Michel Romain-Blanc. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. An Vic Back. Jo. Merci, dann ass dee Punkt och ofgeseent. Da kéime mer op d'Konventioun mam Club Senior fir d'Joer 2021. Do géif ech dem Serge dann d'Wuert ginn. Majo, merci fir d'Wuert. Also bei der Konventioun iwwert de Fonctionnement vum Club Senior Syrdall tëscht dem Familljen an Integratiounsministère, der asbl Syrdallheem asbl, also der asbl Syrdallheem an de Gemenge Betzder, Bous, Contern, Duelem, Lenningen, Nidderaanwen, Sandweiler, Waldbirdimus, Weiler-la-Tour a Schëtter sinn am Text bis op Datume keng Ännerungen agefloss. D'Konventioun ass den éischte Januar dëst Joer a Kraaft getrueden, dëst fir d'Dauer vun engem Joer a gëtt vu Joer zu Joer verlängert. Bon, wat elo d'Participatioun um Budget vum Club Syrdall betrëfft, beleeft sech déi fir d'Gemeng Schëtter op 13.966 Euro, wat 13,36 Prozent vum Gesamtbudget duerstellt. Dëse Montant gëtt prozentual zur Awunnerzuel berechent, dat heescht op eis Gemeng, also dat heescht fir eis Gemeng op 4.274 Bierger a Biergerinnen. D'Awunnerzuel baséiert op Statistike vun 2020. De Gesamtbudget fir de Club Senior Syrdall beleeft sech fir de Fonctionnement op 104.534 Euro, an dat op eng Gesamtawunnerzuel vun 32.002 Awunner fir déi 10 Gemenge berechent. D'Fraisen, déi si fir Salairen. un deenen de Staat sech schonn eleng mat 87 Prozent bedeelegt, fir Loyeren a Chargen an och fir Publikatiounen wéi d'Broschür an esou weider. Bon, da hunn ech nach e puer Informatioune krut, wat d'Statistike betrëfft, vun der Madame Kim Mondo. An zwar huet hatt eis matgedeelt, dass déi Statistiken natierlech net esou ausgesi wéi déi Jore virdrun, bedéngt duerch d'Pandemie. An dann opgrond vum lokal, vum nationale Lockdown, deen am Mäerz 2020 an duerch déi national Sécherheetsmesurë gesinn, gesinn d'Ziffere folgendermoossen aus, Fir 2020 waren 3.333, eng schéi Chiffer, schéin Ziffer, 3.330 Kontakter enregistréiert ginn. 2019 waren et der nach eng 10.250, fir elo dee klengen Ënnerscheed do ze weisen. 297 Kontakter kommen aus der Gemeng Schëtter. An dat war insgesamt op 40 Leit verdeelt. Den Duerchschnëttsalter vun de Leit läit bei 63 an engem hallwe Joer. An insgesamt konnten 2020 eng 300, 310 verschidden Aktivitéiten ugebuede ginn. An d'Chargée de direction, d'Madame Mondor, seet der Gemeng dann och e grousse Merci, dass de Club Senior am Pavillon kann oder konnt d'Handycoursen ausféieren. D'Kim deelt eis nach weider mat, dass dës Coursen zënter em leschte Joer ee grousse Succès hunn. Ënnert deenen noutwennege Mesuren ass dat Ganzt natierlech och iwwer d'Bün gaangen, sou datt si ville Leit konnte weiderhëllefen. A punkto Personal huet eng Educatrice diplômée, déi rezent als Halleftaascht agestallt gouf, huet d'Madame huet Enn Januar demissionéiert. Dorops hin ass zäitno eng Annonce publizéiert ginn an de Poste konnt den hallwe Mee erëm besat ginn. Also dat heescht da vum éischte Mäerz bis de véierzéngte Mee ware just 3 vun deenen 3 an e hallwe Poste besat an ab dem fofzéngte Mee war den Effectif dann erëm zu 100 Prozent besat. Bon, dat war et an sech zur Konventioun, wou ech dann elo wollt froen, ob Der déi och giff matdroen an dann derfir stëmmen. Merci. Liliane. Jo, ech wollt do soen, déi zum, zu de Relatioune mat dem Club Syrdall, mat der Madame Mondor, mat hirer ganzer Equipe, gesäit ee jo, wéi vill Leit dass schonn déi ganzen Zäit esou do matgemeet hunn. An ausserdeem hu mir eng exzellent Zesummenaarbecht als Kommissioun mat hinnen, egal wat mer organiséieren, an och fir de Schëtter Treff, dee leider elo nit ka stattfannen, mee och si sinn immens hëllefsbereet a mir hunn e ganz gudde Kontakt a vun eiser Kommissioun aus géif ech hinnen och e ganz grouse Merci soen a mir hoffen, dass mer deemnächst nach erëm vill méi Aktivitéite kënnen als Kommissioun mat hinne maachen. Merci Liliane. Jemp, wëlls du nach eppes soen? Jo, merci Serge fir deng Virstellung vun deem Projet, mä ech wollt derbäi soen, dass et all Joers d'nämmlecht ass. Dëst Joer ass et komplett mat deem Posten, deen ass haut, dat ass elo richteg dran, deen s de och gesot hues, dee soss ëmmer drastung, wou een net wosst, wou Der nogefrot hutt. Tiptop. Majo, et ass ëmmer flott, wann ee ka komplett Informatiounen eriwwerginn. An et ass, ewéi d'Liliane virdru gesot huet, mat der Madame Mondor ass et wierklech agreabel ze schaffen. An ech denken, de Vic, hie seet do bestëmmt net de Contraire. Voilà. Ech mengen, et ass immens flott ze gesi wat dat fir eng enorm Plus-value fir eis Gemeng ginn ass, dee Club Senior, wann ee bedenkt, wat am Ufank, wat alles esou och do ganz virsiichteg war. Do hate mer och grouss Bedenken, wéi dat ugaangen ass. An do gesäit ee wéi munch Saachen herno super flott kënne ginn, wou een, wou een am Ufank wierklech Och mat deem Schlëmmste rechent. Dat gesot, stëmme mer doriwwer of. Serge Thein, du däerfs dann och als Éischten. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Dali Altmeisch. Jo. De Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. De Georges, de Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. An d'Liliane Ries. Jo. Voilà, merci. Da ki mer op den nächste Punkt. Do geet et dann ëm d'Veräinssubsiden an do behält de Serge dann d'Wuert. Majo, bon, wat d'Subside betrëfft, ech denken, léif Kolleegen, léif Kolleeginnen, dass Dir Iech intensiv duerch dësen Dossier an déi eenzel Piècë geschafft hutt. An Dir konnt sécherlech erkennen, dass d'Majoritéit mat dësem Subsideprojet, dee mir geschwë wäerte stëmmen, eis lokal Associatiounen flott, souguer ganz flott ënnerstëtzen. Wéi vum Schäfferot versprach, hu mir probéiert, fir eebe fir eebe fir d'éischt d'Situatioun ëm de Covid ofzeweien, ier mir dann zesumme mat der Majoritéit de Veräiner géifen eppes proposéieren. Konkret gëtt dat, konkret gëtt dat den Associatiounen. Eng flott Plus-value, andeems dass d'Base plus d'Kategorie, an deeër de Club agestuuft ass, verduebelt ginn. D'Sportsveräiner, déi kréien en Zouschotz vu 50 Prozent bei hiren Trainerkäschten. Fir de Schëtter Nossmoart proposéiere mir dem Gemengerot fir niewent dem Verduebele vun der Base plus Kategorie och de Joresloyer vun 3.600 Euro fir d'Ënnerstelle vun hirem Equipement komplett fir 2020 ze iwwerhuelen. Am Tableau ass Äech sécherlech och eng nei asbl opgefall mam Numm Défense Intérêts Habitants de Chutrange et Environnement. Si si jo dann d'nächst Joer derbäi, wou se dann hir Base zougedeelt kréien. Dës Weidere sinn nach. E puer Associatiounen, déi hiren Dossier net eragereecht hunn, déi sinn awer och am Budget, also am Tableau virgesinn, am ganze Budget, sou datt si dee Montant awer da kréien, soubal wéi hir Dossiere komplett sinn. Bon, vu säitens vum Schäfferot wollt ech Iech elo froen, ob Dir dësen Dossier am Intérêt vun dem Encouragéieren an dem Neilancéiere vum Veräinsliewen nom Corona géift matdroen. Merci. Serge, jo? Jo, merci. Ech mengen, du hues elo e puermol insistéiert, datt hei eng Propos ass vum Schäfferot a vun de Majoritéitsvertrieder. Ech mengen, et ass kee Geheimnis, datt mir ëmmer gefuerdert hu fir datt ee misst en extra Subsid gi fir déi Covid-Zäit ze iwwerbrécken. Dofir si mir och ganz frou, datt dat elo gemaach ginn ass. Et ass och net, datt mir elo ënnerstellen, datt dat just op eis Demande hi gemaach gi wär. Mir si frou, datt dat gemaach gëtt. Ech bedauern et natierlech awer nach ëmmer e bëssen, datt mer hei elo einfach gesot hunn, mir verduebelen de Subside de base a mir maache 50 Prozent méi, ouni datt gekuckt gouf, wee méi betraff war a wee manner betraff war. Ech mengen, och bei den Trainere kéint et gewiescht sinn, datt deen ee vläicht Chômage partiel krut oder net. Ech wëll do och nach eng Kéier just fir mech den Appell maachen, Ech mengen, all eis Proposen, déi mir maachen, déi Motiounen, déi mir maachen, déi baséieren ëmmer op dem Prinzip drop, datt mer sollen de Konsens sichen, datt mir am Fong ëmmer ubidden, fir zesummen e Reglement auszeschaffen a fir eis Diskussiounen, vläicht och, wéi de Gilles et elo grad gesot huet, an enger Aarbechtssitzung auszediskutéieren an dann e gemeinsame Dénge ze fannen, wéi mer kënnen dat Reglement staffelen, datt mer dann hei kënnen zesummen unanime eppes ausschaffen, wat, wou mer alleguerten zesummen droen. Dat ass wierklech mäi Wëllen, wou ech ëmmer wëll ënnersträichen. Mir geet et drëm, de Konsens, ech mengen, jiddwereen un dem Dësch a vun deenen 11 hei, déi sinn do, fir sech anzesetze fir d'Veräiner, déi sinn do, fir sech anzesetze fir d'Betriber a fir d'Bierger. Ech mengen, dofir sëtze mer alleguerten hei an dat sollt een net vergiessen. Dofir, mir sinn averstan mat där Propos hei, mir begréissen et. Mee ech mengen, mir hätten gemengt, datt een och hätt kënnen eng aner Solutioun fannen, wou een deem nach méi Rechnung gedroen huet, ween effektiv en Ausfall hat a ween net. Merci. Serge. Jo, ech wollt am Fong just kuerz op déi Saach do kommen mat deene 50 Prozent vun den Trainerkäschten. Ech mengen, jiddereen huet jo och gemierkt, dass, oder all Veräin war dovunner jo och betraff, dass vill Competitiounen ausgefall sinn. Dobäi sinn dann och Traineren, Trainingen ausgefall. A vun do aus hier ware mir der Meenung, dass dee Montant vu 50 Prozent, oder fir do d'Halscht vun den Trainerkäschten ze iwwerhuelen, dass dat awer schonn der Situatioun gerechtfäerdegt wier, well et ass jo vill ausgefall. Ech mengen, dat weess jiddereen. Muss ee vläicht och soen, Serge, datt mir d'Veräiner, mir hunn hei driwwer geschwat, iwwert dat Ganzt, a mir hunn d'Veräiner jo, mir hu jo och hei gesot, mir wäerten d'Veräiner ënnerstëtzen, mir wäerten och kucken, wien Ausfäll huet, genau wéi s du gesot hues. Mir haten de Veräiner och all e Bréif gemat, datt mer giffen eppes fir si maachen am Kader vum, wann d'Subside giffen ausgedeelt ginn. Wann e Veräi elo Problemer hätt, kuerzfristeg, soll en äis Bescheed soen, da giffe mer him ënnert d'Äerm gräifen. Mir hu vun 3 Veräiner do och eppes kritt. Engersäits, wou de Serge gesot huet, den Esmoat, déi eis gesot hunn, mir bezuele sou vill Loyer, mir mussen eist Equipement ënner Daach stoen hunn, mir kréien dat ëmmer gedeckt duerch den Esmoat, duerch all déi aner Dénger, hu mer selbstverständlech gesot, dat iwwerhuele mer integral. Dann hate mer och nach vum Fussball. A vum Gesank e Bréif kritt, déi gesot hunn, Ui, mir kréien Problemer mat eisen Trainerkäschten. Do han déi eis och e bëssen ausgerechent och nach, wat se vu Perten hätten. An ech mengen, dat ass och berücksichtegt ginn am Kader vun deene 50 Prozent, déi mer dunn drop ginn hunn op den Traineren. A wéi gesot, mir hu mat de Veräiner och geschwat. Mir waren, ech hunn déi gesot, an de Generalversammlungen. Dass d'Veräiner hunn eis bestätegt, dass et, dass se finanziell propper do stinn. Mir ware jo beim Gesank. Et ass och esou, dass se jo fir hir Traineren och beim Qualité Plus elo nach Subsidie kréien, soudass mer do awer schonn, ech mengen eis Veräiner, op si duergaange sinn, mat hinne geschwat hunn, wéi dat jo och hei ofgemat war. Also mir hunn de Kontakt och mat de Veräiner a mir hunn dat hei elo esou proposéiert. Effektiv, wann een dat elo am Detail géing kucken, géif ee vläicht bei verschiddene Veräiner soen, mir mussen et guer net verduebelen, well se am Fong, mee fir déi, mengen ech, ass et dann och wëllkomm, well et sinn der jo och vill, déi dann keng Fester haten, déi hate wuel keen Akommes, haten awer och keng Ausgaben. Dat wier eng Sisyphusaarbecht gewiescht. Mee ech mengen, hei komme mer jidderengem entgéint. Mir hunn, mengen ech, net iwwerdriwwen, wa mer hinnen dat dote ginn. A wat ee bei de Veräiner och spiert, wat wierklech eng Angscht ass, ech mengen, Dir waart jo och op der Generalversammlung, Vum Gesank wat ze soen, dat ass, hoffentlech komme mer erëm un, hoffentlech kommen d'Leit erëm, wann et elo erëm lass geet, hoffentlech kommen déi Jonk erëm. An ech mengen, dat wor och beim Badminton e bëssen d'Suerg, mir ware flott ënnerwee a lo op eemol ass jidderee gewinnt awer gemittlech doheem um Canapé ze sëtzen owes an hoffentlech brénge mer et elo erëm fäerdeg, se alleguerten an d'Gäng ze kréien. Ech mengen, dat ass de Veräiner hir gréisste Suerg an d'finanziell Moyene wäerten se op jidde Fall hu fir dat ze maachen. Jemp. Jo, elo, ech si frou, dass mer dat Reglement elo virgeluecht kréien, domat, also d'Reglement, Subsidereglement fir elo 2020. Ech wollt awer e puer Saachen derbäi soen. Do gesäit een, dass dat Reglement, wat mer 2016 geholl hu, ganz gutt war, well et ass nach tel quel iwwerholl ginn elo. An dass dat eent, wat derbäi komm ass, dat kënnt de vum, do wou schéin drop steet, wéingt dem Virus kritt et dann, gëtt et dann, déi eng kréien 100 Prozent méi an déi aner kréie 50 Prozent méi. Mee fir den, de Covid war fir jiddwereen, war awer fir jiddweree gläich. Dat heescht, Serge, ech hunn och elo, du hues gesot vun den Trainerbeigabe, wann ech mech gutt erënnere, kritt de Futtball bei de Seniorstrainer näischt mat bäi. Ass dat esou? Ass dat esou? Jo, mir hunn, nee, et ass am Fong geholl jo, et geet jo hei am Fong geholl haaptsächlech drëms, bei den Traineren, do gi jo d'Jugendtraineren, déi gi finanzéiert oder matfinanzéiert. Et geet jo och drëms, fir eng Jugendaarbecht ze maachen. Ech hunn nëmmen eng Fro gestallt op den Seniortrainer. Da wollt ech déi zweet Saach froen, Jo, mir hate jo schonns eng Kéier gefrot, fir schonn zweemol hei elo, wann e Veräin eppes net konnt organiséieren an do en Ausfall hat, dat soll dann eraginn. Et hunn net nëmmen zwee Veräiner dat eraginn, et hunn der dräi dat eraginn. Ënner anerem huet och Rythmorchets eraginn, datt déi 30.000 Euro an esou vill bezuelt hunn. An ech mengen, déi kréien awer kee speziellen Déngen. Rythmo huet och dat eraginn. Déi hu fir 33.000 Euro hunn déi den extra Frais gehat an ech mengen do ass net dat berücksichtegt ginn. Wéi gesot, dass dat dass dat elo gemaach gëtt, ass eng ganz gutt Saach. Mee ech wollt nach eent direkt derbäi froen, dat kënnt nach vläicht, mee dat ass de Subsid vun 2020. Lo eng Fro, Ass dann fir 2021, dass d'Situatioun net besser, kann dat dann och elo am Joer 2021 och esou ugewannt ginn? An dann wollt ech nach eng Fro stellen, mat grousser Opmierksamkeit hunn ech dat gelies, dass och elo nach aner Veräiner fir hiren Dirigent 50 Prozent mat engem Maximum vun 1.200 Euro kréien, wat eng ganz gutt Saach ass. Jemp, pardon, mee dat ass eréischt nächste Punkt. Lift? Dat ass eréischt nächste Punkt. Jo, ech wollt, wann et, et gräift awer hei mat eran, well jo awer och vun den Traineren, bei engem Veräin ass et Traineren an deem aneren ass et den Dirigent, dass do den, och do dann aner Veräiner och kënnten doranner berücksichtegt ginn. Wou si mer stoe bliwwen? Jo, wéi ech elo grad gesot hunn, dat, déi Saach fir 2021, dat ass eppes, dat gesi mer en temps voulu. Dat heescht, mir schwätzen elo iwwert, oder mir stëmmen elo iwwert. d'Donen of vun 2020. A wat déi aner Punkte betrëfft, wat d'Participatiounen un Dirigenten an esou weider kënnt, dat kënnt um Ordre du jour am 2.3 op den zur Sprooch. Dann wollt ech nach eng kleng Remarque maachen. Mir hunn am Dossier och den Registre de délibération vun 2019, den 22. Mee, louch och am Dossier. Do wollt ech de Sekretär vläicht froen, dat ze redresséieren, well do war een net do an et ass mat 10 géint een of, 10 Jo an eng Enthaltung ass ofgestëmmt ginn. Dat muss redresséiert ginn. Dat war een net do an deen der eraus, wann der 11 ofgestëmmt hätten. Kuckt dat no, d'Séance vum 22. Mee 2019. Dann hat kee vun eis all do opgepasst, well mir hunn et all ënnerschriwwen. Sekretär verbessert et awer. Gutt, da kënne mer iwwert d'Subsidien ofstëmmen. Ech mengen, do missten eis Veräiner dann och zefridde sinn. Hei muss een och soen, ech mengen, een Argument war och, dass d'Gemeng jo och dëst Joer awer och Geld gespuert huet, vill Geld gespuert huet, well eis Servicer awer och entlaascht waren doduerch, dass mer e ganz Koup Saachen, déi mer jo niewendrun och nach fir d'Veräiner maachen, hei sinn engersäits Subsidien, mee wat d'Gemeng awer nach niewelaascht fir d'Veräiner alles mécht, hir ganz Installatiounen, déi an d'Rei gehal ginn, dat muss een och ëmmer erëm eng Kéier hei rappeléieren, well dat kréien ech och hei vu ville Veräinsmembere gesot. Also all Respekt, wa mer mat de Kollegen aus den anere Gemengen dorëmmer schwätzen, et ass guer net evident, dass mer Camionnettë kréien, dass mer alles direkt opgeriicht kréien, dohigestallt kréien. Dat soll hei awer och gesot ginn, dass dat ënner e ganz grousse Posten ass, deen d'Gemeng och nach leescht hei niewendru fir d'Veräiner. Voilà, dozou géife mer ofstëmmen. D'Ali Altmeisch, de Vic Back, Serge Eicher, d'Nora Forgiarini, de Georges Jemp Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Thein, Nico Welsch an Gilles Altmann. Da wier dee Punkt och ofgesinn. Da ki mer zum nächste Punkt. Serge, dat wieren d'Donen, déi giffs du dann och presentéieren. Jo, merci. Dat ass jo dann de Punkt 2.2. An do wollt ech Iech dann am Numm vun der Majoritéit froen, fir d'Stëmmung ze kréien bei de Joresdonen, déi e Montant vun 3.550 Euro duerstellen, den extraordinären Joresdon mat 7.600 Euro An eemoleg extraordinär Donen an enger Héicht vu 6.841 Euro. Par rapport vun 2020 sinn zwou Ännerungen, an zwar ass den Don vum privaten Déiereschutz, deen asbl, deen ass vu 50 op 200 Euro erhéicht ginn. Dobäi koum, datt d'Gemeng d'Amicale des Anciens de Tambow och mat 200 Euro ënnerstëtzt. Bei den extraordinären Joresdonen fir 2020 ginn 600 Euro un d'Regionalfederatioun vun de vum Corps, also d'Regionalfederatioun vun de Corps des Sapeurs-Pompiers Vu Lëtzebuerg. Ech weess net, Claude, wann s du vläicht do zwee, dräi Wierder häss. Mä ech mengen, de Regionalverband, wéi s de et elo richteg gesot hues, Zentrum, dat ass dee wou hei d'Amicale vu Minsbech, Schëtter a vun Nidderaanwen Member dra sinn. Déi, dat ass entstanen aus deene fréiere Regional, Kantonalverbänn, pardon, dat ass elo regional. Déi Region Zentrum, déi geet dann elo vun hei iwwer Stroossen bis hanner Miersch an esouguer Béiwen un de Ratert gehéiert zu där Regioun. An ech mengen, soulaang de CGDIS nach en Hybrid, eng hybrid Organisatioun ass, wou Fräiwëlleger Dingscht maachen niewent Professionellen, mengen ech, spillt dee Regionalverband och eng wichteg Roll, well do zum Deel och nach Basisformatioun gemat gëtt an dann och déi ganz Jugendaarbecht iwwer de Regionalverband, wat en Organ, en Organ vun der Federatioun ass, vun de Lëtzebuerger Pompjeeën organiséiert gëtt. An ech mengen och alleguer d'Décisiounen, déi am CGDIS geholl ginn, wat déi fräiwëlleg Pompjeeën betrëfft, an net nëmme Pompjeeën, well där Regionalverbänn ginn et der 4, 4 Regiounen, Norden, Süden, Osten an Zentrum, awer et gëtt och nach e fënneften, e virtuelle, wou dann alles, wat Hëllefskräfte sinn, déi net Pompjeeë sinn, also Rettungssanitäter, Spezialgruppen, Taucher. Alles wat et do gëtt, déi sinn och do mat gruppéiert, déi sinn och haut Member an der, an der Federatioun. An wéi ech elo grad amgaange war ze soen, soubal Décisioune geholl ginn am CGDIS iwwer déi Fräiwëlleg, gëtt, geschitt dat ëmmer zesumme mat der Lëtzebuerger Pompjeesfederatioun. Do ass ganz vill Kontakt zwëschent dem Direkter vum CGDIS an dem Comité exécutif vun der Federatioun, dee jo och am Gesetz vum CGDIS esou verankert ass. Majo, merci Claude fir déi flott Detailer. Si mer all, si mer e bëssen eppes gewuer ginn, e puer Detailer vun der Federatioun. Bon, an da geet et weider mat deenen Donen. Dat heescht, op Propositioun vun de Schoulkanner ginn 2.500 Euro un Naryn asbl. Dräi weider Donen an der Héicht vu 500 Euro ginn un La Main Tendue asbl, Angela, un Alan Maladies Rares vu Lëtzebuerg asbl an un d'Fondatioun Hëllef fir d'Natur. Déi zwee lescht extraordinär Donen an der Héicht vu jeeweils 1.500 Euro ginn am Kader vum Klimabündnis Lëtzebuerg un zwee Projeten, déi vun der Action Solidarité Tiers Monde ofgekierzt ASTM asbl, ënnerstëtzt gëtt. Par rapport zu de Jore virdrun gëtt dëst Joer nach ginn dëst Joer nach zwee supplementar Donen ausgestallt, een an der Héicht vu 5.300 Euro, deen un Natur an Ëmwelt geet, dëst als fräiwëlleg Kompensiounsmesure, ech soen dat elo nach eng Kéier, eng fräiwëlleg Kompensatiounsmesure, déi dës Majoritéit mécht, an zwar am Kader vun der Erneierung vun der Rue de Senningen, hu jo missen 250 Meter Hecken an 3 Beem ofgeholzt ginn. An ech menge jidderee weess, datt an der Rue de Senningen och e Bedarf war fir déi Strooss ze maachen, esou datt dat jo wierklech e flotten a wichtige Projet fir eist Duerf ass, wou dann vill Infrastrukturen dann och erneiert ginn. Dann hätte mer nach e leschte supplementaren Don vu 1.541 Euro, dee fir e sozialen an dee fir e sozialen an ëmwelttechnesche Projet am Togo geduecht ass, och rëm vun der Action Solidarité Tiers du Monde. Mat dësem Montant ginn a sech 1.541 Beem, wat a sech d'Unzuel vun den Haushalter ass hei am Duerf, ginn dann am Togo geplanzt. Voilà, dat war et zu deenen ënnerschiddlechen Donen. Wann elo do nach vläicht eng. Serge, du has, du has vläicht een, ee Punkt. Ech mengen, déi, déi dräi Dîners de Nouvel An, do war Îlot Clown. Du has do Déngen nach gesot. Et ass Main tendue, et ass Îlot Clown a Fondation Hëllef fir d'Natur. D'lescht Joer war et Alan. Ok, gutt, dann. Well hei an der Deliberatioun ass et och Îlot Clown. Ok, dat ass de Virdeel. Wer lesen kann, ist gleich im Vorteil. Merci. Jo, ech mengen, et ass an der Traditioun vun der Gemeng, dass mer ëmmer esou sozial Projeten an humanitär Projeten, a wéi ee se wëllt nennen, ënnerstëtzen. A mir als Fraktioun wäerten dat doten och stëmmen. Ech hunn awer eng kleng Bemierkung do zu deem Don extraordinaire fir d'Natur an Ëmwelt asbl, Mesure de compensation volontaire. Serge, du hues op dat Wuert volontaire do insistéiert. Ech wëll drun erënneren, dass mer, ech ka mech elo net genau erënnern, ob et am Dezember oder am November wor, hei de Projet vun dem Aménagement vun der Rue de Senningen um Neihaischen presentéiert kruten. A bei der Presentatioun ass kee Pippches Wuert iwwert déi 250 Meter Hecken an déi dräi Beem, déi ewechgerappt gi sinn, gesot ginn. Ech hunn dat dunn opgeworf, well awer de Plang am Dossier wor iwwert déi Saach an ech hunn do gefrot an ech hat proposéiert, dass mer sollen eng Kompensatioun maachen an deemools huet de Buergermeeschter gesot, dat do wier e privat Terrain, do bräicht keng Kompensatioun gemaach ze ginn. Ech kann also nëmme mech erfreet erweisen iwwert dee Sinneswandel, deen do do ass, dass elo eng Kompensatioun awer do gemaach gëtt. Dat ass eng gutt Saach, well do si Liewensraim vun Déieren, déi einfach zerstéiert gi sinn elo am Wanter. Der hutt dat jo misste virum Schluss Mäerz maachen. Mee meng Fro ass, dass e Liewens, si Liewensraim an der Gemeng hei zerstéiert ginn. Wier et dann net méi raisonnabel, dass mer déi Kompensatioun hei an der Gemeng giffe maachen? Well heimadder, hei regele mer dat elo mam Scheckheft, do leeë mer 5.300 Euro op den Dësch an da soe mer, d'Natur an Ëmwelt, déi maachen dat jo, déi maachen dat vläicht souwisou. Mech interesséiert, Wou gëtt déi Kompensatioun gemaach a misst déi Kompensatioun net hei an der Gemeng gemaach ginn? Do ass et esou, an deem ganze Projet, ech mengen, do ass och net e Sinneswandel komm. Mir sinn eng Gemeng, déi gréng ass. Mir probéieren iwwerall alles ze kompenséieren, esou wäit wéi et geet. Mir hu mat Natur an Ëmwelt geschwat. Déi hu Projeten hei an der Gemeng. Ech mengen, déi ganz Zone d'activités, se hunn déi honnerten Nistkästercher opgehaangen. Si hunn eis awer gesot, mir setze sou séier wéi méiglech en zwousch Beem, mee mir si sécher, dass déi hei am Land enzwousch gesat ginn. Et kann een net ëmmer alles Bam fir Bam an der Gemeng kompenséieren. Ech wëll awer soen, dass de Schäfferot awer och ouni Sinneswandel, Sinneswandel sech awer mat der Landwirtschaftskommissioun zesummegesat huet, fir dann awer och iwwer eng Dose Beem a Beierholz op eisem Land ze planzen, wou guer näischt stung. Do hu mer eis zesummegesat mat der Landwirtschaftskommissioun. Mir hate länger Diskussiounen. Dir kënnt da kucke goen, do si Beem gesat ginn. Dat si lo net Hecken, mee dat war e bëssen am Sënn vun deem, wat mer soss dorëmmer ewechmaachen. Mir si permanent am Gaang, mir probéieren iwwerall, wou mer kënnen an der Gemeng déi Saachen ze setzen. Dir wësst et jo och, dass elo dee Fonds de compensation do gëtt. Wa mir eppes ewechmaachen, bezuele mer elo neierdéngs un de Stat. Da gëtt dat iergendwou kompenséiert. Et si Biotopen, déi mussen à proximité nei entstoen, wann eben eng Déierewelt muss an deem Eck gehale ginn. Mee hei ass et, mir hunn gesot, Hëllef Natur an Ëmwelt, déi sollen dat dann maachen, well si eben iwwerall Terrainen hunn. Et geet jo haaptsächlech drëm, fir Terrainen ze fannen, wou ee Kompensatioune ka maachen. An ech muss soen hei nach eng Kéier de Baueren e ganz grousse Merci, dass mer dat iwwerhaapt a Beierholz konnte maachen. An déi derbäi waren, déi wëssen, et war keng einfach Diskussioun. A fir si ass et och net ëmmer einfach, matzen an hir Felder oder esou, esou Beem oder esou ze setzen, wat fir äis ëmmer, fir äis kee Problem ass. Mir hätte jo och kinnte soen, dat sinn eis Stécker, mir setzen dat dohinner a fäerdeg. Do muss een ëmmer mateneen am Gespréich sinn. Mir si permanent, ech hunn d'éinescht scho gesot, mir haten eng Reunioun mat der Landwirtschaft, mir wäerte kucken an Zukunft e Maximum därer Mesuren ze maachen. Ech mengen, Dir hutt matkritt, ech sinn och President vun deem Comité de pilotage Natura 2000 vun deem ganzen Osten hei, soudass ech do och an deem, an där Fonctioun och wäert oppasse fir e Maximum vu Saachen ëmzesetzen an deem Natura 2000 Gebitt och, wat jo elo hei och tëscht Schëtter an Kanech do entsteet. Mee wat wichteg ass, dass mer dat ëmmer am Konsens mat eiser Landwirtschaft maachen. Si lauschteren an ech muss soen, si si wierklech ganz, ganz oppe fir déi Saachen an et geschitt ganz vill och hei um Territoire. An um Neihaischen ass esou, well et am Perimeter ass, hätt mer näischt brauchen ze ersetzen. Dat ass richteg. Du has dat och gesot, wéi mer hei de Projet virgestallt hunn. Dat wosst och jiddereen, dass déi Hecke müssen ewechkommen. Mir hu missen do bei d'Leit alleguerte goen, fir dat ze maachen. Mir hunn dat op e Minimum reduzéiert a mir wäerten och e Maximum kompenséieren dorëmmer. An hei ass einfach, wou mer gesot hunn, da setze mer iergendwou 250 Meter Hecken, besser se stinn da vläicht zu Kanech, wéi dass se néierens stinn. A mir probéieren och hei dat ze setzen. Mir hunn zu Iwwersiren och nach Plazen, wou mer da wëlle setzen, wou mer awer och net esou séier virukommen ëmmer, wéi mer mengen. Mee ech mengen, du waars laang genuch President vum SIAS, du weess, dass do ganz grouss Efforte gemat ginn. An dass et eben heiansdo net anescht geet, wéi dass ee muss heiansdo awer och en Deel Natur affere fir dann dem Mënsch seng Sécherheet an wou mir da liewen. Mee wéi gesot, mir kënnen net, mir konnten net do soen, hei sëtzt se do an do, well si haten an der Gemeng elo net konkret eng Plaz, wou se hätt kinnte sëtzen. An mir hunn et awer nogefrot, den Dan Flies, eisen Ëmweltmann, hat mat hinne geschwat a si hu gesot, am Moment hu mer keng Méiglechkeet, dat elo direkt an där Form hei zu Schëtter dëst Joer ëmzesetzen. Gutt. Sou vill zu deenen Donen. Soss kee méi eng Remarque? Da stëmme mer dat och of. Ech selwer, jo. Nora, pardon, John Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Dali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. An Nora Fogiarini. Jo. Gutt, an da kéime mer zu deem liicht ofgeännerte Subsidiereglement fir d'Zukunft. Serge, da géif ech der do och nach eng Kéier d'Wuert. Jo, liicht ofgeännert ass léif. Bon, am Kader vum Iwwerschaffe vum Subsidereglement gouf jo bekanntlech en Aarbechtsgrupp kreéiert, fir un engem Strapp. mat jeeweils engem Vertrieder aus all de Parteie respektiv Gruppementer vun der Koalitioun. D'finaliséiert Texter, iwwert déi mir haut ofstëmmen, sinn och un d'Finanzkommissioun fir Avis geschéckt ginn. Wéi vun hinne gewinnt, krut de Schäfferot erëm eng Kéier e sachlechen a professionellen Avis mat hire Recommandatiounen zréck. Dës sinn dann och gréisstendeels am Reglement integréiert ginn an ech kommen am Laf vu menger Presentatioun nach op Umierkungen aus deem Avis zréck. Der Finanzkommissioun soe mir awer een décke Merci fir hir Aarbecht an hir Observatiounen. Bon, elo Konkretes zu den Ännerunge respektiv de Rajouten am Reglement par rapport zum Reglement vun 2016. Am Artikel I betreffend den ordinäre Subside si folgend Ännerungen agefloss, an zwar am de Paragraph 1.2 ass g'ännert ginn, dass de Veräin säi Siège ainsi que seng Haaptaktivitéit an der Gemeng muss hunn. Des Weideren ass derbäi komm, dass d'Associatioun à caractère ouvert soll sinn, an dat notamment, also haaptsächlech fir d'Awunner aus der Gemeng. Dann ass den Term Club duerch Associatioun ersat ginn. Also dëst si schonns Recommandatiounen, déi vun der Finanzkommissioun kommen. Am Artikel 2, ordinär Subsiden, der Kategorie no gestaffelt, ass Folgendes adaptéiert ginn, Déi nei Formuléierung am Paragraph E 2 1, pardon, seet, dass de Veräin de Subside de base muss kréien, ier si Urecht hunn op e Subsid an enger Kategorie. D'Kategorië si jo bekanntlech 1 bis 5. Am selwechte Paragraph gi si dann och vivement invitéiert, fir bei den offizielle Manifestatiounen ze participéieren, Nationalfeierdag, Commémoratioun an esou weider. Den Artikel 3 iwwer d'extraordinär Subside krut e bësse méi wéi e puer Schéinheetskorrekturen. An der Ronn vun de Sportsveräiner kommen d'Rythmocats derbäi. Bekanntlech gëtt de Subside de base schonn e puer Joer un den FC Minsbech, de Schëtter Badminton, de Schëtter Tennis, de Vëloclub Hirondelle Schëtter an un d'Lasep Schëtter ausbezuelt. Mam neien Dokument gëtt dëst och dann reglementéiert. D'Rythmocats sinn dann och elo hei am selwechte Boot mat derbäi. Mam Subside de base kréien d'Sportveräiner pro qualifizéierten Trainer bekanntlech jo 8 Euro fir den Encadrement vun de jugendleche Sportler bis 18 Joer. Dëst dann och iwwer eng Period vun 10 Méint a mat engem Minimum vu 50 respektiv mat engem Maximum vun 150 Stonne pro Joer. Komplett derbäi kënnt dann elo de Subsid Qualité Plus. Qualité Plus ass eng Initiativ vum Sportsministère a präméiert d'Sportsveräiner, déi ee qualifizéierten Encadrement vu jonge Sportler bis 16 Joer an hirem Veräin assuréieren. 50 Prozent vum Trainerstaff, déi mussen am Besëtz vun den Diplomer sinn, wéi se am Reglement vum Ministère gefrot ginn. De Reglement ass vun vum 23, de Règlement grand-ducal ass vum 23 Dezember 2016. Voilà, huet de Veräin seng Demande op dem Ministère agereecht an si hunn Urecht op ee Qualité Plus Subsid, da kënnt d'Gemeng mat an d'Spill an am Sënn fir d'Jugendaarbecht weider ze promovéieren, proposéiere mir fir dem Veräin zousätzlech ee Subsid vu 25 Prozent derbäi ze ginn. Also 25 Prozent vum staatleche Subsid, wuelverstanen. Nom Sport komme mer dann, wéi och virdru vum Jemp schonn ugedeit, bei de Gesank respektiv d'Musek. Am Sënn vun deenen zwee kulturelle Schëtter Veräiner proposéiere mir och fir proposéiere mir och fir si eng nei Ënnerstëtzung, andeems d'Gemeng 50 Prozent vun de Käschte vum Chef de Chorale fir de Gesank a 50 Prozent fir den Dirigent vun der Musek iwwerhëlt. Dat Ganzt mat engem Joresmaximum vun 1.200 Euro. Dann eng lescht Modifikatioun am Artikel 3 concernéiert d'Schëtter Pompjeeën. Nodeems de CGDIS seng Aarbecht jo ugefaangen huet, sinn esou muench Ännerungen op all déi fräiwëlleg Membere vun de Pompjeeën jo duerkomm. Am Reglement passe mir dann den Numm op Amicale Pompiers Minsber-Schëtter un. D'Käschte fir den Ënnerhalt an d'Ersetze vun den alen Uniforme vun der nationaler Pompjeesfederatioun, fir déi d'Gemeng opkënnt, ginn op e Maximum vu 500 Joer fixéiert. All ginn op e Maximum vu 500 Euro pro Joer fixéiert. D'Subside fir déi eenzel Anniversairen, déi bleiwen onberéiert an onverännert. Dann eng gréng eng gréng Nouveautéit, dat heescht Green Events, fir zesumme mat de lokale Veräiner an eng Richtung vun nohaltegen an ëmweltfrëndleche Manifestatiounen ze goen, ass am iwwerschaffte Reglement ee weideren extraordinäre Subsid virgesinn, an zwar dee fir eco-responsabel Manifestatiounen. Dëse Label Green Event gëtt vum Ëmweltministère an Zesummenaarbecht mat den mam Oekozenter Pafendall an mat Zesummenaarbecht vun der Superdreckskëscht ausgestallt. An der Praxis gesäit dat esou aus, datt d'Veräiner sech mat Mataarbechter vum Oekozenter oder der Superdreckskëscht a Verbindung sëtzen a sech vun hinne berode loossen, fir hir Demande dann fristgerecht 3 Méint virum Event kënnen eranzereechen. Zum administrativen Deel gehéiert dann och eng Checklëscht, wou ëmwelttechnesch Froen iwwer Kommunikatioun, Marketing, Dekoratioun a Material, Mobilitéit, Offall an esou weider ze beäntwerte sinn. Wann dat alles dann ok ass, ënnerschreift den Organisateur nach eng Charta mam Ministère. Fir all d'Manifestatioune mam Logo Green Event gesäit de Staat dann e Subsid vu 25 Prozent mat engem Maximum vun 1.200 Euro vir. Als Gemeng ënnerstëtze mir de Veräin, dee matmécht, da mat engem Subsid, dee 50 Prozent vun der staatlecher Ënnerstëtzung entsprécht, och mat engem Joresplafong vun 1.250 Euro. Dann huet de Veräin nach ee Joer Zäit, fir d'Demande un d'Gemeng ze schécken, nodeems si eng offiziell Pièce justificative vum Staat iwwert hire Subsid ausgestallt kruten. Bon, nach e klengen Zousaz zu deem Punkt, Niewent dem Label Green Event gëtt et nach de Label Mir engagéieren eis. Als Gemeng gi mir awer éischter op de Wee, fir nëmme Green Eventer ze subventionéieren an domadder ze promovéieren. Aus der Ursaach eraus, well beim Label Mir engagéieren eis nëmme 50 Prozent vun de Kritären erfëllt musse ginn. Da komme mer bei d'Subside pour acquisition éco-responsable. Dat ass dann eng weider Innovatioun am Reglement, wéi ech elo grad gesot hunn, dee fir éco-responsabel Akeef. Dat ass dann och eng weider Mesure vun dëser Majoritéit, fir de Klima an den Ëmweltschutz ze förderen. Den Ëmweltberoder vun der Gemeng huet déi bestéiend Charta fir d'Veräiner iwwerschafft a Kritären afléisse gelooss, déi a Relatioun mat eco-responsabelen Acquisitioune stinn. D'Veräiner sollen esou wäit wéi méiglech och lokal a regional Produiten akafen. Labele wéi Bio, Fairtrade dierfen net op der Akafslëscht feelen, wat d'Liewensmëttele betrëfft. Als Annex dann vun der Charta ass nach en Tableau derbäi, deen iwwert Eco-Labelen fir Planzen, Textilien, Maschinnen an all Méigleches informéiert, wou d'Veräiner sech kënnen drun orientéieren. De Subsid ass op 30 Prozent vun den Ausgabe gedeckelt, mat engem Maximum vun 1.500 Euro pro Joer. D'Rechnungen an d'Labele mussen natierlech der Demande, déi un d'Gemeng geet, bäigefügt sinn. All déi Innovatiounen, all déi nei Innovatioune sinn natierlech net esou einfach ëmzesetzen. An elo wäerten sech vill Leit, déi nokucken, vläicht schonn Kappzerbriechs maachen. Mee duerfir hu mir jo eisen Ëmweltberoder, den Daniel Flies, an hien wäert Informatiounsversammlungen organiséieren, wou d'Veräiner dann déi noutwenneg kompetent Informatiounen an Detailer, Erklärungen iwwer d'Green Events an d'eco-responsabel Labelen kréien. Bon, dann hätte mer nach e leschte Subsid, deen et jo schonn och ginn ass. Dat war bis elo ëmmer esou, datt wa Veräiner karitativ Projeten ënnerstëtzen, datt d'Gemeng dëse Aktioun matënnerstëtzt hues, matënnerstëtzt huet, andeems si de Montant verduebelt hunn. Mat dem Artikel Subside pour projets caritatifs gëtt dëse Subsid vun der Gemeng schrëftlech festgehalen an dann och reglementéiert. Bon, Konklusioun fir mech ass et, wann een alleguerten déi Propositiounen hei mat all deenen Innovatiounen insgesamt kuckt, denken ech, dass mir hei schonn e flotte Produit fäerdeg bruet hu fir eise lokalen Associatiounen mat de Subsiden ënnert d'Äerm ze gräifen. Voilà, dat ass et am Prinzip vu menger Säit. Ech hätt elo do näischt weider méi bäizefügen. Sinn do Froen oder Wuertmeldungen? Claude? Claude? Bon, ech hat elo net direkt eng Fro, mee ech mengen, et ass awer, bon, nëmmen d'Subsidereglement vun de Veräiner an awer eng ganz wichteg Saach, well ech mengen, d'Veräiner hunn déi wichteg sozial Aufgab an eiser Gemeng, dass do, wou d'Leit nach zesummekommen, dass do, wou d'Integratioun gelieft gëtt. D'Clibb sinn eigentlech d'Séil vun eiser Gemeng. A leider si vill Aufgaben haut net méi mat Fräiwëlleger ofzedecken. Dat ass an eiser Gesellschaft esou. An duerfir muss alt, duerfir musse mer Subside bezuelen a mir mussen och vläicht dann Trainer an Dirigentekäschte bezuelen. Ech fannen dat richteg, well ech mengen, déi sportlech Aktivitéite fir d'Gesondheet vun eise Bierger enorm wichteg ass an awer och déi Aarbecht, déi do am Encadrement vun eise Kanner an de Jugendleche gemat gëtt. Dass awer déi Leit, déi Trainere wëlle sinn, eng e Minimum u Formatioun hunn, dat fannen ech elementar, well déi solle jo awer wëssen, wat se maachen. A schliisslech geet et ëm d'Gesondheet vun de Sportler an net onbedéngt nëmmen drëm, engem en Täschegeld ze bezuelen. Wichteg sinn awer och déi kulturell Veräiner, an ech denken hei un d'Musek an den Gesank, déi vill Evenementer vun der Gemeng encadréieren. An duerfir ass och do nëmmen normal, dass mer d'Dirigentekäschten och elo consideréieren. déi jo eigentlech nach ganz raisonnabel sinn, mä trotzdem fir eng Veräinskeess dann net onbedéngt einfach sinn ze droen. Dee leschte Punkt, op deen ech wëll agoen, ass awer déi Green Events Geschicht. Ech mengen, dat ass och enorm wichteg, dass d'Veräiner verstinn, datt se och do gehollef kréien, fir op dee Wee ze goen, och finanziell. Ech mengen, et ass méi en haut e Paradigmewiessel wéi eng Organisatiounsfro. Et muss een et just wëllen. Da geet et och. Ech perséinlech hätt elo kënne mam Label Mir engagéieren eis nach e bësse kënne liewen. D'Haaptsaach, se ginn op de Wee a se maachen do mat. A mir maache bei all eisen Evenementer, esou flott se och sinn, dann och nach manner Offall. Mä am grousse Ganze fannen ech dat e gutt Reglement a Merci fir déi Presentatioun, Serge, vu mir op jidden Fall en Ok. Merci Claude. Merci. Jemp, du has och nach d'Wuert gefrot. Jo, ech hunn e puer Wuerter ze soen. Jo, Serge, dat ass en déckt Dokument an du hues scho mer eng Äntwert ginn, wat ech dech wollt froen. Also onbedéngt wichtig ass et, wann dat sollt gutt ëmgesat ginn, dass d'Veräiner an enger Reunioun opgekläert ginn, dass se kënne Froe stellen, well et ass jo esou komplizéiert, schéngt et jo, wann dat esou erkläert gëtt, dass jiddwer Veräin awer och, well d'Gelder sinn do, se musse just d'Méiglechkeet kréien, dass se et verstinn an erkläert kréien an dann, dass dat eraginn, dass se och un déi Sue kommen. Et si scho Veräiner an dem Duerf hei, déi an déi Richtung gaange sinn, déi scho Saachen sech ugeschaaft hunn am Ëmweltberäich. Mee alleguerte si mer interesséiert, a speziell a Veräiner, wou vill Jugendlecher och sinn, dass déi och mierken, dass an de Veräiner déi Aarbecht gemat gëtt an dat hëlt vill Jugendlech och mat heem, dass se dann och doheem un déi Saachen denken an och dann doheem eventuell e Push ginn, fir dat och dann ze maachen. Ech kommen dann och eng Kéier drop zréck, wat ech virdru gefrot hat. Do steet dann dran, dass de Chef. D'Orchestre do eng Bäihëllef kritt, wat mer gutt fannen. Iwwregens wëll ech nach eng Kéier derbäi soen, d'Grondstruktur ass jo nach ëmmer dat, wat et war. Dat war ganz gutt, ass och elo ganz gutt nach. Wollt ech just froen, eng Iwwerleeung unzestellen, da vläicht fir d'nächst Joer och an déi aner Richtung ze goen, och dann do vläicht aner Leit, wéi zum Beispill an engem, an engem Sportsveräin och dann do en Trainer, deen, deen, deen also ausgebilt ass, och eventuell ze ënnerstëtzen. Da wollt ech nach ganz kuerz op den Avis zrëckkomme vun der Finanzkommissioun. Si schreiwen dran, Pour pouvoir bénéficier du subside de base, l'association doit avoir son siège social ainsi que son activité principale dans la commune de Schittrange ass enorm wichteg. Dat dréit derzou bäi, dass en Zesummeliewen do ass. Mee ech wollt do proposéieren, wann Der d'accord wäert, fir eng Ajout ze maachen, dass all d'Veräin, well d'Gemeng Schëtter, déi bitt vill flott Saachen un, an do kënnt et emol sinn, dass emol Veräiner oder Leit vun iergendwéi sech derfir interesséieren an da gären elo hei géifen e Club maachen. Ech giff proposéieren, dass awer am Comité da mindestens misste 50 Prozent aus dem Duerf sinn, dass et jiddenfalls tragbar ass am Duerf ass, net nëmmen, dass se heihinner kommen an da gëtt een uginn, hei elo ass dat eis, deen ass aus dem Duerf an dann d'Infrastrukturen zesummegestallt. Ech giff dann awer froen, fir zum Beispill ze soen, dass mindestens 50 bis 60 Prozent an Zukunft mussen am Comité sinn. Dat dréit derzou bäi, dass d'Leit sech besser kenneléieren, dass se och méi en Zesummenhalt kréien, dat wat jo Veräinsliewen ausmécht. Voilà, dat wollt ech derbäi soen. Jo, déi Saach mat deene 50 Prozent an engem Comité, dat ass natierlech, géif ech emol soen, schwéier, schwéier ëmsetzbar. Wann een. Et ass am Intérêt vum Veräinsliewen, dass d'Leit sech mateneen, well, also ech ginn net an den Detail, mee et ass awer wichteg, wann elo en neie Club an d'Duerf kënnt, da geet net duer, dass een hei iergendwéi dorëmmer wunnt an dee mellt hei de Veräin un an dann, dat ass eng Propos. Vic, wéi ass deng Meenung? Also, jo. Also et kann net sinn, dass en, et sinn nämlech e puer där Veräiner, där hu mer jo schonn hei am Duerf, wou, wou wierklech nëmme vun enger Persoun de President gestallt gëtt, wou de Rescht guer net hei aus dem Duerf ass. A mer ginn deenen awer wierklech och sämtlech Infrastrukturen an, ech weess net, d'Touren, also d'Halen zur Verfügung an, an esou. An ech fannen dat net, net an der Rei. Also duerfir sinn ech och der Meenung, missten, wann et elo keng, vläicht keng 50 Prozent sinn, mee dann soll awer wéinstens e puer Leit awer do sinn, déi hei aus dem Duerf sinn, déi do am Comité sinn. Also ech mengen, et muss een emol eppes kucken, Wat geschitt mat engem Club? Mat engem Club gëtt d'Veräinsliewen hei opgewäert an et soll haaptsächlech am Intérêt vun vun deene Saache stoen, dass eist Veräinsliewen elo zemools an deer aktueller Situatioun, dass dat erëm un d'Rulle kënnt. An ech denken, dass, ech mengen, jiddereen hei um Dësch, déi sinn a Veräiner oder waren a Veräiner an och an aktive Posten, An dass, ech mengen, jidderee weess, wéi schwéier dass et ass, fir e Comité zesummenzekréien a och fir en aktive Comité zesummenzekréien, deen dann och eppes en contrepartie bréngt, dat heescht, sief dat kulturell, sief dat um sportleche Beräich, Beräicherunge fir een Duerf. A fir do elo Chifferen ze sëtzen an engem Comité, Jo, mä awer muss een dat genau ofweien. Ech fannen, ech géing soen, Jemp, mir huelen deng Propos mat op de Wee. Ech géif dat awer net haut drasëtzen, dat soll een a Rou diskutéieren, well ech verstinn kloer, den de Vic huet och elo dee Veräin genannt, et soll net sinn, datt een hei einfach een heihi kënnt, deen, wou een aus aus der Gemeng ass, an dann profitéiert dee vun allen Infrastrukturen. Muss een awer oppassen, emol kucken, wéi sinn d'Comitéen zesummegestallt. Mir hunn och aner Veräiner, wéi zum Beispill regional Scouten hu mer hei, wou och Leit aus Nopeschgemenge sinn. Dofir wëll ech elo net hei soen, mir sëtzen esou vill Prozent oder esou vill Prozent. Do muss ee vläicht dann dat e bëssen am Detail eng Kéier kucken. Ech hu kee Problem domat. Mir et däerf net sinn, dass hei Tourismus gëtt, dass jiddereen heihi kënnt. Mee mir sollen dat à tête reposée elo maachen, net einfach iergendeppes hei bäisëtzen, well ech gesinn oft, wa mer esou en Härtefall wëlle léisen, schafe mer 10 neier derbäi, well mer dat kuerzfristeg geléist hunn. Mir huelen dat do mat op de Wee, schwätzen eng Kéier driwwer. Déi Leit, déi ëm den Dësch sëtzen, fir dat doten ze maachen, déi sollen dat dann och maachen. En anere Punkt, deen ech awer och nach wollt soen, Jemp, du hues dat ugeschnidden, d'Dirigenten. Ech mengen, mir hunn och iwwert d'Trainere geschwat. Mir sinn awer der Meenung, d'Traineren, déi lafen an engem Veräin, Seniorsekippen, dat ass Sport, déi solle kucken, dass se bezuelt ginn. Mir ënnerstëtzen d'Jugendaarbecht. Wat awer d'Musek an de Gesank ugeet, sinn déi permanent do, wann d'Gemeng eppes huet. Ech mengen, déi trainéieren, déi si bei alle Manifestatioune vun der Gemeng. Sangen do, spillen do Musek an duerfir hu mer gesot, als Contrepartie dovu giffe mer deenen dann eppes beim Dirigent mat bäiginn. Mee mir sinn awer net der Meenung, dass mer sollen do elo d'Trainere vun den éischten Ekippen och matbezuelen. Ech mengen, d'Veräiner ginn immens ënnerstëtzt, wat d'Jugendaarbecht ugeet. Dat aner muss een ëmmer nach soen, dat ass e Veräi, wou ee Sport mécht, wou ee Freed huet. D'Musek an de Gesank sinn dat och, mee si hunn awer Optrëtt, si prouwe ganz spezifesch fir Nationalfeierdag, fir Commemoratiounsdag. An duerfir ass d'Iddi komm, fir deenen zwee Veräiner dat doten ze ginn. Dat ass d'Ursaach dovun. Voilà, Nico. Ech wollt och kuerz meng Meenung soen zu där Fro vun der Kompositioun vun de Comitéë vun deene Veräiner, déi an onser Gemeng ënnerstëtzt ginn. Dat ass eng ganz quokeleg Fro. Ech verstinn, dass een e klenge Minimum setzt. Bon, de Moment ass et eng Persoun, do kann een driwwer diskutéieren. Mee anerersäits, an do verstinn ech och dem Serge seng Ausso, dee seet, wa scho vu bausse Leit an d'Gemeng mat enger Aktivitéit kommen, da kann déi Aktivitéit ganz interessant sinn. Vic, dee Fall, deen s du ugeschwat hues, ech fille mech do mat responsabel, Deen huet eng Aktivitéit hei an d'Gemeng bruet, wou och vill Leit vun der Gemeng selwer profitéieren. An dat ass eng Aktivitéit vun engem ganz flotten Niveau an do si vill Jugendlecher, déi eppes bäiléieren, wat se an all den anere Gemengen oder bal an den all den anere Gemenge vum Land net kënne maachen. An dat ass eng Beräicherung fir ons Gemeng. Dat kann eng Beräicherung um sportleche Plang sinn, dat kann eng Beräicherung um kulturelle Plang sinn. An ech mengen, dat muss een och betruechten. Do ass et net esou wichteg, wien am Comité ass, mee do ass et wichteg, wat fir eng Aktivitéit dat ass a wéi déi Aktivitéit organiséiert ass. Mee ech mengen, do muss een e Kompromiss fannen zwëschen deem engen an deem aneren. An ech mengen, dat Bescht, mir giffen dat eng Kéier, dat kënne mer jo elo net hei diskutéieren, dass een dat eng Kéier an enger Aarbechtssitzung diskutéiert an dass een do e Kompromiss fënnt, wou ee där enger Suerg, wéi de Jemp ausgedréckt huet, dass awer mindestens e Minimum vu Leit aus där Gemeng an deem Comité matdecidéieren, an dass een anerersäits awer eng Aktivitéit erabréngt, déi net just gemaach gëtt aus kommerziellen Ursaachen, well dat gëtt et och, esou Ufroe ginn et och, mä déi gemaach gëtt am Intérêt vun der Jugend oder vun den Awunner aus där Gemeng hei. Serge, jo? Jo, ech wollt am Fong op zwee aner Punkten, also op een, een am Fong agoen. Dat ass e bëssen, mir hänke jo elo hei op zwee Niveauen, enker um Qualité Plus an um Green Event eis un eng national Virgab un. De Qualité Plus, ech mengen och wann een déi Circulaire do vum Ministère liest, déi ass ganz vill inspiréiert vun deene gréisste Federatiounen, soe mer, wa mer se nennen, de Fussball, den Tennis, ne, do wéisst een, do gëtt et Honnerten, Dausenden Traineren hei am Land, déi dann ëmmer, wou ëmmer Formatiounen ugebuede ginn, déi all Kéiers hir Formatioune kënne maachen an dann domat och déi Kritäre kënnen erfëllen, datt se déi national Subside kréien. Et gëtt awer natierlech vill méi kleng Federatiounen, déi mir och, wou mir och Clibb hei an der Gemeng hunn, Do ass dat vill méi schwiereg, fir déi Kritären ze erfëllen, fir déi Formatiounen ëmmer ze maachen, well déi Formatioune guer net esou oft ugebuede gi vun deene Federatiounen. An elo ass et jo am Fong esou, datt mer soen, déi Veräiner, déi vun deene Groussen sinn, déi kréien da schonn national weider finanziell ënnerstëtzt. An da gi mir am Fong och nach weider a mir ënnerstëtzen déi nach méi. An déi aner hunn et wahrscheinlech méi schwéier, fir déi nämmlecht Konditiounen ze erfëllen. Wat ech e bësse bedauern, an ech mengen, dat muss een ebe wierklech kucken, datt een dat nächst Joer vläicht evaluéiert, ob, inwiefern dat machbar ass oder firwat een dee Critère vläicht net konnt erfëlle vum Qualité plus, well et einfach an där Federatioun oder an deem Club méi schwiereg ass, fir dat ze gestalten. Ech mengen, do muss ee bëssen awer déi lokal Spezifizitéiten en compte huelen. An dat nämmlecht gëllt e bëssen och bei de Green Invents. Ech mengen, et gëtt Green Events vu verschidden Associatiounen, déi si Ganz einfach op e Green Event ëmzestellen. Ech soen elo einfach mol e ganz einfach Beispill, E Concert ass warscheinlech méi einfach. Op e Green Event ëmzestelle wéi eng Randonnée oder eng Lafcourse. An och do gëtt dat am Fong elo erëm amplifiéiert, datt mer am Fong national dat ënnerstëtzen, déi eng, déi ganz einfach op e Green Event kommen an déi aner missten awer vill méi wäit Demarchë maachen. An da gi mir dat am Fong amplifiéieren, datt mer och elo erëm just do déi ënnerstëtzen. Och do, mengen ech, wär et wichteg, datt eisen Ëmweltberoder dat e bëssen en compte hëlt, ob een dat net kéint enk adaptéieren, respektiv inwiefern een och méi Mesurë vun der Gemeng nach kéint zur Verfügung stellen, datt et fir déi Veräiner, haaptsächlech um sportleche Plang, sief dat zur Verfügung stelle vu Becheren a sou weider a sou fort, deenen entgéintkomme kann, fir do éischter hinzekommen, well ech mengen, do ass einfach eng Diskrepanz do, déi ee muss a Compte huelen. Merci. Jo, et ass leider ganz oft ëmmer eng Diskrepanz tëscht de méi grousse Veräiner oder groussen Aktivitéiten a klengen Aktivitéiten. Do ass elo eng Saach, wat s du sees, mer kënne gären, oder ech maachen dat op jidde Fall, ech mam Daniel doriwwer schwätzen, kann ee gären déi Saache kucken. Hien huet vläicht eng Léisung parat, fir de Veräiner, och de méi klenge Veräiner, ënnert d'Äerm ze gräifen. An jo, da muss een dat eben weider kucken. Mee et ass, et ass effektiv schwéier fir e klenge Veräin oder, wéi s de virdru gesot hues, bei den Eventer, bei de Green Eventer, verschidden Eventer eegnen sech éischter dozou an anerer, déi sinn eben e bësse méi komplex ëmzestellen. Mee ech denken, datt do awer Méiglechkeete bestinn an eisen Daniel Schlies, den Ëmweltberoder, dee wäert eis do an de Veräiner bestëmmt ënnert d'Äerm gräifen. Gutt, ech mengen, et ware jo scho Reuniounen och wat d'Green Events ugeet, wou d'Veräiner och invitéiert waren, wou driwwer geschwat ginn ass. Mir hu jo och nach, wann een eco-responsabel keeft, ënnerstëtze mer d'Veräiner. Mir wäerten och, ech mengen, hei ass e Reglement, dat stëmme mer haut, an et ass wéi s de sees, mir wäerte kucken, wéi, wéi dat sech elo entwéckelt, wat déi Subsidien ugeet vun der Qualité plus, do hu mer d'lescht Kéier och gesot, mir musse kucke wat d'Veräiner d'nächst Joer kréien, well et ka jo elo net sinn, datt bemol ee méi fir den Trainer kritt, wéi en effektiv fir den Trainer ausgëtt. Dat ass jo och elo de Risiko heibäi, well wa se d'Qualité plus, mir hu vu Veräiner héieren, déi ware ganz iwwerrascht, wat se awer alles elo mol nach vum Stat da bemol iwwerwise kritt hunn. An ech mengen, do muss ee jo och herno kucken, wat huet d'Gemeng bezuelt, wat huet den Trainer kascht a wat hu se vu Qualité plus kritt. An ech mengen, do versteet jo och all Veräin, datt mer net méi, dass en net méi kann u Subside kréien, wéi e fir den Trainer bezuelt hat. Mee mir wäerten en A op déi Saache behalen, dat ass scho richteg. Serge. Jo, et war elo nach eng Saach, wat ech vergiess hunn, dat ass dee ganzen administrative Pabeierkrich, fir deem e bëssen ze hëllefen bei den Demanden, déi d'Veräiner elo mussen eraginn, fir eeben, dass hir Dossiere komplett sinn. Ech hat, mir haten dat schonn eng Kéier annoncéiert gehat, dass mer amgaang sinn, online Dokumenter ze preparéieren op eisen, iwwert eis Homepage an do ass elo en virtuelle Club an sech en Testclub ageriit ginn. Dat heescht mer sinn do an der an der leschter Gerader virum Zil a mir denken, dass mer fir d'Reprise am Hierscht, dass dat dann och steet, soudass d'Veräiner ebe kënnen hir Demanden online eraginn, wat jo och den dee ganzen Paperassekris wesentlech vereinfacht. Den Alain huet elo mol séier gekuckt, wa mer elo dem Jemp seng Propos direkt applizéiert hätten, ouni grouss driwwer ze iwwerleeën, hätte mer scho 6 Veräiner hei aus der Gemeng ofgeschoss, wou awer och Veräiner derbäi sinn, déi, nee, pardon, nee, ech wëll elo net, dat soll elo net negativ sinn, ech soe wa mer elo direkt gesot hätten, et mussen der esou vill am Dénge sinn, dat heescht, et sinn am Fong scho 6 Veräiner an der Gemeng, déi am Moment dat net géingen erfëllen. Ech hu gesot, Mä ech hu gesot, déi Veräiner, déi nach géifen uf, géife kommen, ech hunn och d'Dokumenter gekuckt, wéi vill Veräiner elo schonn an deem Fall sinn, ech hu gesot, déi Veräiner, wann elo ee gären heihinne géif kommen, a wann dann, wa mer dat Reglement elo géifen unhuelen, da kritt dee gesot, Dir musst mindestens esou vill am Comité aus dem Duerf sinn. Ech hunn net gesot, well ech wosst dat jo, ech hu jo och d'Dokumenter gelies gehat, ech wosst jo, wéi vill Veräiner, mä ech hu gesot, een, dee frësch kënnt, Dann si mer jo elo, mer wësse jo d'Erfahrung, dat hunn ech gemengt, net wat ass. Ech hu gesot, dee kënnt. Dat wier awer och schwierig, dann eng Trennung ze maachen tëscht deenen, déi kommen an déi. Gutt, mir sinn eis eens, mir diskutéieren dat do a Rou. Mee einfach fir awer emol eng Kéier hei ze soen, dass awer 6 Veräiner, bei 6 Veräiner dat de Fall ass, dass do net d'Halschent vun de Leit hei aus dem Déngscht sinn. Et huet och bestëmmt jiddwereen gekuckt, mee et wosst hat net jidderee esou säin A do drop. Mee elo weess jiddwereen et. Gutt, elo stëmme mer of iwwert dat neit Reglement. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. An d'Ali Altmeisch. Jo. Voilà, merci. Esou wier dat och ofgeseent. Da komme mer hei zu engem Akt, wou mer den 18. November hate mer hei e Compromis um Dësch leien, wou mer 3 Emprisen um Neihaischen vun de Konsorte Wolff ofgetruede kritt hunn. Dat sinn, dat ass all Kéier do ënnen an der Kéier, wann een um hënneschten Neihaischen eroffiert vis-à-vis vun der Rue de la Vallée, dat ass eng Kéier ee Meter carré, eng Kéier 28 Meter carré an eng Kéier een à 20. An déi trieden d'Consorts Wolff un äis of. Wéi gesot, de Verkafspräis ass 1.043 Euro an dat ass de Compromis vum, dee mer hei den 18 November ofgeseent haten. Géife mer dat ofstëmmen? Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Nee, deen ass net do, pardon. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. A Serge Thein? Jo. Gutt, deen nächste Punkt, do geet et ëm eng Konventioun am Kader vum Réaménagement vun der Rue de Senningen um Neihaischen. Do hate mer eng Kéier déi Konventioune schonn hei um Ordre du jour. Mir haten hei deem dote Proprietär, hate mer dat deemools och geschéckt, am Juli schonn. Hien huet eis déi och elo zréckgeschéckt. Do geet et drëm, dass mer eng Parzell vun ongeféier 0,28 Ar kri mer zur Verfügung gestallt. An dee gëtt am Kader, well dat ass am Nouveau Quartier, giff am Kader vun engem neie PAP dann mat agerechent ginn am Kader vun der Cessioun. Voilà. Géife mer och doriwwer ofstëmmen, wa keng Remarquë sinn. De Serge ass net do. Dann huele mer de Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge, nee, dat ass net, Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Den nächste Punkt, do geet et ëm Servituden. Dir hutt dat gesinn, mir haten hei eng Kéier den, deen neie Morcellement, déi Modifikatioun vum PAP hei fir an der Rue du Château. Dat heescht, dat, dat fält an de Lotissement vum Schlass Fee. Deen Terrain fält mat do dran. Do hate mer d'Grenze liicht geännert. Do ass elo eng Bauplaz an do sinn awer och nach Kanalisatiounen, déi duerch déi Bauplaze lafen. A lo huet, et sinn, et ass engersäits e Kanal an et sinn och Wasserleitungen. A lo huet den Här do ugefrot, fir do ze bauen. An do hu mer als Gemeng gesot, mer missten eis awer eng Servitude ënnerschreiwen, fir dee Kanal an déi Wasserleitung, dass en net do dorobber baut. An mir hunn och déi zwou Servitude kritt a mir géifen Iech dann bieden, déi hei ofzesinn. Sinn do Remarken? Dat ass net de Fall. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Dali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. De Jemp Kauffmann. Jo. Voilà, dann hu mer do och derduerch. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm e Virkafsrecht vun engem Terrain zu Schraasseg. Do géif ech dem Nora d'Wuert. Also, wéi gesot, an dësem Punkt geet et ëm de Verzicht vum Virkafsrecht vun engem Terrain, dee sech zu Schraasseg an der Rue de Luxembourg, direkt hannert der Baustell, wou se am Gaang sinn, elo en Haus ze bauen ass, befënnt. Et ass d'Kadasternummer 395 iwwert 875 an et handelt sech ëm eng Terre labourable mat enger Contenance vun 32 Ar 40 Zentiar. Wéi Der um Plang vum PAG gesi kënnt, läit d'Spëtzt an enger Zone hab 1 A an e grousse Rescht an enger Zone verte. Vue que datt de gréissten Deel souwisou an enger Zone verte läit, proposéiere mir, op d'Virkafsrecht ze verzichten. Ass do eng Remarque dozou? Serge? Just als Fro, Kann op deem Terrain direkt gebaut ginn? Nee. Nee. De Problem, dee elo kënnt fir déi kleng Déngen, déi gehéiert elo nach engem aner. An do musse mer elo kucken, dat wäert deemnächst och kommen, dat soll och verkaaft ginn. An do ass dann awer d'Fro, déi mer eis musse stellen, nach eng Kéier mam Virkafsrecht, well do ass jo vir nach eng kleng Languette, dat heescht, theoretesch kënnt deen do guer net ouni Servitude op säin Terrain. An dat war och schonn e Problem virdrun. Bah, hannendrun, dat do ass alles Zone verte, déi Terrainen. An, an déi Spëtzt ass och e bëssen onglécklech. Dat wier jo gutt gewiescht, wann een aner déi mat bäigeholl hätt, mee. Nico? Mee wann d'Gemeng do wëllt kafen, da muss si awer e Projet op deer, op deer Zong do hunn. D'Gemeng wëllt dat do net kafen, nee. Nee, wann d'Gemeng wëllt d'Virkafsrecht do zéien. Do? Nee, op där klenger Zong do, op deem klengen Deel do. Wann d'Gemenge wëlle Virkafsrecht zéien, da kann dat och fir Infrastructure publique oder esou sinn. Dat muss net. Gutt, mee dat steet jo net zur Debatt hei. Dat kënnt réischt an. Et ass net ganz glécklech, dat Ganzt do. Do ass iwwerall zougebaut ginn, do sinn dann Weeër an dat ass net. Mir hate jo zu Schraasseg dee Fall, wou mir herno do mat de Leit getosch hu, wou et och net einfach ass, wou se net bei d'Dénge kommen. Gutt, elo stëmme mir iwwert dat hei of. Dat steet um Ordre du jour. De Mask erëm ofdoen. Nora Forgiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Fir dee Punkt och ofgeseent. An dann, nächste Punkt ass D'Ofännerung vum Reglement iwwert d'Primmen, an do huet d'Nora nach eng Kéier d'Wuert. Jo, also am nächste Punkt geet et ëm d'Upassung vun onsem Subsidiereglement fir elektresch Haushaltsgeräter an Heizungspompelen, fir méi performant ze hëtzen. Dës ass noutwenneg ginn, well d'energetesch Klassifizéierung vu verschidden Haushaltsgeräter op europäeschem Niveau reforméiert gi sinn. Hei handelt et sech haaptsächlech ëm d'Ofschafe vun de Plus plus plus, also A plus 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 vu verschiddene Geräter. Am éischten Artikel gëtt de Subsid also vun elo u fir d'Haushaltsgeräter mat der performantster Energieklass accordéiert. Dëst vereinfacht onst Reglement a mir mussen et net ëmmer nees upassen. Fir d'Heizungspompele gëllt energeteschen gëllt en energeteschen Effizienzindice vun 0,18. An onse Formulaire de demande wäerte mir ëmmer draschreiwen, wat déi Klass ass, déi elo gefërdert gëtt, well déi vu Kategorie vu Geräter verschidden ass an no uewen evoluéiere kann. Et gëllt nach ëmmer, datt een d'Kopie vun der Facture bäi bei d'Demande leeë muss an déi innerhalb vun engem Joer dann eraschécke muss. Den Autocollant mam Buschtaf brauch een awer elo net méi dobäi ze leeën. Et muss een hei an der Gemeng wunnen an et kann een héchstens ee Subsid all 5 Joer fir den nämmlechten Typ vun Apparat ufroen. Et kritt een 100 Euro fir Frigo, Tiefkühltruh, Trockner, Wäschmaschinn, Kachuewen, Dampfgarer a 50 Euro fir Heizungspompelen. Wann nach Froe sinn. Ok, dat schéint net de Fall ze sinn. Da géife mer doriwwer ofstëmmen. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. An de Gilles Altmann? Jo. Voilà, an da kéime mer als nächste Punkt nach eng Kéier op d'Windelsubsiden. Do géif d'Nora och nach eng Kéier. Jo. Hei geet et ëm d'Upassung vum Wëndelsubsid, deen tëscht de 4 SIAS-Gemengen esou ofgestëmmt ginn ass. Vue datt mam neien Offallreglement d'Taxen op de Kilo Knascht elo gerechent gëtt, wollte mir d'Persoune mat klenge Kanner, mat Puppelcher oder mat gesondheetleche Problemer entgéint kommen, andeems mer elo de Wëndelsubsid op vu 70 Euro gëtt en elo op 120 Euro d'Joer pro Kand bis zu sengem zweete Liewensjoer erhéicht. Fir déi Persoune mat gesondheetleche Problemer, déi op d'Wëndelen zeréckgräife mussen, gëllt den nämmlechte Subsid an si mussen awer just en Attest vum Dokter da virleeën. De Subsid trëtt réckwierkend op den éischte Januar 2021 a Kraaft. Ech géing mech freeën, wann Dir dësem Reglement dann esou kéint zoustëmmen. Jo, Serge? Ech hunn do just eng technesch oder eng Umierkung um éischten Artikel, dee jüngsten gemeldeten Kind. Ech mengen, do misst de jüngsten awer gestrach ginn, well et ass jo all, fir all Kand gëtt ëmmer nëmmen de Subsid bis zwee Joer an et gëtt jo net gekuckt, ween dat jéngst Kand am Stot ass. Wou steet dat? Am éischten Artikel, de leschte Saz, Als zeitliche Befristung des Windelsubsid wird der zweite Geburtstag des jüngsten gemeldetes Kindes festgesetzt. Et ass jo ëmmer beim zweete Gebuertsdag, wou de Subsid ëmmer nëmme bis zum zweete Gebuertsdag gëtt. Esou wéi et elo do steet, géif ee mengen, wann een dräi Kanner hätt, da géif ee fir déi dräi Kanner de Subsid kréie bis dat Jéngst zwee Joer huet. Da géif dee vun aacht Joer ënner de Subsid kréien. Dofir den dee Jüngsten, ech mengen, deen huet an der Versioun virdrun, well do war ee Subsid fir méi Kanner, Sënn gemaach. Hei mécht et elo kee Sënn méi. Gemaach. Jo, du hues Recht. Virdrun ass gesot ginn, iwwer zwee, dann kritt, ass d'Wuert gestaffelt an duerfir stingt dat dran. Dat ass gutt. Okay. Kënne mer och doriwwer ofstëmmen? Allez. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Eicher, Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch, du waart, pardon, deen hat schonn. Gutt, den nächste Punkt, do geet et dann ëm d'Confirmatioun vun zwee Verkéiersreglementer. Nora, dat dierfs du dann och nach maachen. Mäi Lieblingsdéngen, also zu menge beléifte Verkéiersreglementer, wou ech awer elo emol kuerz richtegstelle wëll, datt ech net uertsignorant sinn, wéi verschiddener duerch meng Presentatioun vum falsche Verkéiersreglement am leschte Gemengerot vläicht geduecht hunn, mee wéi d'Feeler ganz einfach duerch e falscht Dokument am Dossier ausgaang ass. Dës Kéier hunn ech awer duebel Sou gutt opgepasst a kontrolléiert, well wéi gesot, e gudden Iesel stéisst sech ëmmer nëmmen eng Kéier. Hei geet et ëm eng Vollsperrung vun der Rue de Bayren zu Uewersiren vum Haus 68 un bis zum Duerfsenn a Richtung Beyren. D'Sperrung leeft vum sechsten Abrëll bis den aachte Mee 2021 a gëllt an déi zwou Richtungen. D'Riverainen an d'Fournisseuren däerfen als Exceptioun natierlech duerchfueren. Eng Deviatioun ass gezeechent an geet iwwert Mensdorf, wéi Dir hei op der Kaart mat a giel agezeechent gesi kënnt. Merci fir dës Reglement unzehuelen. Gutt, kënne mir dat ofstëmmen. Claude? Ech hätt just eng Fro, well um Schëld vum Chantier do steet bis den 28. Mee. Ass elo d'Schëld falsch oder ass d'Reglement net richteg? Dat ass elo meng Fro. D'Schëld ass falsch. Ass dat nach net geännert? Jo, d'Schëld ass falsch. Am Reglement ass elo 8 Mee, um Schëld do steet 28 Mee. Natierlech 8 Mee ass schonn an 3 Wochen, dat gëtt da, bon, wa se et fäerdeg bréngen, tant mieux. Jo, jo genau, mir hunn nämlech schonn, ech hat et jo éinescht gesot, mir si lo schonn ze spéit ukomm, muss dat da vläicht nach eng Kéier duerch e Schäfferotsreglement de Moment upassen. Mir hunn eng Sitzung bis Enn des Mounts, da kann een dat nach adaptéieren. Dat Bescht ass, et schreift een ëmmer jusqu'à la fin des travaux, dann ass een ëmmer richteg. All déi Datumen do, dat ass ni ganz, et geet oft schif. Gutt, géife mer dat Reglement ofstëmmen? Nico Welsch erëm. Jo. Gilles Altmann. Jo. Dali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Voilà. Dann dat nächst Reglement nach. Jo, dat ass en zousätzlecht Verkéiersreglement. Dat ass wéinst den neie Covid-Bestëmmunge bäikomm, déi d'Ouverture vun den Terrassen ënnert festgeluechte Bestëmmungen autoriséieren. Hei gëtt d'Strooss op der Kiercheplaz virun den Haiser 8 bis 10 fir de Verkéier gespaart, fir dem Café d'Méiglechkeet ze ginn, eng Terrass méi grouss ze maachen an esou dësem Betrib e bëssen och ënnert d'Äerm ze gräifen. Dëst Reglement ass den zweeten Abrëll a Kraaft getrueden. A mir géinge proposéieren, et bis de leschte September lafen ze loossen. Gutt, do sinn och keng weider Remarken. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. An den Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Gutt, da wier dat och ofgeseent. Da komme mer zum nächste Punkt. Do geet et ëm de Posten, ëm e Posten an der Administratioun. Ech mengen, Dir hat et alleguerte gesinn. Mir haten et och hei gesot, Mir hunn de Poste vum René Thinnes, deen a Pensioun gaangen ass, hate mer ausgeschriwwen. Mir haten deen, déi Plaz awer relativ breet ausgeschriwwen, well mer eis wollten d'Méiglechkeet oploossen, fir ze kucken, do optimal Personal ze fannen, well et och oft schwéier ass, wann een nëmmen eng Kategorie méi ausschreift, datt een do net onbedéngt ëmmer déi fënnt, déi ee sicht. Mir hunn, haten et ausgeschriwwen mat B1, A2 an A1. D'Kandidaturen hutt Der am Dossier gesinn an de Schäfferot ass der Meenung, mir solle Posten elo au vu vun de Kandidature solle mer Posten A2 hei stëmmen an da géife mer herno och een op dee Posten A2 nennen. Jemp. Jo, ech hunn eng Fro, Jean-Paul. Um Ordre du jour steet d'Création d'un poste de fonctionnaire. Jo. Jo. Mä dann, da stëmme mer haut awer net iwwer d'Leit of. Dach, mir stëmmen iwwert de Posten of. An ech mengen, Dir hutt hanne gesinn, dass mer och kënnen do, dat hu mer mam Ministère ofgeschwat, well dat éiweg dauert alles, an deene Covid-Zäite kann een de Poste schafen an duerno kann een och een op dee Poste mellen. An d'Konditioun ass eben, dass een de Poste esou ausschreift, wéi mir en ausgeschriwwen hunn, dass d'Méiglechkeeten, dass déi 3 Carrièren ausgeschriwwen sinn an da kann ee sech een eraussichen, eng Carrière, an do kann een och een drop nennen. Dat ass mam Ministère esou ofgeschwat an dat wäerte mer dann och, kënne mer och esou maachen. Ech mengen, Mir haten dat d'lescht hei gesot, dass mer en an där Form do géingen ausschreiwen. Et ass wichteg, dass mer, et ass wichteg, dass mer onbedéngt Personal kréien, dass mer de René ersat kréien. Deen ass éischter a Pensioun gaangen wéi geduecht. An de Ministère, si, bei hinne geet et bei wäitem net esou séier viru wéi dat normalerweis de Fall ass. An duerfir si si d'accord, fir dass mer dat iwwert dëse Wee maachen. Serge? Just fir ze präziséieren, et ass jo am Fong eng Création de poste an an engems gëtt awer och deen anere Posten ofgeschaaft, datt et am Fong d'nämmlecht bleift. Genau, ech mengen, dat hate mer hei d'lescht Kéier jo gesot, datt mer dann dee Poste géingen ofschafen. Dee bestehende Poste gëtt ofgeschaaft, et bleift ee Posten, et ass just eben en A2 amplaz e B. Gutt, da géife mer doriwwer ofstëmmen. Jemp, du? Okay. Ech selwer, jo. Claude, Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. An Nora Forgiarini. Jo. Da kimme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm eng Persoun an enger Commission consultative ze ersetzen. Serge, do ginn ech dir d'Wuert dann. Jo, et geet a sech ëm d'Kommissioun consultative vun der Famill a vum drëtten Alter a vun de sozialen Affären. Do ass d'Madame Bettendorf Demissionnaire an d'Sandrine gëtt duerch d'Madame Marguerite Foelzer vu Schëtter ersat. Dem Sandrine nach en décke Merci fir seng Tätegkeet an der Kommissioun. Voilà, wann elo nach vläicht eng Fro oder Umierkung wier, soss ginn ech de Mikro fräi. Dat ass net de Fall. Da géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Dali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges? Jo. Georges Kaufmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Gutt, da wier mer elo och derduerch. Dann komme mer zu den nächste Punkten. Ech mengen, do komme elo déi dräi Motiounen. Déi éischt, déi hate mer schonn. Da kéime mer un déi zweet Motioun, wou et dann ëm dee Subsid geet, dee mer deelweis och schonn diskutéiert hunn. Jo, ech menge mir hunn jo d'Debat schonn iwwert déi Motioun do gehat. Et huet kee Sënn, datt ech dat selwecht nach eng Kéier rappeléieren, wat ech ganz am Ufank vun der Reunioun bei deem Punkt vun de Bonge gesot hunn. Wéi gesot, mir proposéieren de Prinzip vun engem Subside unique forfaitaire vu mindestens 1.500 Euro fir d'Commerçante vun der Gemeng Schëtter, déi ënnert der Kris gelidden hunn. Mir giffen de Schäfferot invitéieren, esou schnell wéi méiglech en Aarbechtsgrupp zesummenzeruffen mat engem Conseiller vun all politescher Partei an deen Aarbechtsgrupp ze chargéieren, ze invitéieren, e Reglement fir dee Subsid do auszeschaffen an dann esou schnell wéi méiglech dem Gemengerot dee Reglement virzeleeën. Bon, ech mengen, mir hate jo elo doriwwer geschwat. Ech géing da proposéieren, dass mer dann eng Kéier eng Informationsversammlung maache mat engem, deen iwwert déi Subsidie Bescheed weess, dass deen äis erkläert, wat kann d'Gemeng maachen, wat ass ze maachen, an dass mer dann duerno decidéieren, ob mer esou e Reglement oder eppes maachen. Ech gi fir d'éischt mol eng Informationsversammlung, also eng Versammlung da maachen, eng, sief et eng Aarbechtssitzung oder wéi och ëmmer, mat engem Responsabelen, sief et vun engem Ministère oder vun enger Fiduciaire, deen eis am Detail kann erklären, ob do iwwerhaapt eppes machbar ass a sënnvoll ass. An da kënnen mer ëmmer nach driwwer schwätzen, ob mer esou eppes maachen, a wat fir enger Form mer, wéi gesot, d'Betriber kënnen ënnerstëtzen. Jo. Jo, ech kann domadder liewen. Ech géif da proposéieren, dass mer den Text vun der Motioun e bëssen esou géifen adaptéieren, well ech mengen, d'Introduktioun, déi ass nach ëmmer richtig, den Exposé des motifs, déi ass nach ëmmer richtig. Dann ass ebe just d'Konklusioun vun der Motioun, dass een esou eng Aarbechtssëtzung mécht mat engem Expert, fir genügend Informatiounen ze kréien an dann ze kucken, ob een esou e Reglement mécht. Dann ass alles offen an da kënnt och emol eng Kéier e Konsensus hei iwwert den Dësch eraus. Ech sinn der Meenung, dass mer déi Motioun do elo net sollen unhuelen. Ech sinn der Meenung, dass mer sollen all hei zesummen decidéieren, dass mer eng Informationsversammlung maachen. Ech mengen, hei brauch elo keen de Schäfferot eppes unzestellen. Hei decidéiert de Gemengerot elo, dass mer eis eng Kéier eng Informationsversammlung maachen, dass mir ee ruffen, deen eis erkläert, wat ze maachen ass. Ech mengen, mir brauchen net hei Motiounen ze maachen, wou de Schäfferot eppes ugestallt gëtt, wou mer eis hei am Gemengerot eens sinn, dass mer dat esou maachen. Ech mengen, de Schäfferot engagéiert sech, fir dat ze maachen. Duerfir géif ech proposéieren, dann dat an deem Sënn hei festzehalen, dass mer elo wierklech eng Reunioun maachen, wou mer dat am Detail eng Kéier eis erkläre loossen an op Basis dovun dann kucken, wéi mer virufueren. Serge? Jo, ech wollt da kuerz och nach eng Kéier op dee Punkt agoen. Bon, ech mengen, et ass e bëssen dat, wat de Gilles och gesot huet. Du sees, mir stellen een un. Mat eise Motiounen, ech mengen, hei ass eng Invitatioun. Mir sinn eis ganz bewosst, wéi schwéier et ass, esou e Reglement auszeschaffen an wéi vill een deen ee Commerce vläicht géif trëppelen an deen anere Commerce géif favoriséieren. Dat ass eis ganz bewosst an dofir war jo ganz kloer eis Propos, esou wéi se och an der Motioun steet, fir e gemeinsame parteiiwwergräifende Grupp ze maache mat engem Vertrieder vun all Partei, fir zesummen ze kucken, fir e Konsens ze fannen, am beschten Déngen, an datt et herno eben net déi Diskussioune gëtt, ah, mee Dir hutt fir deen een gëscht eppes gemaach an Dir hutt net fir deen aneren eppes gemaach, mee datt mer zesummen eng Solutioun fannen. An dofir war, ass et am Fong elo, begréisse mer, begréissen ech dat do, datt mer soen, mir maachen déi Aarbechtssitzung, fir dat doten ze maachen. Fir mech ass dat dat nämmlecht wéi dat, wat mer elo an der Motioun proposéieren, notamment esou wéi den Nico se elo geännert huet. Dofir fannen ech et am Fong nach nach ëmmer bedauerlech, datt mer net kéinten elo einfach déi Motioun stëmmen iwwer Parteigrenzen eraus. Wéi gesot, ech gesinn net, firwat elo hei muss de Conseil, de Schäfferot eppes ustellen. Wann de Conseiller decidéiert, mir maachen eng Aarbechtssitzung mat deem Déngen, da maache mer dat. Do brauch elo net de Schäfferot eppes ugestallt ze ginn. Ech fannen déi Diskussioun hei, Et gëtt ëmmer duergestallt, wéi wa mer näischt wéilte maachen. Ech soen et nach eng Kéier, et ass immens komplex, et ass wierklech, et ass net esou einfach, wéi do ze soen, hei 1.500 Euro. An de Beweis ass, dass nëmmen zwou Gemengen et gemaat hunn. Duerfir wëll ech, dass mer en connaissance de cause vun engem Propper hei erkläert kréien, wat leeft do mat Subsidien, an dann dorophin decidéieren, gutt, et huet Sënn, dass mer en Aarbechtsgrupp schafen, oder Dir seet eis och vläicht, maacht et esou oder esou, dass mer net vill Gedäisch brauchen ze maachen. Komm, mir ruffen eng Kéier een heihinner, deen eis dat erkläert. A mir brauchen net all Kéier grouss Motiounen an Tamtam an dann da klappt dat. Gutt, stëmme mer iwwer d'Motioun of oder hale mer einfach fest, dass de, dass mir, dass de Gemengerot elo eng Reunioun organiséiert? Dat ass wéi Dir wëllt. Mir kënnen och iwwer d'Motioun ofstëmmen an dann dat decidéieren, mä dat gëtt jo da kee Sënn. Ech mengen, et soll een ofstëmmen an da kann ee jo nach dat doten, da kann een dat doten zousätzlech maachen, wat s de proposéiers. Gutt, mir giffen dann iwwer d'Motioun ofstëmmen, dass mer. Oder mer änneren d'Motioun esou of, wéi s du et sees, mä dat kënnt op dat selwecht eraus. Ech menge mir änneren, ech hu gesot, mir änneren d'Motioun net of. Mir wäerten net, de Gemengerot decidéiert dat elo hei ze maachen. Dat ass fir mech eng Décisioun, déi mer huelen. Wa mer virdrun iwwer d'Motioun ofstëmmen, dann stëmme mer iwwer déi Motioun of. Stëmme mer dann, stëmme mer dann driwwer of, dass mer dat maachen, oder stëmme mer net? Dat heescht, mir stëmmen dann iwwer eppes of, wat net um Ordre du jour ass, mä um Ordre du jour ass eng Motioun. Kee Problem, da stëmme mer iwwer d'Motioun of. Dat ass gutt. Mir stëmme elo iwwer d'Motioun of. Voilà, d'Motioun vun der DP betreffend e Subsid fir en Aarbechtsgrupp ze maachen an, wéi gesot, fir e Subsid vu 1.500 Euro festzehalen an dann fir déi Betriber, déi ënnert der Kris gelidden hunn, wuel bemierkt just fir déi, fir dann en Aarbechtsgrupp ze maachen, fir dann esou e Reglement eventuell auszeschaffen a fir dass dann de Schäfferot misst dat alles maachen an dann dem Gemengerot e Reglement virzeleeën. Serge Thein. Nee. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Nee. Vic Back. Nee. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Nee. Ech och net. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Nee. Liliane Ries. Jo. Voilà, an da géif ech proposéieren, fir e Punkt op den Ordre du jour ze huelen, dass mer gingen decidéieren, eng Kéier een heihinner ze invitéieren, deen eis am Detail an enger Aarbechtssitzung erkläert, wat fir Subsidien d'Betriber kënne kréien a wat eventuell Méiglechkeete sinn, fir dass d'Gemeng se ënnerstëtzt. A wann do erauskënnt, dass do Weeër si fir dat ze maachen, ouni gréisseren Opwand, an dass mer déi néideg Donnéeë kréien, dass mer dann kucken, wéi mer de Betriber kënnen hëllefen an och dee Moment och kucken, ob den Opwand awer an iergendenger Relatioun steet zu deem, wat mer de Betriber kënne ginn. Voilà, ech gi fir d'éischt proposéieren, dee Punkt op den Ordre du jour ze huelen. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Voilà, an da géinge mer driwwer ofstëmmen, eebe fir dann een ze invitéieren, fir eis dat ze erklären. Alain, du formuléiers dat jo dann. Serge Thein nach eng Kéier. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. A Liliane Ries. Jo. Mir sinn eis nach ëmmer eens. Den nächste Punkt ass déi nächst Motioun, wou et ëm de Gemengebuet geet. Jo, mir presentéieren dann eng gemeinsam Motioun erëm vun der csv a vun der DP. An hei geet et ëm d'Redaktioun an d'Publikatioun vum Gemengebuet. Ech mengen, mir haten de Sujet schonn eng Kéier an enger schrëftlecher Ufro debattéiert. Zënter deem ass och elo erëm en neie Gemengebuet erauskomm, wou notamment och d'Budgetsdebatten Resuméiert gi sinn. Do liest een dann iwwer Säiten a Säiten d'Deklaratioun vum Schäfferot an d'Deklaratiounen, déi hei vun de Gemengerotsmembere gemaach goufe vun alle Parteien, déi gi mat kenger Silb erwähnt an herno gëtt einfach, oder mat kenger Silb erwähnt, gëtt e Saz gesot, si wäre, si wäre ugelauschtert ginn, ouni datt awer eng eenzeg Iddi do ervirgenimmt gëtt. An dann ass et och elo esou, datt einfach gesot gëtt, jo, dann ass en ugeholl gi mat 7 zu 4 Stëmmen. Dat heescht, de Bierger dobaussen, dee weess emol net, ween déi siwe waren, déi dofir gestëmmt hunn, an e weess och net, wien déi 4 waren, déi dogéint gestëmmt waren. Kann een elo soen, kann sech vläicht denken, mee ech mengen, dat sollt een an der Saach vun der Transparenz sollt et awer duergestallt sinn. Dofir hu mir elo mat dem Kolleeg vun der csv hei eng Motioun op den Dësch bruecht, fir dee Sujet eng Kéier zur Ofstëmmung ze bréngen, datt mer do wierklech erëm e Revirement kréien, fir méi eng neutral a fir eng méi eng detailléiert Berichterstattung iwwert d'Gemengerotssitzungen. Ech mengen, et ass och e ganze Prozess amgaang um Inneministère, fir déi Gemengereform ze maachen. Do waren eng ganz Rei Sondagen an Atelieren, déi gemaach ginn. Do sinn och verschidde Punkten, wou ech do hei ervirhiewen an eiser Motioun. Ech mengen, do soen zum Beispill, datt de Gemengebuet déi eng vun den 3 Haaptinformatiounssourcen ass vun all den iwwer fir sech iwwer d'Gemengepolitik ze informéieren. Dat soe 55,3 Prozent vun de Leit déi gefrot ginn. Bei deenen iwwer 65 Prozent vun de Leit ass dat carrément déi éischt Source d'information. Dat ass net de Livestream, dat ass net eng aner Form, mee dat ass wierklech dat wat am Gemengebuet zréckgeholl gëtt. Och bei de Lëtzebuerger ass de Gemengebuet déi éischt Source d'information. An dann eng aner wichteg Informatioun ass fir déi, déi net Lëtzebuerger sinn, déi verstinn am allermeeschten entweder d'Franséischt oder d'Däitscht an da réischt ganz zum Schluss d'Lëtzebuergescht. Dat heescht, déi kënnen am Fong de Livestream, dee jo de facto ëmmer nëmmen op Lëtzebuergesch ass, déi kënnen dat net suivéieren an déi hunn just nach d'Wiel fir de Gemengebuet ze liesen, deen dann op Franséisch an op Englesch iwwersat gëtt. An do kréie se da wierklech ganz sommaire Informatiounen, ouni datt se wierklech gesinn, wat déi verschidde Pro a Kontrae vun deene verschiddene Punkten um Ordre du jour waren. Esou geet dat weider. An dofir hu mir am Fong elo eng Motioun hei eragereecht, fir eben eng Kéier drop eng Opfuerderung ze maachen, datt mer erëm op e System kommen, wou e Gemengebericht geschriwwe gëtt, deen am Detail, awer de manière sommaire, déi verschidden Interventiounen vun deene verschiddene Conseillers communaux zréckhëlt an deen dann och de Gemengeconseilleren zur Verfügung gestallt gëtt fir e pour commentaire. An an dësem Gemengebericht soll dann och kloer duergestallt ginn, wéi déi verschidde Vertrieder ofgestëmmt hunn, fir datt d'Leit sech och kënnen novollzéien. Ech mengen, dat ass de Basis, fir datt d'Leit dobausse wëlle wëssen, wa se 2023 solle wësse wéi wiele goen, datt se mannst kënne wëssen, ween huet da wat gesot an engem Gemengerot a ween huet wéi ofgestëmmt. Ech mengen, dat ass, fir eng Participation un der Politik ze garantéieren, ass dat de Minimum, dee muss garantéiert sinn. Voilà, an da geet et ebe weider, dass dee Gemengebuet, dee Gemengebericht dann och soll ëmmer virun der nächster Sitzung publizéiert ginn, well e soll zäitno sinn. Ech mengen, dat ass och eng vun deene Recommandatiounen, déi aus deene Berichter vum Ministère virgeet, datt et gesot gëtt, et soll ee sou séier wéi méiglech no enger Gemengericht, Gemengesitzung eebe sou e Rapport hunn. An da soll weider bäibehale ginn, datt herno am Gemengebuet wierklech dann eng Traductioun op Franséisch, Englesch an op Däitsch ass. Voilà, dat ass eng Motioun, déi mer eragereecht hunn als déi 4 Vertrieder vun der DP plus de Gilles Altmann vun der csv. Jo, bah, ech mengen, och dat doten ass e Punkt, dee mer jo laang a breet, also net laang, awer dee mir hei schonn diskutéiert hunn. Wat de Gemengerot ugeet, hu mir jo iwwer Joren déi Rapporten hei gemat. Dir hutt d'Statistiken hei zitéiert vum, vun der Gemengereform. Do steet kloer dran, dass dat Source d'information ass, de Gemengebuet. Dat heescht net de Rapport iwwert d'Sitzung vum Gemengerot. Well ech muss Iech soen, wann Der d'Gemengebueten duerch d'Land kuckt, sinn der ganz, ganz wéineg, wou esou detailléiert am Fong geschriwwe gëtt, wéi dat zu Schëtter gemat ginn ass. Dat ass zu Schëtter och déi Zäit gemat ginn. Ech mengen, ech war do och am Schäfferot. Mir wëssen och alleguer, wou déi, wou dat hierkomm ass. Déi Zäit ass et keen Youtube gi, kee Fernseh ginn, näischt ginn. Duerfir hu mer do gesot, mir maachen dat am Detail. Mir haten och een, dee mer engagéiert haten, deen dat geschriwwen huet. Déi Persounen hunn herno och opgehal domadder, där hu mer och keng méi fonnt. An, jee, mir sinn dunn op de Punkt komm, do hu mer gesot, wéi kënne mer eng optimal Transparenz gewährleisten fir eis Bierger? An méi, mengen ech, wéi dat, wat mer hei maachen, wou all Mënsch kann elo an dësem Moment an och moar an iwwermoar a wéini e wëll, ka genau kucken, wat ass hei gesot ginn, wat huet jiddereen ëm den Dësch gesot. Dat gëtt et an deene mannste Gemengen. Ech menge méi transparent kann een net sinn. Mir wäerten ab der nächster Sitzung, gëtt déi Sitzung och iwwert d'Eltrone an iwwert d'Tëlee vun der Post och iwwerdroen. Dat heescht och jiddereen, deen net mat engem PC eens gëtt, an et gi méi Leit mat engem PC eens wéi mer mengen, mee och déi, déi net mat engem PC oder Tablet oder Laptop eens ginn, déi kënnen dat dann doheem gemittlech um Fernseh kucken, soudass awer wierklech kee méi an der Gemeng ass, dee ka soen, ech kann net am Detail kucken, wat do geschwat ginn ass. Den, mir kucke wierklech fir och um Internet, do si mer am gaangen, do wäerte mer och kucke fir dass mer bei YouTube do, dass mer do eng Traductioun Kréien, an op Franséisch an op Englesch. Et ass net esou evident. Mir wäerten dat dann awer och kucke fir dat ëmzesetzen. Dernieft, wann elo de Problem ass, dass do beim Budget dann déi ganz Presentatioun vum Schäfferot do steet an da steet do näischt vun den Oppositionsconseiller, kann ech och gär da mat, oder vun iwwerhaapt engem Conseiller, ech mengen Majoritéitsconseiller stoung jo och näischt do, mee dass een dann einfach, da loosse mer déi ewech, da ka jiddereen déi och héieren um Déngen, dat ass guer kee Problem, déi muss mer net bréngen. Ech hunn och guer kee Problem, wa mer vläicht e bëssen soen, hei deen an deen huet derfir gestëmmt, deen an deen huet dergéint gestëmmt, ass och an der Rei. Mee virdrun, do musse mer eis jo och eens sinn, dann huet deen ee gesot, ech hunn hei gesot, ech hunn do gesot, dat ass e risegen Aarbechtsopwand fir d'Gemeng. Ech mengen, mir sinn op de Wee gaangen, mir hunn dat decidéiert, fir hinzegoen an ze soen, mir ginn, Mir nëtzen déi digital Medien, mir erlaben de Leit all dat ze kucken. Jidderee ka gesi wat mir hei gezielt hunn. Ech mengen, jiddereen, vill Leit kucken dat och, déi zielen da jo och esou an esou war et. An ech mengen, dat ass schonn en enorme Schrëtt, deen net vill Gemenge gemat hunn, wou mer wierklech esou transparent sinn wéi déi wéinegst. An eiser Meenung no ass dat awer wierklech e Maximum, deen ee ka maachen, fir elo déi verschidde Klengegkeeten do derbäizeschreiwen, wie wéi ofgestëmmt huet. Kann een och gäre maachen, mee fir erëm op de Wee zréckzegoen, fir elo erëm dat Ganzt ze schreiwen an dann an 3 Sproochen ze iwwersetzen, do si mer der Meenung, dass dat awer e Schratt zréck ass an dass mer dat och net wëllen op dee Wee do goen. Ech wëll och hei soen, dass nach keen ee Mënsch an der Gemeng zu mir gesot huet, do ass e Problem, dass mer dat elo net méi am Detail do kënnen am Buet liesen. D'Leit soen, et ass flott, dass mer dat kënnen nokucken, se kënnen am Buet liesen, wat war am Gemengerot lass, se kënne Froe stellen, wann eppes war. wou se nach Froen hunn. Dat eenzegt, wou Leit zu mir gesot hunn, wat beim Buet net méi esou gutt wier, dass net méi esou vill flott Fotoen dra sinn. Wou ech hinnen awer hu missen erklären, dass dat wéinst dem Covid ass, dass eben net méi esou vill Dénger sinn, esou vill Manifestatioune sinn. Et ass awer och jo esou, dass déi Statistike ganz kloer, déi soen, d'Leit informéiere sech maximal am Gemengebuet. An an eisem Gemengebuet fannen d'Leit alles an do fanne se immens vill. Ech ginn eis immens Méi, iwwert déi ganz Ëmweltsdénger ze berichten, Ëmweltaktiounen, déi mer hunn. Et steet alles am Gemengebuet. D'Leit fannen alles, op eiser Homepage fanne se alles a se fannen alles op Facebook. Also ech menge mir kommunizéieren awer mat all méigleche Weeër an Dir gesitt jo, et si ganz Zeitungen, déi ophalen, déi nëmme méi online sinn. An et ass awer net, datt mir elo do zeréckginn, datt mir erëm ufänken, do dee ganze Buttek do ze schreiwen. Dat ass eng enorm Aarbecht. Mir ginn ëmmer kritiséiert, mir giffen net genuch maachen, lénks a riets. A mir kënnen déi, et muss ee sech eng Kéier decidéieren, entweder dat eent oder dat anert, well dat hei ass och en Opwand, dee mer hei bedreiwen, wou, meng ech, jiddereen Accès huet a wou kee ka soen, dat hunn ech net gesot. Hei ass 100 Prozent dat, wat gesot gëtt, Gesinn an héieren d'Leit. All Diskussioune falen ewech, ech hat awer hei an do an ech korrigéieren. Ech mengen, hei si mer transparent, méi transparent kann een net sinn. A mir sinn der Meenung awer, datt een net soll zréckgoen an erëm ufänken ze schreiwen. Kann een, wéi gesot, ech hu kee Problem, datt déi Votten do drastoe kommen, wie wéi ofgestëmmt huet, dat ass jo guer keng Schwieregkeet. A jiddwereen, deen hei wëll eng Informatioun kréien, dee kritt déi. A mir kucken, datt et och esou séier wéi méiglech virugeet mat deem, mat deem Iwwersetzen do vun deem, wat mer hei soen. Serge. Jo, ech hätt eng kuerz Prezisioun zu deem, wat s de virdru gesot hues mat dem live iwwerdroen dann och op d'Tëlee vun der Post an op der Eltroner Gemeinschaftsantenne. Mir haten a sech do zwou Plattformen zur Auswiel an wou mer bei enger Plattform leider eng Contrainte haten, dat war zäitlech bedéngt, déi haten eis ab enger gewëssen Auerzäit haten déi de Streaming zougemaach, dat wier dann enregistréiert ginn. An elo hu mer eis dann fir eng déi aner Plattform entscheet. An wéi de Jean-Paul virdru gesot huet, dat gëtt dann och en direct iwwerdroen. Déi nächst Sitzung awer, dat misst déi vum 28 Abrëll sinn iergendwéi, oder Enn Abrëll, op jidde Fall eis nächst, eis nächst Sitzung, déi gëtt a sech net direkt iwwerdroen, mee do huet een d'Méiglechkeet fir dat enregistréiert op ze kucken op der Tëlee vun der Post an Och op der Eltrona. Voilà, dat war et elo zu deem Deel. Mer hu jo och dann d'Presentatioun vum Duerfkär. Dee Live-Event, deen ass jo den 22. elo, wann ech den Datum richteg an Erënnerung hunn. Dee gëtt allerdéngs op deeër Plattform iwwerdroen, respektiv op der Tëlee vun der Post an op der Eltrona. Jo, Gilles. Ma ech wollt dann eng Kéier nach de Kollege vun der DP Merci soen, datt se un d'CSV-Fraktioun Schëtter erugetruede si fir zesummen déi Motioun hei un de Schäfferot ze adresséieren an ze droen, well ech deelen d'Meenung vun der DP-Fraktioun absolut. Technesche Fortschrëtt an Modernisatioun vun eenzele Prozesser ass natierlech absolut ze begréissen. Mee ech mengen, et kann een et net gesinn als Réckschrëtt, wann ee weiderhin detailléiert Rapporte schreift. D'DP huet dat schonn gutt ënnerstrach, firwat mer dat esou an där Form gären hätten. Ech mengen, si hunn hei schéin opgefouert, wat esou Sondagen awer erginn, datt et awer nach ëmmer e Groussdeel vun der Populatioun gëtt, dee sech wënscht, datt ee esou Saachen och ëmmer a Pabeierform kann noliesen an am Detail ka kucken. Wéi gesot, technesche Fortschrëtt ass ze begréissen, mee technesche Fortschrëtt ass a kann och ëmmer mat Problemer verbonne sinn. Gesäit een et am Alldag iwwerall, wann een op der Schaff ass, wann ee sou Streamingdéngschter notzt an esou, déi kënnen och mol ausfalen. Eng Fro, déi mer eis gestallt hunn, ass, Wéi laang sinn esou Saachen am Netz verfügbar? Wann dann zu iergendengem Zäitpunkt iergendeen eppes wëll nokucken an dat ass net méi verfügbar, da féiert dat dann och erëm zu Diskussiounen an zu Schwieregkeete bei der Kommunikatioun. Et kann zu technesche Problemer kommen, wann dee Streaming eng Kéier ofbrécht an d'Leit kréien et net méi anstänneg mat. Eenzel Leit hunn och net d'Zäit an d'Nerven, dat am Detail nozeverfolgen. A wa se dann all Kéiers, wa se dann gären eppes géife gewuer ginn, erëm mussen dee Streaming opruffen, sech da duerchklicken an dann net déi richteg Plaz do an deem Streaming fannen, da fannen ech, ass esou e Pabeierdokument awer vill méi iwwersiichtlech a vill méi flott, wou ee kann awer Kapitel fir Kapitel, Zeil fir Zeil zrécksichen, mat menger Meenung no manner Zäit an Nervenopwand fir déi Leit, déi einfach net mat esou Saache gewinnt sinn. a sech net wëllen domadder befaassen, fir deenen dat einfach, jo, ze erméiglechen. Ech ka mer virstellen, dass dat mat engem engem héije Personal an Zäitopwand verbonnen ass, mee ech fannen, wa mer als Gemeng dee Schrëtt gemaach hunn, esou e Service der Populatioun ze bidden, géif ech et deementspriechend och ëmsou méi schued fannen, wann een elo zréckgeet an dat net méi mécht. Dat géif ech dann éischter als Réckschrëtt bezeechnen, dass een dann elo seet, okay, elo investéiere mer déi Zäit net méi. Ech menge mir, mir stëmme jo och ëmmer fir Posten, déi solle geschaf ginn, dass ech dann och aschätze géif, dass mer déi Kapazitéiten awer hätten, dat ze maachen. An ech mengen, et ass net nëmmen e Service fir de Bierger, mee et ass och e Service fir eis Gemengeconseilleren, déi och déi Dokumenter notze fir nächst Gemengerotssitzunge virzebereeden. An dofir géif ech dann awer et wichteg fannen, dass mer dat esou an där Form géife bäibehalen. Jo, ech mengen, du sees d'Statistiken, déi mer hei virgeluet kréien, déi Statistiken, wuel bemierkt, déi Statistiken do, dat si generell Statistiken, déi duerch, aus Ëmfroe stamen aus dem ganze Land. Et ass ganz kloer, do geet ervir, dass d'Leit sech iwwert de Gemengebuet an enger Gemeng informéieren. Fir ze wëssen, wéi vill Leit informéiere sech iwwert de Gemengebuet hei, dat ass eng, dat do kann ee guer net op Schëtter bezéien. Do kann een net draus schléissen, wéi vill Leit hunn hei. effektiv déi Berichter vun der Gemengerotssitzung geliest? Well enorm vill Leit, déi hunn engem gesot, dat do liese mer net. Ech mengen, mir sollen eis hei net d'Illusioun maachen, wann d'Leit alleguer do sitzen a géinge waarden an déi géingen dat do liesen. Do sinn der, déi liesen dat. Mir fannen et flott, well jiddereen hei wëll sech e bëssen en évidence sëtzen a fënnt da flott, wann e ka liesen, wat hie gesot huet. Mee ech mengen, éischtens gëtt, maache mer jo net kee Bericht. Mir maachen e ganz sommaire Bericht, deen och kuerz duerno publizéiert gëtt. Dat maachen, mécht eis Verwaltung. Duerno kann een alles nokucken. Et geet och keen, mengen ech, an iergend en aalt Dénge siche vu wat fréier an iergendengem Gemengebuet stung, wat een deemools gesot huet. Dat fënnt een op Youtube an dat fënnt een erëm. Dat gëtt och alles gespäichert. Dat kann een an der Zukunft och nach kucken. A fir eis ass et natierlech kloer e Schratt zréck, wa lo e grousse Besoin wier. Ech mengen, dann wier mer jo scho vu Leit ugesprach ginn, déi gesot hätten, hei, mee et huet keen een, keen ee bei der Gemeng gefrot, Oder iergend en Bierger gesot, hei dat doten, dat, dat kënnt elo net méi. An dat ass einfach, eiser Meenung no ass kee Besoin do. Mee et sinn awer immens vill Leit, déi et flott fannen, dass mer dat elo esou iwwerdroen. An et ass einfach gesot, Dir hutt d'Leit fir dat do ze maachen. Mir hunn d'Leit net. Éischtens emol muss een en Externen hunn, deen dat sachlech schreift. Do geet et jo scho mol un. Därer hu mer kee méi. Ech mengen, déi lescht Madamm, déi huet opgehal. Alleguer déi, déi virdrun am Schäfferot waren, wësse ganz genau, wéi schwéier et war, fir een ze fannen, deen dat schreift. Et ass keen, deen all Owend heihinner sëtze kënnt, fir dat ze schreiwen. Da muss dat en forme gesat ginn, dat muss iwwersat. Also do stécht eng immens Déngen dran, eng immens Energie dran. Déi investéiere mer elo an dat heiten, an déi ganz Iwwerdroungen, well dat geet och alles net vum selwen. Ech mengen, eng Kéier muss ee sech decidéieren. Mir sinn der Meenung, dass mer elo vläicht kënnen e puer kleng Amelioratiounen maachen un deem, wat mer elo ëmmer schreiwen. Ech hu kee Problem, wa mer do nach e bësse méi prezis ginn. Mee fir awer wierklech ze kucken, wat huet jidderee genau gesot, fir dat esou ze schreiwen an déi éiweg Diskussiounen hin an hier, ech mengen, dat, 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 deen Opwand, dee, dee brauch een net méi ze maachen. Ech gesinn elo net, firwat mer elo sollen hei erëm eng kleng Motioun huelen, fir de Schäfferot erëm ze chargéieren, dat doten esou ze maachen. Mir kënnen iwwerleeën, wéi mer eisen Déngen nach e bësse besser kënne maachen, dann dee schrëftlechen Deel. Mir optimiséieren dat hei och nach. An dann ass et fir äis, mengen ech, awer méi Informatioun kann een de Bierger wierklech net ginn. An, wéi gesot, wa mer elo e Buet hätten, wou mer 3 Säiten dra géinge schreiwen an iwwerhaapt näischt méi vum Gemengerot, mir schreiwen an 3 Sproochen, d'Essenz vun eisen Deliberatiounen hei gi mer jo erëm, d'Nimm schreiwe mer an Zukunft derbäi, wie wéi decidéiert huet, dat ass guer kee Problem, da weess all Mënsch, wat ass d'Positioun an den Detail kann een dann nolauschteren. Also dat ass d'Propos, déi mir hunn. Jo. Ech muss dat voll ënnerstëtzen, wat de Gilles gesot huet. De Gilles huet dat wonnerbar duergestallt, de Problem wonnerbar duergestallt. Ech mengen, mir hunn dat viru Joren ouni Problem, mat vill manner Personal hei an där Gemeng, hu mer et fäerdeg bruet, déi Rapporten an de Gemengebuet dranzesetzen. A mir hunn et fäerdeg bruet, virun all Reunioun de Rapport vun där Reunioun virdrun ze maachen. Dat ass also gaangen. Mir haten zwar eng Persoun fonnt, déi ons do gehollef huet, mee mir hunn als Schäffe selwer och déi Texter ëmmer gekuckt a mir hunn déi korrigéiert, ier se erausgaange sinn un d'Membere vum Gemengerot. An dann hu mer e Konsensus fonnt iwwert deen Text, dee publizéiert ginn ass. Et Mech beonrouegt, dass, wann déi Filmer hei eng Kéier verschwonne sinn, dann ass guer keng Trace méi do, wat hei geschitt ass. Dann ass just e ganz klenge Résumé, dass decidéiert ginn, ze verzichten op dat Virkafsrecht, point à la ligne. Ech hu bemierkt, wéi deen neien Internetsite vun der Gemeng geschafe ginn ass, do ass alles, wat virdru wor, ass liquidéiert ginn. Do ass guer kee Rapport méi vun deene Sitzunge virdrun drop ze fannen. Dat ass alles liquidéiert ginn. A wann de Schäfferot eng Kéier an zwee Joer ännere géif, da giffen déi soen, Bon, elo maache mir erëm en neien Internetsite an da gëtt alles liquidéiert, dann ass guer kee Youtube, näischt méi do. Voilà, wou hu mer eng Garantie? Wann awer en Dokument op Pabeier publizéiert gëtt, an ech hunn déi Dokumenter doheem gehalen an ech kann heiansdo eppes nosiche goen, dann hunn ech eng Garantie, dass dat, wat hei gesot ginn ass, och laangfristeg erhaltbar ass. An dann ass dat Zweet, wéi de Gilles et och genau explizéiert huet, Wann ech elo eppes wëll nosichen, wat virun 3 Reunioune gemaach ginn ass, da muss ech mech duerch déi ganze Livestream do scrollen. Da sinn ech 4 Stonnen amgaangen, bis ech dat fonnt hunn, well et ass jo net opgedeelt no Punkten, dat ass alles hannerteneen. Da sinn ech laang amgaangen. Wann ech dat awer a mengem Gemengebuet hunn an ech hunn en Text, quitte dass dat e Résumé ass vun Diskussiounen, da bliederen ech eng Kéier an an e puer Sekunden hunn ech dat fonnt, wat do gesot ginn ass. An mäi Gefill ass, ech soen dat hei ganz riicht eraus, Dir wëllt net, dass dat, wat hei d'Oppositiou seet, dass dat transparent no bausse geet. Dir, Dir wësst, mat deem Livestream hei, ech hunn elo gekuckt, et si 15 Leit, déi de Livestream kucken, dat sinn der net ganz vill. Ech weess net, wéivill der dono sech d'Méi maachen, dat ze kucken. Voilà. Dir wëllt net, dass dat, wat hei d'Oppositiou seet, dass dat transparent no bausse kënnt, well dat wor nämlech dat, wat Rou an dee Gemenge, an dee, an dee Gemengerot bruet huet fréier, well mer an deem Gemengebuet schrëftlech dat publizéiert hunn, wat jiddweree gesot huet. Also ech mengen, dat do ass zwar den absolute Comble, äis elo vir hei ze soen, mir wëllten net, datt d'Leit wëssen, wat d'Oppositioun gesot huet. Deet mer leed, also eppes méi en Non-sens, muss ech der awer soen, hunn ech awer elo zënter éiweg net méi héieren, well wa mer wierklech Wuert fir Wuert alles hei ophuelen, weisen, an da kri mer hei gesot, Dir wëllt net, datt iergendee weess, wat hei gesot gëtt, deet mer leed, do kommen ech net méi no. Fir de Rescht, du hues Recht vläicht, dass mer dat an der Zäit gemat hunn. Mir hunn, mir haten och en Externen, deen eis dat geschriwwen huet. Dat huet och Geld kascht. Mir haten en, an der Zäit huet de Buergermeeschter dat dann och gekuckt. Dat ass dräi Joer huet de Buergermeeschter dat gemat, duerno awer och net méi. Du hunn aner Leit dat och misse maachen. Ech mengen, dat ass e risen Aarbechtsopwand. An dat hei ass fir mech vill méi oppen. Hei gesäit ee wierklech alles. Ech, de Serge ass elo net hei, mee esouwäit ech mech erënnere kann, hu mer mat eise Servicer gekuckt, dass ee wierklech Punkt fir Punkt ka kucken, dass een net all Kéier de ganze Livestream muss duerchkucken. Ech weess net, Paul, da musse mer kucken, fir dat nach eng Kéier ze maachen. Dat ass ganz kloer, do dréckt een de Punkt. Mir wäerten och, wat déi ganz Sauvegarde vun de Fichieren ugeet, wäerte mer kucken, dass mer déi, dass dat och geséchert ass, dass dat och iergendwou ofgespäichert gëtt. Dat kréie mer och hin. A mir wäerten och kucken, wou déi al Fichieren hi sinn. Dat wonnert mech elo. Ech ginn ni esou wäit zrécksichen. Ech kucken an d'Zukunft a ginn net ëmmer kucken, wat fréier war. Mee mir sinn awer der Meenung, dass mer hei awer wierklech eng optimal Transparenz hunn. An et ass net, dass mer näischt méi am Gemengerot schreiwen. Gutt, wa mer net draschreiwen, wien ofgestëmmt huet, sinn ech der Meenung, solle mer dat maachen. Da wëssen d'Leit genau, wéi Leit dat. wéi d'Leit ofgestëmmt hunn. Mee ech soen Iech, a 75 Prozent vun de Gemenge gëtt et kee sou e Rapport analytique. Do gëtt just Résumé vun den Deliberatiounen geschriwwen an et gëtt och scho guer kee Livestream an esou. An ech mengen, mir hunn hei e Maximum gemat. Mir wäerten dat nach perfektionéieren a mir sinn der Meenung, dass mer dass dat duergeet an dass mer net nach kënnen dat anert maachen, well dat ëmmer, mir musse Leit genuch hunn, mir hunn deemools mat manner Leit, ech soen Iech, wat haut op der Gemeng lass ass, wat eis Leit musse leeschten, ech hunn et virdru gesot, et si wierklech net einfach Zäiten a mir krin dat och an deem Sënn, meng ech, kënne mer net awer alles nach 37 Mol maachen. An d'Statistik, du sees, et hunn 13 Leit hei dat dote elo gekuckt, wéi vill Leit hunn dann vu vir bis hannen de Gemengebuet gelies, ausser äis alleguerte, wien huet dat dann nach esou am Detail gelies? Do hu mer och keng Statistiken. An dat sinn net masseg Leit, déi dat geliest hu, gleeft mer et. Mä ech proposéieren, da komm mer maachen e Sondage, da komm mer maachen eng Ëmfro, wéi vill Leit interesséiert sinn, dat doten esou ze kréien. Ech mengen, mir maache elo keng Sondagen a keng Ëmfroen. Mir hunn decidéiert, dat hei op dëse Wee ze maachen. D'Leit, et huet kee reklaméiert. Mir hu vun de Leit keng Reklamatioune kritt. D'Leit sinn zefridde mat deenen Informatiounen, déi se kréien. Ech gesinn elo net de Problem. Komm, mir iwwerdroen et elo mol um Fernseh. Do ka wierklech dann awer all Mënsch dat och nach eng Kéier kucken. Och do kann een no vir an no hanne rutschen. Mir kucken, datt mer dat nach agedeelt kréien, datt jiddereen déi Punkte kann nokucken, déi e wëll. An dann ass et fir äis elo mol gutt, mengen ech, mat der Informatioun. Ass dat, voilà, de Serge seet, dat kann een. Nee, also déi Saach mat de Punkten, also Timestampen, déi sinn awer elo schonn, ech mengen zënter 4, awer labber 4 Sitzungen, déi sinn awer elo scho 4 Sitzunge laang gesat, wou een einfach nëmme brauch d'Timestampen ze kucken an och wou d'Punkte vum Ordre du jour drop stinn. An ech denken, elo eng Saach, eng perséinlech Umierkung vu menger Säit, ech mengen, Dat wat d'Leit am meeschten interesséieren, dat ass vläicht, wann dat Ganzt hei, déi Gemengerotssitzungen an enger professioneller Aart a Weis, an enger fairer Aart a Weis an am beschten zügeg giffen iwwert d'Bühn goen. Da wäerte mir och op deenen neie Medien wäerte mer nach vill méi Succès kréien, wéi mer elo schonn hunn. Gutt. Jo, Serge. Jo, ech wollt enk e puer, op e puer Remarken zrëckgoen. Also déi Statistiken, déi elo hei a Fro gestallt ginn, dat sinn Statistiken, déi den Innenministère ausgeschafft huet. Ech baséiere mech dann ëmmer gären, ech hale mech ëmmer gären un offiziell Statistiken, déi ausgeschafft sinn. Wann den Innenministère déi ausschafft, da gleewen ech un déi Statistiken. Fir elo ze soen, datt de Rapport, datt dat nëmme Statistike sinn, déi net esou applicabel wären, datt dat just de Gemengebuet ass an net op d'Rapporten, ech mengen, dann zitéieren ech dann och nach déi Extraiten aus eiser Motioun. Wou ganz kloer aus dem Rapport vum Inneministère, Résultats du processus participatif, deen am Januar 2021 publizéiert ginn ass vum Inneministère, wou ganz kloer drasteet, datt d'Recommandatioune vun de Leit, déi do gefrot gi sinn, ass, Rapport vun all Reunioun an all den Entscheedunge fir déi fir d'Gemengeliewe getraff ginn, publizéieren. Zu all Rapport e Sommaire publizéieren. De Rapport vum Conseil communal muss maximal zwee Deeg no der Sëtzung ëffentlech zougänglech sinn. Gemengebuet. Résumé fir déi, déi net de ganzen Debat wëlle kënne liesen. Dat si Fakten. Dat sinn einfach Fakten, déi vum Inneministère publizéiert ginn. Do kann een elo natierlech higoen a soen, Ah nee, zu Schëtter ass alles aneschters, mir gleewen net dat, wat an den offizielle Statistiken oder an den offizielle Rapporte vum Inneministère gemaach gi sinn. Ech maachen dat net. Dann ass d'Fro, Dir sot, oh, da maache mer eng englesch an eng franséisch simultan Traduktioun vun eisem Livestream. Also dee Käschtepunkt, dee géif ech awer gär gesinn, komparativ zu engem engem Service, deen een akeeft oder deen een, wann een net selwer wëll maachen, mee e Service, deen een akeeft, an dat muss ouni Problem ze fannen ze sinn, datt een ee fënnt, deen hei e Rapport mécht vun där Sitzung an deen iwwersetzt dann op Däitsch an op Franséisch an op Englesch. Dat ass mat Sécherheet budgetär genau esou deier oder genau esou bëlleg, wéi elo eng Live-Traduktioun vun engem Livestream ze maachen. Ech mengen, dat ass net den, et ass net gesot ginn, mir giffen eng Simultaniwwersetzung maachen. Et ass gesot ginn, mir giffe kucke fir Ënnertitelen herno um Youtube drënner ze setzen an net live hei iergendeppes ze iwwersetzen. Do geet et un. Ech hunn och d'Statistike vum Innenministère net a Fro gestallt. Ech hu gesot, d'Statistike vum Innenministère, déi soe klipp a kloer, datt De Buet, déi schwätze vum Buet, déi schwätzen net vum Gemengerotsbericht am leschten Detail vun enger Sitzung. Da steet do d'Rapporte vun alle Reuniounen an den Entscheedungen, déi d'Gemengeliewen, fir d'Gemengeliewe getraff sinn. Déi publizéiere mir. D'Deliberatiounen sinn d'Rapporten, déi stinn elo och nach an deem, op eiser Homepage. Do ka jiddereen all Décisiounen an d'Entscheedungen, déi gi publizéiert. An dann de Rapport vum Conseil communal, zwee Deeg no der Sëtzung sëtze mir dat jo och. Mir kucken, fir dat esou séier wéi méiglech op d'Déngen ze sëtzen. Dat do sinn natierlech och Wënsch vun de Leit. Mir kënnen och soen, mir musse elo nach nach een astellen, wann et elo wierklech zwee Deeg muss sinn, well et ass heiansdo net zwee Deeg, well d'Jonge mussen d'Deliberatioune schreiwen. Et ass ëmmer einfach, hei esou Saachen ze zitéieren. Mee ech stellen net d'Statistiken hei vum Vum Intérieur a Fro. Et ass ganz kloer, dass d'Leit iwwert de Gemengebuet, 100 Prozent, dass d'Leit iwwer e Gemengebuet informéiert ginn, maache mer och. Mir maachen nach Flyeren an e ganze Koup niewendrun. All déi Flyeren, déi mer maachen, déi, déi Blieder, déi mer soss nach maachen. E Résumé vum Débat, dat ass fir mech d'Deliberatiounen, de Résumé vun den Deliberatiounen. An Deliberatioune schreiwe mer jo och net alles de leschten Detail. Ech mengen, mir si schonn net esou falsch. Dat doten, dat ass och, wat d'Leit, wat d'Bierger sech virstellen. Ech mengen, se kréien dat hei a se kréien, se kréien alles komplett an d'Haus geliwwert, all Wuert, alles vu jiddwerengem, deen hei ëm den Dësch ass a schwätzt. A méi ass net ze maachen. A mir sinn der Meenung, dass dat fir de Moment, dass mer riseg Efforte gemat hunn, dass d'Leit méi Informatioune kréien, wéi se der jee kritt hunn, dass se kënne kucken hei, wat huet dee wierklech gesot an net deen een dréit de Saz esou, deen aner dréit de Saz esou. Well et ass och gesot ginn, an der Zäit war mäis eens, an der Zäit hu mer dat geschriwwen an dann war dat gutt, mee elo fänkt mer un, dann hei erëm an do erëm an da muss mer do an da muss mer do an dann kritt erëm deen ënnerstallt. Nee, dat, ech mengen, hei ass ganz kloer genau Wuert fir Wuert, wat jidderee gesot huet an dat ass dat, wat d'Bierger solle kënne kucken an d'Resuméë kréie se an, wéi de Serge sot, mir kréien och, se kënnen herno och déi verschidde Punkten of nokucken. Voilà. Ech géing proposéieren, mir stëmme elo heiriwwer of. Dann, Jemp, jo. Nach eent derzou soen. Déi Reunioun, déi mer deemools am Gemengerot haten, wéi d'Madamm net méi do war, Jean-Paul, du hu mer gefrot, Wéi ass dat? Soss du, déi Madamm, déi huet eppes anescht, déi kënnt net méi. Mee mir kucken dat, mir sichen dat no, mir sichen no enger anerer Léisung. Sief et, hues de gesot, extern oder intern. Dat wëll ech awer nach derbäi soen. An dann wëll een nach eent net vergiessen, jo, d'Chamberblat, dat kënnt jo och zimlech an d'Haiser alleguerten. An zimlech, wou een wierklech awer kann erausfannen, wéi den Débat war, dat nëmmen niewebäi. Wéi d'Madame, ech widderhuelen dat nach eng Kéier, deemools net méi do war, Jean-Paul, hues du selwer gesot, mir sichen eng aner Léisung, sief et elo intern oder extern, ech wëll just nëmmen dorunner erënneren. Ech mengen, mir hu jo eng aner Léisung fonnt, an déi aner Léisung ass einfach, fir dat Ganzt ze iwwerdroen an dass wierklech eis Bierger dat alleguerte gesinn. Dat ass fir mech eng Léisung, méi transparent geet et net. A wann een eis elo virwërft, mir wieren net méi transparent, well mer de Leit alles am Detail weisen, weess ech net, wat mer nach solle maachen. A fir de Rescht, d'Chamberblat, ech mengen, do gëtt et och eng Chamber-TV an ech kënnt jo wien, wa mir alleguerten all Dag d'Chamber, all Kéier d'Chamberblietche liesen, ech weess net, wien vun Iech alleguer dat jee eng Kéier geliest huet. Gutt, mee dat ass eng aner Saach. Ech mengen, do muss ech soen, d'Chamberblat an de Gemengerot, do huet, d'Leit hu vläicht nach méi Interesse, Interesse un engem Gemengerot wéi un engem Chamberblat, dat muss een och zouginn. Gutt, komm mir stëmmen déi Motioun elo of. Mir kucken da wéi dat ausgeet. Vic Back. Nee. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Nee. Ech net. Jemp Kauffmann. Claude Marson. Nee. Liliane Ries. Jo. Serge Stein. Nee. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. An d'Ali Altmeisch. Nee. Voilà, domadder wier mer dann och do duerch. An dann ki mer op d'Questions écrites des conseillers, där hu mer keng erakritt. Dann d'Questions du public. Ah, waart, de Jemp huet nach eng mëndlech. Ech hunn, ech hunn eng ganz kuerz. Mir hunn alleguerten elo gesinn, dass de Wee, de Vëloswee, Foussgängerwee op Nidderaanwen do amgaang ass, op Nidderaanwener Säit schonn e Stéck fäerdeg ass. Elo ass meng Befierchtung déi heiten, Fir dass mer do solle bei deene vun der Gemeng Schëtter eleng 500.000 Euro, mindestens kascht et jo, sollen 30 Prozent kréie fir de Vëloswee, muss se jo eng gewësse Breet sinn. Elo wann Dir op den Nidderaanwener gesäit, gesinn, ënnenof ass et nëmme maximum ee Meter breet. Lo géif ech de Schäfferot invitéieren, net op, net beoptragen, invitéieren, Jean-Paul, nozefroen, net datt ons déi Sue laanscht d'Nues ginn, datt et net an den nationale Réseau herno erakënnt, well en net ënnenof déi Breet huet, déi de Ministère virgeschriwwen huet. Dat mag Ursaache sinn, mä frot wann ech gelift dat no. Also, et ass esou, datt de Vëloswee, do wou s du sees, ënnen, dat ass net de Vëloswee, dat ass e Foussgängerwee. Nidderaanwen ass do net eens gi mat den Emprisen. Dat heescht, de Vëloswee geet do, du gesäis jo, en ass am Beton asphaltique an da geet en no riets op d'Haaptstrooss. Do ass de Vëloswee eriwwer. Dat anert ass e Foussgängerwee, dass d'Leit, déi zu Fouss kommen, kënne sécher hannert deenen, wéi nennt een déi, déi Betonsbarrièren do kënne weider trëppele bis an déi Strooss. An de Vëloswee hält do op, do geet deen net weider. Ech mengen och dee Subsid, dat wësse mer alleguerten, deen ass net sécher, well deen Uschloss un d'nationaalt Netz, deen ass uewen um Sennenger Bierg. A wou muss e, also dat ass net, deen ass guer net gewährleistet. Mir kréie moar net dee Subsid. Ech mengen, dat wësse mer alleguerten. Ech mengen, du kenns deen Dossier jo och. Do mussen nach ganz aner Stécker gemat ginn. A wéi gesot, hei hält de Wee elo op, well mat deem Proprietär si si einfach net eens ginn. An do brauche mer och net méi vill bei hinnen nozefroen. Ech mengen, mir si mat hinnen am Gespréich an. Gëtt jo eng eng Voie suggestive gëtt jo op d'Strooss gemoolt. Geet weider. Eng kuerz zweet Fro nach, Mat eise Schoulen, mer wësse jo net, wéi dat mam Virus weidergeet, sollten d'Schoulen eng Kéier zougemat ginn eventuell, dat weess ee jo net, si mir équipéiert, sinn eis Schoulklassen équipéiert mat deem néidege Material, Laptopen an alles, fir dat dann nees vun kënnen doheem ze maachen? Si mir do, ass eis Schoulen do équipéiert an déi Richtung? Ech mengen, eis Schoulen, dat huet jo fonctionnéiert an dat wäert och d'nächst Kéier erëm fonctionnéieren. Mir hunn direkt wéi virun engem Joer hu mer scho weider Laptoppe kaaft. Mir si komplett équipéiert mat all deene Saachen. An ech soen net einfach esou um Ufank vun all Sitzung e grouse Merci un eis Léierpersonal, déi sech wierklech immens engagéiert hunn, déi do derhannert sinn, déi sech och ganz vill Méi maachen, fir och mat de Kanner doheem dann den Enseignement ze maachen, wann d'Schoul net kann op sinn. Mä hoffe mer alleguer zesummen, dass dat elo net méi wäert de Fall sinn an dass d'Kanner weiderhi kënnen hei op de Site kommen. Claude. Jo, ech wëll dozou bäidroen, effektiv, deen éischten Homeschooling, dat war wierklech fir d'Elteren eng ganz schwiereg Missioun, well du hues alles misse selwer ausdrécken, selwer organiséieren. Et ware ganz wéineg Teams-Reunioune mat dem, mam Léierpersonal an dat huet fondamental geännert. D'Kanner kréien awer elo hir Kopien mat heem. Et kann een och d'Hausaufgaben dann um Enn vun der Woch ofginn an der Schoul. Et si ganz, ganz vill Teams-Reunioune mam Léierpersonal. Also elo ass Homeschooling natierlech, bleift et eng Alternativ a Covid-Zäiten, mee et ass awer akzeptabel an fonctionnéiert wierklech elo vill besser. Ech mengen, et huet jiddwereen aus där Situatioun geléiert, d'Kanner esou gutt wéi d'Elteren an d'Léierpersonal. D'Kanner ginn natierlech gutt eens. Si benotzen am Fong haut elo schonn déi Outile fir dann och mat de Kolleegen a Kolleeginne permanent en Visiokonferenz ze sinn. Also dat ass eng Entwécklung, déi ee gutt matkritt an déi an déi Richtung geet. Mee vun der Schoul hier kann ech dat nëmme confirméieren als betraffen Elter, och Elterendeel, dass dat wierklech elo ganz gutt funktionéiert a vill méi einfach ass wéi nach virun engem Joer beim éischte Confinement. Gutt, merci Claude. Jo, ech mengen och, mir kriten allgemeng, war dat, da si mer déi éischt Kéier e bëssen iwwerrannt ginn a mir hu jo och dunn Laptoppen, also Computeren nokaaft. Dat ass, mir hate lo och nach gréisser Diskussiounen dann, fir alles dann ze installéieren. Mir hunn der erëm eng Kéier nach kritt a mir wäerten, also ech mengen, d'Schoul hei, déi war nach ëmmer gutt équipéiert a mir wäerten derfir suergen, dass dat och esou weidergeet. A Mir haten éinescht hei rieds vum Schoulausbau, dass op eemol d'Infrastrukturen net méi do wieren. Och do, dat leeft do trotz der Covid-Zäit, waren déi Aarbechtsgruppen zesummen. Do wäert och elo Proposen op den Dësch kommen. Och do schafft d'Schoul, d'Maison Relais a schaffen déi awer ganz gutt mateneen, soudass mer do Ech mengen, et leeft nach ganz villes an der Gemeng. Mir gi Gas. Da sinn och immens vill Leit, déi Demandë maachen. Mir ginn iwwerrannt mat Demandë wou Leit gär hätten, dass hir Kanner sollen hei kënnen an d'Schoul kommen, well dat esou flott hei ass, déi fortplënnern, déi d'Kanner wëllen hei loossen, deene mer natierlech soen, dass dat net geet. Ech mengen, dat kënne mer net ufänken. Mee Schëtter ass eng Gemeng, déi, déi wierklech iwwerall gelueft gëtt, wou wierklech och gesot gëtt, dass, dass een hei wierklech alles fënnt, wat ee brauch, a muss een dat och emol heiansdo soen. An d'Leit kréien hei Servicë gebueden, déi ee soss wäit dorëmmer siche geet an och an anere Gemengen, wou se dat net fannen. Dat muss och heiansdo hei gesot ginn. An duerfir och do Merci un eist Personal, déi wierklech awer och ëmmer do sinn, a fir all déi Saachen ze erleedegen am Interesse vun äis, dass mir als Gemengerot och gutt do stinn, mengen ech. Roby, du wollts och nach eppes froen. Jo, ech hunn eng Fro zu Schëtter bei der Kierch. Um Parking, wann ee bei d'Morgue do erof geet, do steet een Auto well zwee, dräi Méint, voll geluede bis ënnert den Daach. Et ass nach just de Beifahrer, deen ass och voll an deen ass elo well platt zwee Méint. D'Raddeckelen, déi leien ënnert dem Auto. Dat kann dach net sinn, datt esou een Auto do ka stoen. Well ech fannen, mir hunn och nach eeler Persounen, déi och nach wëllen a ginn an d'Kierch, an déi mussen da bis erof bei d'Morgue rennen an zu Fouss eropkommen, an déi do steet op der ischter Plaz. Weess een eppes do dervunner oder net? Jo, selbstverständlech wësse mer eppes do dervunner. Den Auto gehéiert enger Awunnerin vu Schëtter, déi awer net méi selwer ka mam Auto fueren. Déi ass och net méi hei, déi ass an enger Opfangs-, also an engem Fleegeheem. An et ass esou, datt do elo net direkt Ierwen do sinn. Dat heescht, do muss en Tuteur muss do soen, wat mat deem Auto geschitt. An als Gemeng kënne mer deen Auto och net iergendwou einfach transportéieren. Mir haten dat gefrot. Wat blöd war, den Auto stung déisäit der Stad enzwousch an du ass gesot ginn, da bréngt en op Schëtter op de Parking. Mir hate gemengt ënnen op de Parking vum hannendrun, deen neie Parking, dunn hu se en dohinner gesat, op Schëtter op de Parking. E wäert awer deemnächst ewechkommen, well et ass elo esou, datt elo en Tuteur do genannt ginn ass, deen elo do Décisioune kann huelen. Virdru konnt keen eppes do decidéieren an als Gemeng däerfe mir och net Autoen einfach ofschleefen an iergendwou bei een dorëmmer setze goen. Dofir, ech hunn et, et iergert mech och all Dag, ech gi jo och ëmmer erëm derlaascht an et war och de Beifahrerssëtz, dee voll war, ass net de Beifahrer, du has. Dach, dem Beifahrer säi Sëtz läit och voll. Ma nee, du has gesot, de Beifahrer ass voll, ech sot de Sëtz. Ok, ech soen lech Merci dann. Nee, dee misst awer geschwënn ewechkommen. Da wësst der jo Bescheed, jo. Gutt, voilà, dann gi mer elo zum dem leschten. Den leschte Punkt, dat ass dann e Huis clos. Da géif ech all deenen, déi dobaussen nogekuckt hunn, Merci soen an Äddi. An da géife mir dann nach, jo, Äddi Robby, déi lescht zwee Punkten ofstëmmen.